Mātou te toi o whalofam whaatalo whātu le pa ia ma le malo tata o whafonga māsani I le nei tai au fō ala whai mai fō I whanunga leo le nei tai au o le aso lulu aso luas fulu tolo na māsina o aperila lua a whelua lima. Peo na māsani ai tato tautua tato te a mata I le atua I ala le tato whainga lotu whaale a inga. Sauniam tape naina lea ele sunga I whawhiangainga por whaiwhi au toi ina ia Reverend Auda Nove Vaila au mai le e kalesia e whakasā I Polirua husi mai le whafonga. I le suafo Iesu Kerisol tātou li whaolau te whatalo wham whawhelo I atua I le whafonga anga le tātou tunu I le nei fui tai au. Te tonu malei fua mai I whanunga le lei. I le alofa mareanga le lei o le atua mana o mai ai lo tu soi fua I le nei fua Iesu fau. Ai alo mai le tātou tāpua inga whale a inga I le nei tai au. Te o tātou te tālo. Ala whai mailo no. O mato moni mawina foi o mato wola. Le alofa maleanga le leo oelo mato o tua. Ina wai finangalo alofa e whanguina mai mato. Mai au mailo matango fio le nei tai au fau. Tapo ingalo no. Mau tangata fatu o tua. Mato talo. Awe mai lo nganga moi matou te whaalongolongo I lo whetalai mai. Ma si atu la matou vi inga ia te oelo matou atua. Awawa matou talo e ala I lo swafa Yesu. Amene. Tus feitau mo le nei tai aua maua mai I le evangelia Luka. I lona mata upo lua suma le wha. O te whaitau ina mai le whai upo lua suma le fitu. E o atu I le whai upo tolu suma le lima. O no whamatala ai lea e ia te la ua o mea ua tūsia ia te I tusi uma. Wa amata mai a Mose a toa male au perfeta uma. Wa lato whalatalata atu I le ai wa lato wo I ai. A o ia wa anga atu pese I a alu loa. A wala pulu nau ia te ia wa whape mai. Tātou tino nofo mai ma ua nei. A wā ua tau nganga ifo le la wa lata I le a fiafi. Ono ulu whale atu lea o ia la tau tino nofo. Ua ta oto ia e tā mafa whatasi mai la ua. Ona tango ai lea I le areto ua whawhetai o tofi ma batu ia te la ua. Ona pupula ai lea o la ua mata. Ua lai loa o ia. A ua mau o ia na ia I la ua. Ona la whetau taltala I lea. Ele I mu e o tā loto I tonu ia te I tā ua. E na o whetalai o ia ia te I tā ua I le ala. E na ua whamatala mai fo e ia o tusi ia te I tā ua. O la tutu I lunga I lea lawai tu aso. O toi fo I atu I Jerusalema. O maua atu fo I la ua. O le toa se fulu ma le toa tasi. Ua wha poto wha tasi. Ma ena ia te I lātou. O wha pia mai I lātou e moni. Ua toi tū le li. O wha ali fo o ia Simona. O I la ua foi, ua la wha matala atu mea na whaia I le ala. Mona ua I loa foi, o ia e la ua e no tofi le areto. Whamanuia mai le ngango le atua le whaitau ina o na fionga mai a tu maua ti a te ia luna lava vi inga nei se ia o le whavavau lava. Nai mawhauwhaunga whale nganga mo I tātou I le nei tai au o le
upo te nai tātou mo mai le evangelia luka I lona tāu poe lua sifun ma le whā a le se vaenga le whai upo tōru sifun ma le lua. E le I mū e o tā loto I te tonu ia I tā ua ina ua wheta lai o ia te I tā ua I le ala. Ina ua whamatala mai e ia o tusi ia te I tā ua. O lo whāwau pēr mawhauwhaunga whale nganga le nei vai aso mai le tusi whaitau aso. Le kalesia whapotonga kerisiano Sāmoa. I le mōri maua luka, I le malanga toi taliua soo e toa lua o kale opa ma lana wō. No ese mai Jerusalem mai toi foi e mau. I le aso lona tolu, talu ona tanumia Jesu I le tunga mau. Le aso ngā sa tātou whaasoa ai le whetau talatala I o soo I e toa lua e tusa o mea na tutupui. Ia Jesu I totonu o Jerusalem. O mea na whaia e Jesu se ia o lava I lona whaasa tauroina ma le tanumia o Jesu o mea nana tala noa ai so ia. O na whaatasia ne leo Jesu mai la ua ma fesili po a mea o lo la tala noa ai. O na whamtala le so ia Jesu mea sa tupu I Jerusalem. E le ilo e so ia o Jesu to e tu leo ua lato sava vali whaatasi ma whalongolongo I tala o lo tala noa whano noa ai I la ua. Leo onga sa tato moa mai le asunga fua. O tala winga ia Jesu I lona maliu ma lona to e tu manu malo o tala e tatau o na whatala noa ma wha soa ai I tātou o tangata kerisiano. Ia tātou whamoe moe fo I le whatasi mai o Jesu keriso na te whamalmalama mai ia I tātou winga lo loto o lona whaali mai. E ala I ona popo ngā ma lona toe so I fua manu malo mai le oti ma le tunga mau. O lea son nafi sa whaasoa ai ma whauwhaunga whale anganga e tu so whamoe moenga le tau nu. O so o mōre whaaola tanga o Israelu o na ua maliu whaasatauro Jesu le Nazareta. O na mafuanga leo lo la sava vali whanoa noa e toe foi I e mau. O le tai au nei ua tātou I le suinga o loto o so ia, suinga o la nganga, e na ua lava ai tino ia Jesu to e tu, ma le tofi ina o le areto. O le taimi lea na whai ai, la mori mau, ua whai mai e le I mū ea o tā loto I te tonu ia I tā ua, e na ua wheta lai o ia I tā ua I le ala, e na ua whamatala mai e ia o tusi ia te tā ua. Tolu me tā ua na sui ai le wa ai e so, mai le whaapongi sā ina o la mata, I le whaamu ina o la loto. Mua. Ua le toe wa ai o la mata whaletino a ua wa ai I o la loto. Taimi a toa sa ili ai so o ia I le mesia valo ia na te au mai al whaalo tanga mo Israel. Sa wa ai lava I le mesia whaletino. Le mesia whale lololangi. Le mesia na te au maia le malo whale lololangi nei. O le tu ai ngā whaola tanga le nā sa la sa ilia. E na o wha sa tauro ina matanumia Jesu o I nā foi na ngata ai la sa ilinga. Nā lai o na o I Jerusalema. Nia la o mate le wha moe ma o toi foi whanoa noa I e mau.
a ngata le tātou wa ai i le Iesu whasa tauroina o na tātou le i loa lea o le whaali mai o le alii toe tū. Lua. La te le i loa so ta inga o whi au mai le whenga tuai, ma le alo le atua lea ua fia mai, e au mai le malo le atua i le lolangi. Fa mai la mō le mau, e le i mu e o tā loto i to tonu ia i tā ua, ina ua wha matala mai e ia o tusi ia te i tā ua. E elfso ta inga whelo loai, o tūla whono a mose ma walo anga perfecta. Ma le whailoa mai o le alo o le atua i le whenga inga fau. O le sota inga lea e le i malama i e so o nao i e mau. La te le i loa i e su no whaasata roina o le whaatau nu ina lea o perfectanga a perfecta o le whenga inga tuai. Ai petai, ina ua whamatala ma whamalama i e su i ai la ua le whesota inga lea. O i nana matata tala i o la mata whaleanganga. La te iloa ai. Nā o lea tua lava na whaia le langi, ma le lalo langi. Na te mawhaia o na whaato i lalo ina le oti ma le tunga mau. E mai le mōli maua luka o na whamatala ai lea e ia ia te la ua mea uma o tūsia ia te ia i tusi uma o a mata mai i a mose a toa ma le au perfecta uma. Tolu. O le toftofina i Iesu o le areto ma vatu i ai la ua. Fai mai le mōli maua luka o na pupula ai lea o la ua mata ua la i loa o ia. O le tofi ina o areto. O le whailonga leo leo foina mai i Iesu o lona soifua e vea masui o i tātou. Mai whitalenga i Iesu le tāle suanga le li i le awhewhe au pito alunga o lo tino le nei o tofi e whai masui o tō. I o tō whaia le nei mea mawhamana tunga i a te au. I aso uma tō te ai ai. E o mai lava i le nei vai taimi ma o tātou foi au ngā tūpulanga. O le whailonga wa aia lava lea. O le soifua o foi na mai o le tātou ali whaola. Moi tātou. Ameni. O tātou pese usaunia.
Heu tātou tālo. E pa ia lava mama malu ma siri ese oe lo mātou atua. Wa oe lava o le atua na e whaia le langi ma le langi ma meo tumuai. O laua fiofoi na e whaia le tangata i lo lava whātusa. Ma e manawa iai le manawa ola. Ma e au maia foi le awa noa e mafuta i le tangata ma oe o lo mātou atua. I aso uma o mātou ola. Mātou whawhtai o no le neitai au fau. E nau e whanguina mai lo mātou ola. Ma o mātou mōli mauina foi lo mātou o fie. Mātou whawhtai o mātou whalongo longo i lo whetalai mai moi mātou le neitai au. Wha manatu ai pēr i o mātou loto ma o mātou nganga. Ne tā ua o lo whetalai mai ai mātou e ala ia ua fionga. Whai pēr masulu i o mātou vai ma malama i o mātou ala. Mātou whawhtai ono o whamanuianga ese o e fo ina i o mātou ola. Whamanuianga o le tino, whamanuianga o le mawhau, o whamanuianga fo whale nganga. Mātou whawhtai mō mātou ainga, mātou whawhtai mō lo whetalai mai mō mātou e alai e ua fionga. Mātou whawhtai o no lo wanganga pa ia e tautua rua i mātou. Mātou whawhtai o no o Iesu Keriso mal whao le tanga o i saunia mo i mātou. Ia tu mau ia te oe le vi inga le whamanu mal whane tanga e whawavau. Mātou whātu ese ma whamau lalo no i mātou o le whanau ang sala i uluma. Tele mea le ato toa i mātou. Tele foi mea wa le o no mātou whaia. O no lo mātou leanga. Ma lo mātou valea i uluma. Mātou atu i ate oelo mātou atua au mai au whamanga longa moi mātou umalawa teito tasi. Mātou talo mau foi natu i lau fio le nei aso. Male anga i atu o mātou tangata i whamoe moenga ese. Tono whalewhainga luenga, tono foi o a onga. Ai mai se foi o mātou a inga ma o mātou whale. Mātou talo ia awe mai lo nganga moi mātou e te whaatonu wholau moi mātou la mātou savalinga. Mātou talo mo le nei o fisa whasala lau mo na whaiva awe mai lau fio moi lātou tau tua i pēr mo oe ma lo viinga. Ea mātou talo lo mātou tua i le whanga solonga o aso le nei vai aso ma ona wha moenga uma. Au e te tū lafoa i mai a i mātou o lau whanau. Ai e moa au mamuni au oelo mātou tua e manu i ai o mātou whaiva. Ia i ufoi mea mātou te whai i lo lava vi inga. O mātou talo ia. Ma te talo lilo le tangata lava ia whaia lo finangalo aile o mātou loto. O au mātou talo mwala au e alai lo lava sua whai e sule li mal whaola. Tuma mai o mātou lunga ma lunga o lau whanau le o langi atoa. Le alofa ma le file mua oe le tua lo mātou tamā. Le alofa sisili eso Iesu Keriso le li mal whaola. Ma futa ina i mātou e lou lava nganga pa ia nei se iau i le whawavau lava. Amene. Ia nau whaafonga Sāmoa i le tatou sauninga lotu. Ia peo nā lo whaiwai au au nā le atua. A vea au e whai masui o le fionga le pule ma lau whainga luenga. Whaapea le malo le
au whaafonga si fonga lau mua mole atoa le nganga whaafitai lau sunga whewhi au toa ina Reverend Elder Nove vai la au ia mole tapena ina fo ia le tatou vai ngā lotu le nei tai au ia luma le mana le upo le atua e folafola le nei tai au lo fa le atua whaafualolo so i fua tautua a walwhianga i ma le tausinga o le ainga a mei se le e ka le sia ia whapa ia whamanuia fo ia i lau e ka le sia e whakasa porirua o lo o taputapua i mai le ua toe 1 minute awhali tu lai fitu vi ingo leo tua mai le whakasa porirua toi fo i mai ia ona matalia leo tata polkalami o le ata o le tai au.
Hi, Sāmoa. It's Auntie Tala here. Instead of Fifi Falo, ile atau le tayao. Laugh of the morning. Amat sa may apple feet to the babayao. Sufong lo mua. Atau le tayao. Tala ia nunga leoa o sone fo ele la nei tai au ia malo se fo manuia toi fa talo fat ia male malo tata o fa fonga le nei so lulu atau tai au leo amata lia ile porkalame piona mai a fo ile fa nga lotu le tai au na le la lien ta pena ia ile sunga le fa fi auto ina ia no we vai la au ia ile fo iwa a fatono al fitu te le titi a fol fitu atau tai au piona masani porkalame si fonga la mua talo fa lava ia ele nei tai au fofa vela ne la wiputi koko ia pola wipu kofi ia o leo amatalia tato porkalame a solo tolu ne masino o aperila luafe lualima ilo na solulu fa timu ia ine ia tato la vai porirua staimona watu leo talo le tau ia e loi foi ia falling on le tau o iai nisi o vaenga o Wellington ia fa pe foi nisi o vaenga o New Zealand. Ai le la vatu statu fatalo fa nei o tato wompa anga uma la valsi fonga la mua masa niona mafuta mai tai au tai tasi ia fatalo fatu le au whainga nuenga pa ia le atua ila tolo fa pe ona tawa suina lip vai o leola iso o se fata fai taulanga talofa good morning malo lava le talo malo tap tapuai Fatalo fatu nei tato tua asina sina ila tolo fa peona tu I mai le muli panga I ainga a o faiva Sāmoa o lato faiva lo fili mai le aso talo fa lava ta mama tina matutua a misfo ila to o lo mafuta mai tutono fale tau sie o tato matutua fatalo fatu I se o pito matua o tato o fa fonga se I o atu lava I se o pito iti ma lo lava se fo manuia ma lo le tawatai Ma lo foi le ala usinga luenga fatalo foi ila tole o lo mafuta mai tono falfenga luenga so se company ma so se falfenga luenga o lo maua mai le tato tautua ma lo se fo manuia ma lo le usu ia tinao malulu o lo usu lava tato le malulu ia fatalo fa pito fo ina tato wompa anga uma ia o lo mafuta mai I lungo tato wala ata e le Facebook o le YouTube ia fa apel tato Sāmoa Capital Radio app na me fai ona fa fonga mafuta mamau mai ai I la tolo mafuta mai I fa foto Wellington e po fa foto fo I New Zealand le nea tunu o lo tato no fo matou wa mawai ma lo la se fo manuia o le Sāmoa Capital Radio le nei I Wellington po le si fo fonga le la mua le o to amatalia lan tautu le nea solulu lima sol vai aso ia e tautua il si fonga lau mua mo oe ia ai
whaawau lungo le tātou app, pia whapelele i tu ua i lau telefoni. Ia na e mawhai ona whaafongafonga inisio Paul Kalame, ma musika sui whiwhiloi i le whaiunga vai aso i lungo le tātou app. Ma lolo se whamanuia le ua te alai titi le afol fitu o le tautua si ufonga lau mua, te tala alo i atu tātou Paul Kalame o le atau tai au i le whātunga ala maia. Mai le kolisia le fifi. Sao le lo o matua pa pe mai le toi ina fulu lo na papa tua awe lo lo to ua le moe talo fia vai funga ya oe talo fia fatasi maua i tenu ese Tinga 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 la la
ia sifi tutu sa ta ua na pai e le ali e ta ilua va e ta ilua li e ta futa ua ma le lau lau pai va Malulu atu ia ele ai le olkolisia le vipile usua le pese lea ia se umona vile atu le atasipo o ile usuina le pese lea o le ala mai a mana ia sina musika sui fifiloi lea o le tae au usi mai fa fonga ia i se vaainga i le tala o le tau. Se wa ingal talo le tau ia mo tātou Wellington ia o le whaatimu le aso sulur matau lai se taimi o le tai au nei whaasolo atu le awa uli ma le afi tutu sa le tau o tātou Wellington whaasolo atu i Macedone o Napier Gisborne taupo na susulu mana ian matau lai ia autou i taupo matau ranga whangarei ia e timu fui ai lai le awa uli whaasolo atu le afi whapena fui kaitaia au kilani na o mana ia le suro lai au tau le aso pe ona valo ia le ofisa wa ai tau fa pena fa solo mai Hamilton o Torua New Plymouth Palmerston ia fa timu foi o tau pe o le tau o matou i Wellington nei ne le sone mana ia le suro la manina iao ia me awa ni sio taimi fa pena foi Westport Queenstown en wakako ti mua o toi le aso sulu lai le awauli fa pena foi i le pito i lalo o le motu i saute ma ti maru fa pekala i stete plenem mana ia le sulu lai o toi plenem ia i le aso o se vainga ia tatou lava i Wellington e amata o ne timu e lai le awauli i ona toi timu lea ai o le aso atai au fa solo atu lava i le aso saa le alo va ai le mana ia ele ai se au le langi mana ia le sulu mana ia la e mana ia fo i mo tanga lava i le aso tofi le as Australia stona ia so sa o le aso le fo le mafanfana mo tatou i Wellington se fulu tolu fo le malulu e valu pe on tu ina mai le lipoti alo ofisa va ai tau tu ina mai le toi fitu minute le tu lai fitu i le tai au nei o so ele lai le toi tolu minute le fitu fa moe e ngoto i le toi sifulu iwa minute i le ono i le afiafiana nei. Se vaenga i le talo le taimo i la tofo i e fia whango ngota i le aso mo ngata i whale o Wellington na sua le tai i le 5 minute te ele sifulu lua i le waweawa na po e pe i le afa le ono nei tai alo na winga le ono o pe le tai taimi nei ona toi sua lea i le afa le sefulu lua i le awauli. Mo ngata i whale o mana ma podi lua na sua le tai i le toi kuata i le ono i le tai au nei e pe i le afa le sefulu lua i le awauli. Ona wha moe le toi sua i le toi tolu minute i le itulai fitu i le afiafia nei. Tala leo le tau ma tala o le tai e fuanga i au fuanga i le aso whaafitai. Se va inga swing o le tupe mo i latou fia la foina latou se lini le aso bol malosi fo el tupe New Zealand ia inisi o atunu o Pasifika. Mo fiti o le tupe New Zealand le aso bol tupe fiti ta latou lulua tasi tala New Zealand mawa le ta latou lusfululua sene tupe fiti o le pa angatonga tasi tala New Zealand mawa le ta latou lusfululima sene.
tupe Amerika i le aso e 5 sene. O le tupe Australia, tasi tala New Zealand mau le 5 sene Australia. O le mai la toi fiala foina la tu se le ni Sāmoa, tasi tala New Zealand mau le tala 5 sene tupe Sāmoa tala 5 sene. Awan ingalo ia ofa maunga ia mai le upenga tawhailangi al ANC, por fal tupe al ANC, i le tai au nei, ai le tu ai lawa le tele o onanga mwhauna la foi tupe Sāmoa ia e be sili atu fo ia lato rates whaafitai. Whamanianga o soifua ma so whanau ia awane ngalo tato email o so whanau at samoacapitalradio.co.nz ia e whaase e maisa o whamanuianga pe a mamoli ni olo whaanga mo se tasi na soifua ne nei aso la so luas futolu nei o Apirila. Mo ila tau na soifua ne nei aso manuia tele lava tau a soifua mto o so whanau pe te comment mai fo inu o tato Facebook o mali YouTube e mwhaiona tō lau lau a tō lau whamanuia. Ai o le tuswhai tau mo o tau na soifua ne nei aso e maua mailea i le tusia Iona. Iona ilona mta upo e lua a lona whai upo e fitu. Na o manatua Yehova ina o vai o lo uloto i tutonu ya te au, na o atu foi la o te talo ya te oe i lau malu pa ia. Iona ilona mta upo e lua, lona whai upo e fitu. Na o manatua Yehova ina o vai o lo uloto i tutonu ya te au, na o atu foi la o te talo ya te oe i lau malu pa ia. Tus fai taule mo o tau ia e tom tauina e foi le tau savalinga manu ia tele lava e whamana tuina o tau as soifua ma tau as whanau i le aso o le pese nei ia mai le si ufofonga le laumua e awa lofa atoi mo o tau uma lava na soifua ne le nei aso. Hip hip! Hooray! Toi whatala whātu leo o mai fo i le taimi ia e Alau loa i fwoi mea na tutupu i le nei aso la so luas fultolo a Pirila i tausanga o tuanai. Po le tato polkalame masani o le Today in History. O le aso nei le tausanga e afe iwa se lau walu whaa. Sa whaasila sila mai ai e le whailau tusi o le soifua maloloi na Amerika ma o nanga lau tele i a Margaret Heckler e whaapea na maua e tangata su ele si a mai tali tonu e mafua i le whaama e o le AIDS. Le ana muli ane whaingoina i le HIV. O le aso nei le tausanga e awhi ono se lau tonu 5 na whaawai aile a o ngā le mālo mua lava i to tono le United States o Amerika. Le ana whaingoina o le Boston Latin School.
I New Zealand I le aso I tausanga e awhi iwa se lau fitu iwa na maliwa I se ali I New Zealand o Blair Peach ina uatula I mai se vevesi I le vao leo leo ma le au te tee mai se solo te tee na whaia I lone tona. O le awhi iwa se lau iwa lua I le aso na te tala I le whale ainga mua o le McDonald's I te tonu o le nuu o Beijing. I te tonu lava fo o Beijing I le lua awhi ma le tolu I le aso losful tolu a perila na tapunia o mai a onga ona o le pepesi o le virusi po o le SARS virus. O le aso nei tausanga e awhi valu se lau I vatasi na tuli e sea ai tangata iutaia mai I Moscow I Lucia. Toi maulis whapoponga o le tato porkalami Today in History I le aso atai au whaafetai. Sāmoa I New Zealand Uatalu se fuluai nei tau sanale atua I a tau taina Malei fua mai le tae ao fo I lau tapua I ngā amata O whaafea ngai o lato whaiha ua leo la whaalea nganga Sina tau le tae ao se vaila au I o mawhatianga O nai tala whauatala mai Sāmoa lau tau tua le whaailoa Le siufofonga o le lau mua lau leitio I Aotearoa O te pese atu ai ma fia mo o e Sāmoa au e o e fefe O so o ai le lalo langi atoa E mo mai le moli o le ava o se whaasoa molo uanganga Ai whaamana tu mai pea molo soifua malolo ina E pese mai o le tula fono ina ia taola sa o loto Awe o tina masia na vala au ua au la uina I lau E alua so ai saua so I talalau aluna o le vai aso Ai o nai asia singa e talosia I o e tinga ina Ai ole ola oa o ina o nai Langa whaataua ina Le ape foe whaatini o la tāwho Langa ua I usa uni tau mawhainga Le si ufofonga o le lau mua lau le tio I Aotearoa O te pese atua I ma fia mo O e Sāmoa au e fefe O so o ai le lalo langi atoa
lele ai la fi masei ai malula ai puenga o sofina nalo ini esenga awai potole tau tai ai le atoa ai si ona vaa awao Sāmoa ole amamala ole penina ole nevasa Sale whaingo fie le amataina ole ne ngaluenga Sasa ili mafesili pole mea ea oi ai ni masini E te onolo si whaao na pone iwa iai fo ima komi piuta At Facebook, YouTube, wata whailangi ai a uwha asalalaunga At Facebook, YouTube, wata whailangi ai a uwha asalalaunga Lesi ufofonga o le lau mua lau le tio I ao te aroa O te pese pese atua I ma vaa fia fia mo o e Sāmoa au e fefe Waso o ai le lalo langi atoa Ia, ona o tawa whonga mai, ia o le vi o tiu whonga la mua pe ona peisa a tūsia i le sunga i le awa ai asile la eisi mona te mona tafa, ia nālo o pespesi atua i le au whainga luenga, ia ale si u whonga la mua, ia le sausuina i la toa ngolo na tolus fulu tausanga, o lana tautua lewa tolus fulu mon tupu tausanga, ia tautua si u whonga la mua, po le Sāmoa Capital Radio, I Wellington ia toi whaamaloa tu tata o whafunga I le nei tae au whaatimu ia o le whamanatu maasani lava ia tautuana saunga le mui lunga le au wala ia au alu I le maila whaatulanga ina ia au e te sauna alu lunga le au wala nei tae au tu ati o tafatafa ia wale pia masi se I le au wala ia ele o pisi telefo I le au wala nei taimi ona o le olo tu uanai whanawa onga O le vai aso pu'u fo ele nei o ngā luenga ia malolo le sfarai le whamanatuina ia o le Anzac Day. Ia tātola vai ai New Zealand. Ai malo lava, malo le tinama tamale o mafuta mai whaavela vela ane lau I puti wa ai lau vaenga na wana nofo atu ia nena mpapa. Ia nawa tele na ave fo enai whanau ina nofo I grandparents. Ia whaife awa. O e whaili puti a nena mpapa ma ai reo whaatinga hauru. Vai sau malu tai au, vai sau polesi, ia pole avoka. Ia o le usa savelina matito olu atu I le aso ona o ele o amanoa le tongane a mari, ia ona o fofuanga whaale a inga, ia staimi umatala fo mato ngā luata olu atu lea, ia male usa ia savelina. Le o toi tasi lawan minute tali tulai valu. Tale valu ia o le whapoponga mo tātou talafou. Ai usi mai whafonga o le awhai pese ato masimatoa o ngale Don Bosco. So o toi ma tātou talafou whaftai. Manulu atu no le watale valu uma telefon to ya wina tu le tato pisil na. Le nganga fia o tuto e whaatalo whatuai lo tātua tino ma leo whaafonga de nei fo I o ngā tutonu le vaiaso I se whaopopongo tana I meo lo tutupu I lo tātua tino I Sāmoa o se mai e lau whaafonga. Wa whamaunia mai o tanga ruenga o leo le aso lima o le masino fau o me
E tula iai le talavau e luas fluiva tausanga le matua i luma o le whaamasinoga, e amata i loiloi mō lianga, e whaasanga ia te i o le whasio tangata whaamoemoina. O ia le ua whaamaonia, le maliwa i o se tēnei tite yeimana o ngā whaapitoa, e te tonu lava lo lātu a inga maile a whio anga sale po wa e sale moa. O le mata aupule nei pe o ne li potia mō mua, na tula i mai le tae au le aso to nai o le aso maliu, na tuua e mātua o le tēnei tite se fulwhātau sanga le matua yeimana o ngā whaapitoa le o lo ta ua, lo lātu a inga e a ngā e mō le whaatango tāpenanga mō le aso sā, a e sa iai whaatasi le a inga le tēnei titi le ua maliu, ma isi o na teila aite, whaatasi ai ma le ua mōlia, e ina ua tue fo iane mātua le whale, ua maliu lo la alo tamai tai. E mōri mau a tei o le ua maliu, e le i fia wa ai ilanto le whaate ia tele, e manu anga ua maliu wailo lato tei. Wha maune mai e leo leo na maua le tēnei titi taftafane, o le whale le ta ua i whafua atua lo lato whale, wa u fiufilo na tino i laula au manisio mea saa iai, e pe o na mōri mauina e malu le malo, ina ua tau nuu le no whanga tupua i le whana lave. Mai whaono iei foi nisi mōri anga whao popo, e lunga atua le whasio tangata whaamoemoina. Talo mai o na tuina mai pepa whaatumu mai le ofisa tu tonu whaavilave mātu ia le atunu. E whaatumu e a inga e ka lesia o a onga, whalapo pitonga pisi nisi, whapea foi a inga te itasi, e lisi nā tuai me ua whaalenga ina talu mai a fianga o le eletise. E whaatino ai le ilo ilonga le komiti o lo ngafa mawhisoasoani tu inatu le atunu. E o mai le vai aso nei e nā o le se furu tahalo sanga le ua whaaulu te tonu le ofisa, o le 5 mai pisi nisi, ma le isi 5 o a ingo le atunu. O lo whaatulanga fo ele pepa whaatumu, le aso luse furu ma le 5 o le maasina nei o le vai aso lava le nei, e whaangata ele toi tui nā to se tāro sanga, i te tōno vaenga wa umano whaalawilo mai ele komiti. Mo a inga mai ka lesia, whaoruatua lātou tāro sanga ele ofisa o le tanga ruenga o tinamata mai tai, a tinau nu manga whasotai, po ofisa foi o whonu whaavae. Mo whaletani malo, ua antofa le ofisa tangata tā whao mai mo mai le atunu, e au ina iaia lātou pepa whaatumu, a wā onga ese iai me wā afia, ma whaatumu lātou tāro sanga, ma aveanga i le ofisa wā onga i maalifa, o whale mai tū maoti, i le ofisa soifua maloloina i moto tua. Mai e nao i lātou i upolu, o loa anga waa i nei tāro sanga, ma pisi nisi wa mai arrest tala. Wa amata whaala wiloa tāpenanga o le whaata waina, o le au nanga le tau manga moe popo ngā te le atunu. E whaia ise sa wadi whaapito le aso lua se fulo le masino iuni i le taulanga, e mana tunatu ma mana tuai ngā ruenga tā ua le tau manga moe popo ngā tia, wa mawhaia na whasoa soani atu i alo ma whanau ai o tina sawa ina, e se lia ma le whaafeo i lantou e awhiai mai lantou e iai mana o ngā whaapitoa, wa mawhai o na lawe ina le nei au nanga. A to ai maalo ma whanau na maua hawa no whaaskol sipi, o se hawa no so swan yei leo le to manga mono lātou lumanai, e le tapue na leo se soifuanga fau mo i lātou mai a awhianga o onga sa awhiai, e mai se lava i sa wanga mātanga, mai o lātou lava mātua po tau songa vāvā lalata, e pei o na whaamawina i whaamaumaunga. O nisi o la sanga tā ua wa au sia e le to manga moe popo ngā tia, na whaalia e le sui o le whaalapo tonga, le sunga langa aia whituria i langa aia. Haku aia i whalen kau amata mai ai. Sa tau amata mai ai le. Kamai ofisa sa iai lalo fo i o le common building aso ia. Ia mawale si whalele sa i o tani to tua whale o le hausi. Ia alwa i le ukako pa ingil te leo le sosoani fo ia i la to lo o whaipaanga ma. Ia alawa i le no whang whapitoa i o tai tonga i mata. Ia le foi peo na tā ua ia tūlanga ia i le health service le mwhaion tātou whisoka ia i sostai. Ia i lungo le sosoani mai a company a Vodafone. Ona ngā lua fua mai ia i le free helpline there. Mwhaion na vili mai ia 24/7. Ia ma le tūlanga fo i le lango sua le tunu ulau tele.
O le company telefoni le Vodafone se tasi o company o tele lana fesoa swani le whaala puputunga, na ofo i nai le silia le fase furuafe tā live fesoa swani a toai mani telefoni e tu inatu ile au nanga. Ua whamaunia mai le ofisa sile le soifua maloloina, ai ono Dr. Alec Ekeroma, e toa tolu ila tau lea mwha mawina, wa fia i siama o le fiva pōna aivi po le tenki fiva, i le whaai unga le vaiaso o mawai. Pei tai e toa lua na tonga whitia matoe te aitua, ai leo iai se tasio lea tunu olo tāo fia mai iai se tūlanga tinga aina, ona e leo le tu ai ngā siama leo le fiva pōna aivi, lea na maliwa i se tasio alo lea tunu u se funma le lua tau sanga al matua, pei foi ona whaama wina i la tau ia wa maadi liu i te tono lea tunu o fiti. Na momori foi le whaaftai ai ono i le langolanga sua anantanga luenga wa onga, e ana i le polo a inga watu i nātu e whaama mai nei lo toa wa onga umo i lea tunu, e whaonga i nei le vaiaso le nea o iaitu wanga whana wa onga, e tape nei le toe ai o whana wa onga le vaiaso fau. O le whautuanga lawa tasin tu i da mai ai ono i lea tunu atoa, ia whaama mano o whanga e tautu fua i le namu, ma whaia pui pui ngā māsani e peo le tai namu, o waila awe uai le tino, ai maise o ofu tāta pulima, ma nisi o vaenga o le pui pui ngā uas i la fie lo tātua tino. O tāla fawia mō le ne yaso, manuia lo tātua tino, whasoi foia. Tala flava al whaapoponga momoa talafau mai lisi o whonga le lau moa mo le nei tai a luas fultolo a perila lua fe lua lima. Sa whaasilasile le vaenga o fiso ta ingolo fisa o le tamapa ia i le Vatikano le misa sa o le whale lawa singa o le fionga ia Pope Francis o le awhaia le asoto nai luas fuluono a perila lua fe lua lima. I le se fulu le tai au i le whaatawhawhao sangato petelo po le St. Peter's Square. O le tai au le asolulu e momoli elo na tino maliu mai le malu Casa Santa Marta anga i atu le Basilica o sangato petelo e tatala i le avanoa mo tangata lautele e asia tu iai o le ata oto le tino maliu o Pope Francis le Basilica o sangato petelo mai le asolulu e o atu i le asoto ona ilona fale la wasinga. O le fionga ia Cardinale Giovanni Battista Re, o le taiulu le kolisi o Cardinale, o le ata itaina le misa sa, e langolango sua iai, Cardinale a ki epikopo o epikopo mawhaithi au mai tu e thia o le lalolangi. O le patipatinga le Eucharistia o le awhailonga i fo i le amatanga o aso iwa, e whaavau wai le Eucharistia whaatasi ai ma misa sa, mo le anganga o Pope Francis. E mole atulo na tina maliu i le Basilica o Sangata Maria o le Basilica of St. Mary Major e lango mawai. O le awhiawhila songfua taimi i Roma na whaataunu ui na isa sauninga whaapitoa le tu ina atu le tino maliu o Pope Francis. I tutonu o lona pusa maliu o le amatanga leo sauninga mapolo kalame wha ngā solo i o lava i le filifilinga o setasi o le asu i tūlanga ia te ia. E to o te leta i tae o le lanlangi na wha leo lato wha maisenga. Malea nganga whaavau i le tu umaloa i o Pope Francis. E fitu aso whaatonu ina i Argentina le atunu o Pope Francis ina ia whaavau wai e whaapea fo i le atunu o tua oi o Brazil. Na whailo i atu le Balimia Christopher Luxon i le tupo sa lesa i Windsor Castle i le aso ana nafi. Na taunu o Luxon i Beretania i le aso saa. O le aso lua fo i le na whailo i atua i le Balimia o Beretania o Sir Keir Starmer. O vaenga sa fuafuaina e talanoina ia whailo inga o tūlanga whaapisinisi e maisele whaalolo tonga o sootanga ua iai. Ma talano fo i tangata whaipisinisi ia na awai le fono sa whaiei au kilane la Infrastructure Investment Summit i le masina taluai. O le lava malanga asiasi o se avanoa e toi whaamausali ei whainga baanga o le puipuinga ma le saunga le moni o Silam Beretania e le ile watu nei lea sa inivesi i le malo. Le se fululua piliona tala mo le sifa tausanga e toi whaafawai fōlinga whaona pōnei o le militeli ma le puipuinga ni usila ina ia mawhai
o na tali atu ni o sfainga. Wa tala fea unga le asia singa ma le wha sila silanga le whainga malo. O le ato e wha apopua na whasosoani wha militeli e langolango i le pui ngā Ukraine e o atu i ate se malu a whelua ono. O le polo kalame whai wha atasi leo lo o a o ina le silia malto lima sfultolu wafe o fita a Ukraine. E asia e Laksan lea ai o Istanbul, mamalanga atu i Galiboli mo le aso e wha mamaluina i fita na maliliu i taua le Anzac Day i le whai ungo le vai aso. Na o atu tala le tu malo pope falani sisi le pale mia a o lumana i le wheloa inga male tupu ma saola tala noa i fo ia winga le tamapa ia mua i le amatanga o la wheloa inga peo na sauno le pale mia o New Zealand ele i whai se whai unga Laksan e a wai joy sauninga o pope falani sisi Italia fato a mua sana whai unga i na yaso o lumanai pe avi fo inisi e whai masui o New Zealand. E le whai ngofia le whaanga solonga o le tatalanga o se teo ngā tupe fōu, ma e iei lawa tangata e whainga tātele ni tu unga e whea ngai mai lātou. A e ua iei nei se whainga ua whaata i tae le whali tupe o le Westpac e ma whai eo na alofia ia tu unga. O niso tangata e whainga tā o na whaini teo ngā tupe fōu e au fia i pāngo tā, tangata sulu whai, ma tangata e leini a inga o na e tā pā IDs manisio wha mauninga na tala no le Westpac i le whali tupe wha leo. Ma au o nanga o whalitupe whaulea pol kalame, ma o le a ngā lulu e whaatasi ai, ma whaala potopoto ngai au fia le City Mission, FinCap, ma tā ngā luenga o whalipuipui, ma le ora ngā tamariki, o le a ngā lulu e le Westpac ma tangata i le vao le lua se fulu, ma le tolu se fulu i lea whaata i ta inga. O te unga tupe whau nei, o le aleini ungon tupe a mata, le ai fo ini tau e tutongi, po oni bank fees. E ngā lulu i fo i le Westpac, ma le matanga luenga o whalipuipui e whaini te unga tupe mō pāngo tā, ia whaato a tatala pe mā ngalo, e whesosoani ai ia i lātou. Ina ia whaafai fie o na ia ili whasota inga matangata mai lata i le 5 se lau te unga tupe na tatala e ala mai lea polo kalame pe o na whaalia li suenga ali detail. Na whaalia Victoria State o le University of Victoria o se whainga matua mana ia tele o lea ua whaia foi e isi atu noo. Ua whaasalaina le pulenu o Kilani Wayne Brown i le se lau 5 se fulu tā lama demerit points po o maka lea ngai 2 se fulu o na ole whaonga o lana telefoni a o ave le taavale. Sa sueina Brown e leo o na sāwhia se whanotanga le komiti o whela ua inga ale pule ngā nuu i lunga o whasota inga whaate konolosi ma sāwa aiai Brown o whaonga lana telefoni a o ave le taavale. I le taimina ia ki ina i le telefoni e whesili isui o whela ua inga o Kilani le taime le whanotanga. Na whaalia so upalpule nuu sa a wai Brown i le whono a o ia i le fale ai ona o lea salu i le isi ana mata upu lea na alaio na whaawau una whaanongolongo i lana telefoni i le whono ona o le tāu o le mata upu sa tala noaina sa ia sila fia e le tala whea ngai ma whaato ese ai i le sasi o lana whaai unga na whai. O le taule le atolus ful tolu tau sanga lea na maliu ona o se whainga whaa o 5 i seno whanga wha talipasi o Kilani o ta ue whaapea o se tama o ngā maile United States of America o lo sa ili lona whaailonga o le fōma i o le tau wha manino ma o lona ingoa o Kyle Oral. Na o sofa ines tangata le taule le atalavou i seno whanga wha talipasi i St. John's Road i Meadowbank i le pōles to nai na avel fale mai mamaliwa i lava mai o na manuanga na tā ua leo e leo i lole mafuanga na whai e leo sfa inga peitai e tali tono e i lava nisi lea tunu e sila fia tangata e to olua ia nao fia le mta upu o loo sa ili leo se SUV lanu liuli o loo masalumia i leo sfa inga pio na whaalia e Clean Baldwin ma o loo fia Mosef Sosani le sa ilinga po ai tangata na ia i lea taavale e i se taavale lanu pae o le ito aingo le Toyota o loo fia mau fo ia leo e whaapea e moli mau le nei mata upu o na sa malanga i le ito i sisifo i lea mga ala ai o soane le SUV lanu liuli maliliu whaafua sei ilumane na ta ue whaapea na alu le taule lea ua maliu i le supermarketi peto sa ole toi 20 minute i le sefulu ma sa vali le peto sa male fase lau mita le mamao i le nofuanga whaatalipasi na sao wha iai ai pea mani 9 minute mulmuliane na whaoli mai tangata ia na o atu le ta vale lanu liuli peo na ta ua e leo.
E le tangata na manumalo i le 5 sela wafetala o le loto i le aso mo Januari e le ia o atu lava e talalo na malo o le pepale na whaatau i le Fresh Choice i papa mua i Bay of Plenty e to lua tangata na manumalo i le miliona o le isi pepalaki na whaatauina i le Mirabuka Super 8. I au kilani, ma ua umo na tala lea manu malo e te tau ono o atu lea somo mo Januari lua whelua ono ua mai a o na tala le manu malo o lea tangata. I ta alonga, e silia male to a whele a walo waa o le ai Wellington e le vai sonei mo le tu ngā waa e sa ili ni avanoa mo le suenga siambini presio le tau sanga nei e 5 kalapu ese mai New Zealand a toa o lo filifilia mai Yesu i nei e to a whe ma le 50 e tau vai le waka ama long distance nationals le o le a tali malo i le aio porirua i le aso tofi nei 20 a perila e o atu i le aso sa 20 na whaalia Laura Collins le pule sili o le waka ama New Zealand e sui lava i tau sangata i tasi no fuanga i whai eitu ngā waa ona e mawaifo i le avanoa o le awalo waa e alo waa i nisi no fuanga mātango fie o Aotearoa. Talafobia maile si ufonga le lau mua mo le nei vaenga o le tae au. Sound
na whaingata Awoi O le loto tele O le whetuta ita iala Pea while mupe o le rupe O le whoana Aiata mai pei o le ngata Ia le walua sfutolu minuti te ai le valu. Tau tuasi fonga lau mua. Ia mai a fwoi whaupuponga mo tatou talafou. Ia pei ona whafonga mai ei talafou mai Sāmoa. Tāpina ina tā sisa lem Sam. Pa pia talafou ni usila nei pe on tāpina ina reu sea Savelina. Ai toi whamalo atu le ua. Whaifoi ona mātua i to olua atu. Ma le usea Savelina tai au nei. Whaawau fwoi tau tuasi fonga lau mua. Ia ile nei aso lulu. Ta lofa, good morning, malo, Savelina, malo le tawasa mau mai tua. Oi, pitonu utu. Pai, o tua i nei o taulanga mātou. Ia ta lofa lava ana whawhelo. E tu fo ile au whafonga nei tai au. Malo lava le soifua ia te uto uma lava. Ia, tātou whaatasi fo nei tai au e soi momo e atu i le panga ana. Ia ona ua le mwhai ona pa au mai tua ngia e le ma alofia. Ia e toi whaata lofa atu. Malo lava le soifua. Moni le malo lava Savelina pe o masani fo ia le whaafonga ia so lulu ia i le leo tangane a mari. Ta ole. Ia ai lewa. Saawai ia e le mawhaiona tātou whinau pe a o mai ia ni fofuanga whaale ainga po whaale lawe fo i whaale ainga. Iyo e. Ia e tātou te whiwe e alo i lalo. Whamailista malo. Alo i lalo isi whaale lawe. Ia, pe fiwa e alo le e alo e maua. Moni le. Ia o le na e sau nei lai whaatim timu whafo. Ai leo vai atu pe o susulu mai le matala. Iyo e. No sawa mo whalongolong mai lau tala le tau sa o le timunga mea mātou. E moni a e le e maulu le staimi. E al taimi fo ile pe e tō whaatau tau savili. Ia ma o mai e le timu. Ia e o mea lavala i nei o lai pe e whapena le tau. Ia leo mātou watu. Mana ia wa solo mai matala. Malo whapeu ie, pelo lau tala le tau. Ai latu whape, leo utitira tu le la whapea. Isa, era wamatua, e se le tala le tau. Ia, ai wha malo lava le ngā lulue, e la tau fo i le ua tali si moko mua. Ma lia Savelina ho ata i li si tala na mai au tala fo. I le tangata le li tala ina lana ni masalau hafe tala. O le mea nana o tango i whaupopol tala fo nei tai au. O te lofa pia le lopol mai tai leo ana le o pisa pena lui o le tu malo lea a lea e le o pisa le itala ina lana lima se la wafi. Talo si ele i le ilua le pepa le na sa o le tangata i o ana le ilua a lai e tutonu le mana e whawha manatu si ake lau pepa loto. Na, pea whapea o le te mafuta mai nai le nai tu malo i lunga o penga te whailangi e si ufonga lau mu. Mai lau pepa loto na o le aso mo mua Januari ia nei ta ua le talafo. O nai le i claiminga pe le i talaina lava le malo. Na, moni. Te leo whala lava le ainga me whai ai. Moni le. O ia o
La tata noa Savalina vaenga inin la walunga mai au tala fou tuina tu ia oe fa solo mai tala a fali tu lai valo na tuina tu leo fa asila silanga pe ona iai i le tata ofisa i le tai au nei ia pe o le vaenga na ana le sa mai fo i tala fou le fa faingo fia le Westpac o le awala mo tangata e whainga tāo na whaini te o ngā tupe mantua. Pe e whainga tāi e o whai tātou pe au e whai te o ngā tupe fōu. E i taimi e whainga tā au maile pe pa wha maonia le a wha pe o lau tuatusi. Ia au mai se wha maunga pe o tuatusi le pe sifulua masina e pole sa o ngana. Ia mai male ID. Ia tele a vaenga ona o le toltonol pui ngai le vaenga fo i leo. Fe whaau ia ingo tupe palapala. Ai mai se pena usu ia lolo la fono wā tirene wha whainga tae. E au nanga ia wa ia tupe ia mata o whapea. E peila ua wa aile whal tupe lea le Westpac. Ina i tangata la e pe i o le whataita inga o na i tangata ua maangalo mai whal pui. Ia e o mai a tā pāwa anga nei. Ia e a tonu ai whainga tae ia la tona o mai ni o la tō wha maunga po wha mauninga. Peila lewa ia ile au nanga lea ia leo whaingo fie mo nei ia i foi nei tangata foi e leini men no foi homeless ia le foi e pe wa o i tangata na ia le foi pe o matangata solfai o tangata na e sel whainga tau na whai o te o ngā tupe fo mana i rwainga di e le unga lue whaatasi e le Westpac ma le matanga luenga whale pui ia e whai ni te o ngā tupe mō pango tala i e tutonu le oi pe atala mai fafo o maangalo ia ua tele te ngā tupe talu na whai le po kalamena fo ilea e pe lima se lau te ngā tupe na titala e ala mai le po kalame le pe ona whai isu na wingo na i tangata i sa iei vai ngai pui ai ia la tō wawanoa ia le ua maua le wanoa mana i le tala fia mo na ia tangata ma lia Savelina o tata noni te ngā tupe o tele asu inga pe alo nei la fo se tupe online o lau internet banking fo le api le app wale toile vaenga fo ile a sama saniona tu sape misina mata i tu si o le ingo tangata le account name em whaiana e pe fulu ale alo tupe a taimi nei wo I feel it tawana mawa sa o lava le account name ia sa o le leili ingo le alo ile o te lopo le pui ngā mai fo i te leo vaenga fo i le ngā wai tupe tangata i au tau whaavalea. E o fo i la pe alwe whai lau pe whai sau i tono lau online banking le whao ngā ilunga lau le interneti te alwe i mata tala lau te o ngā tupe pe a whaapela o se account po se si te tupe e ese mai ele i tele i avea momo tele i la foina momo i se tupe pela sa o le vaanga na le ua wa au mai e a foi eso ele le ia pe la foatu ele ai ele tu sale le account number male ingoa ia toi tau mawhai e monela oi no wingo vaanga na o le pui ai male si mea o le la fo se ai o lau tupe ai fiu toi tau su e whaafo i mai ia ua le mawhai te whape me leo vahenga i tai te le tupe a Savelina mana lai te la fosoro ele ilo o pili mo pili me e tau tuto mo pili wa se ile si o na leo awhatonu le tu lai valo Savelina le a vatolota whaasira silanga ia pe a mahe a le pese leo le a awinatu mai le kolisia le fifi ta fia i loa
Ia whaamalo atu. Ai o le whaasilasilanga mo le mafutanga alo matama whanau le vi malamutu sali moa Wellingtone. E le to e tau au whangaina le niu loa, pe to e paupauina whaatupe muli o tau la fonga, o pa ia Sāmoa, a wao pa ia ua mai a pae ulu whanua, o pa ia e tū mau e o ile whaavavau. Ai whaapito au ngafa le nei whaasilasilanga i le mafutanga alo matama whanau o le nei nuu o le vi malamutu sale i moa. O pa ia e whaasino i le susua i o alo mali e toa a fifio le ainga sa tili alo, mali o mailu atua malona ngā o taala male mamalu i le fale tolu. Wala ngā se leo le komiti i Wellingtone o na ua fia whailoa se whailoa inga al tātou mafutanga se o tau whaafonga i se li poti o mata upu sa tālia o looa a fia i o tātou ele. O le e tālo sanga tuai male anganga whaaloalo o le a whaia le tātou whailoa inga i le aso male taimi ua tā uai lalo. O le aso tofi lua se fulu whao a perila lua whelua 5 o a tae ao lea, ma o le nofanga e whai ai o le hall a le e whakasa Lower Hutt, tolu Mitchell Street i Lower Hutt i Wellingtone. O le hall a le e whakasa Lower Hutt, tolu Mitchell Street i Lower Hutt. O le taimi amatai le whelua inga o le itu la e ono i le afiafi, whaafetai o lo sainia le komiti ma le laulau. Malo whaftai o le si tatou whaasisilanga o le tausala. E whaatolo atu lau whaafonga anga Sāmoa, ai o le nei whaasisilanga e whaasino i alo mawhanau o tapa au masali lolonga i Wellingtone mauna nu utua oi, whaapea foini o mātou paolo, mātou te maluai. Ai lau whaafonga anga Sāmoa, ua le mālava le mativa, ua mātou wala au atu ai ma le anganga whaaloalo ma le mi ngau e tatau wai. O le awhaia le mātou tausala o le saili ngā tupe, a wale maunga o le atua i le matanga luenga i sā longa i sā le lolonga. O le awhata unuina lea i le aso wharai le nei, aso lua se fulu 5 o aperila lua afe lua 5. Mātou te taliaina lava ma le anganga whaafetai so se fōa ai e te tau a aoina i le aso, susu mai, awhiwhio mai, ma liu mai, ma tala a ao mai. O le aso wharai le nei, aso lua se fulu 5 o aperila, o le taimi a matai o le iwa i le tae ao. No fuanga e whai ai o le e whakasa i Cannons Creek i Porirua, tuatu si se lau se fulutasi Castor Crescent i Porirua. Whaamoimoi le whinangalo alofa o le atua e tae atu i ai lo outou soifua, ma so mātou wola i le nā aso taupoina, ia manu ia tele fuafuanga o whianga iai, whaamole whaafiso tae le whailautusi, i le numera o lua o whaalua 5 o. O lua o whaalua 5 o pe ai ai se mea e fia malama ai, ma le anganga whaaloalo whaafetai, sainia e le laulau o mafutanga o alo mawhanau o tapa au masale lolonga i Wellingtone. E nisina o whaasisilanga Savelina le wa il tatou ofisa le nei tae au. Malo. Ia. O le ua toi luas fululua minuta en talo le ito lai val nei tae au. Ana e toi whaamana tu e mo i o le vanga le na tupi o kilani. Ia i le pule nuu o kilani o nol whaonga o le telefonia o avel ta vale. Ia a talitono e ngafo i mo tātou umalava. Mantu o leo lo mata i tū pēa, ia le tūlanga leo o whaalavilavi o no tutupu. Ia pēa avel ta vale, ma whali telefoni, ai tate wa ai lungo le awal tele i tangata. Ia e lo pi lungo fia isi taimi, pēa poloka nei le kiu. Ia oa vea ua mamau ai luma le sta vale, al ta vale i o talumatu. O le nei ai, e tū pēa lawa, ia Tom failo e pasi te vatu ia live fa inga nei telefon o telefon. E pela mali o tala le le pule no o kilani Wayne Brown. E le fa sala se la limas full tala man demerit points ia po makaleanga ia luas full. Ia ona la sa lo ta vale ala mata len telefon. Ia la sa story no na la fa sa
A waile fono I lunga o penga te whailangi ala na pulengano. Ia e na telo ai le talwhia ngai. O le sa whato e se le sasi fo e nana whai unga. Mana i orfa manatu Savelina nei tai au peona e tā ua e sa o le tele o tangata. Ia tātou lava ia I Wellington ni me le tau te wheo ai ai. Vainga foi le vai atu te o tau tifa I tua ta avale. Na Ma le si pe e le mua le alo ta whapea postoi ina po se lo matua le ai pasi atu o tangata le whai le telefoni. Sa masani fo e ona whamanatu ia e sua I nana polkalame tu la fono le tā ua vainga le ama le onga o whaalavlame mwhai ona tutupu mai ai. Mone lei. Ia, e au ngā fo I mea I tutupu o lea e toi whaamanatu mto e tau longolongo ia e tātou umala. Ai eli si vaenga fo ilea na mai tala fau o si tama I titile a onga a I le university o le tau so lona whailonga vel PhD po le fo ma il tau whamanino. Ia. Ia pe o le na o so whai e ni tangata I seno whanga wha atalpasi. Ia tasi fo ile mea a wha pe tupu. Ia e toi whaamanatu e tātou le saunga le mu. O le wha pe o le mga ala le na tupu ai le mata upu lea. E le imani mea e tutupu ai. Ia o le ona o so whai e tangata ia si tama talavou lea. Nā alu e whaatau la ai o le whatalpasi. Ia la tual ta vale tō o so filosofia tangata ia. So whai a wātou le whale mai. Ia wale ai wa o malo nao. O tamai titi ia e mai I Amerika. A le sa ililona whailonga. Ma o le tala, I o Savelina pe o le tala le wa levana tuli e tangata po ai le tangata le sa na mawala e whamanu alia I le whalewhaatali pasi. Ia. Ai le lawa o stala whaanoa le talo whae I le telo tau sangan tau mawhai mai ai le tau sa ililona whailonga. Ia awa mana ia fo iwa mai le tala Savelina whai mawhamanatu. Mana tua tātou lava I po roa ma Wellington I le te leo. O so whainga ma misa tamaitia o ngai I whale whaatali pasi ma no fuanga o no fuafi. Ia. Mana I whamanatu ai leo lo o tāpena I anum whanau toi ai vai aso fau. Le sa, wai whapena fo ia mātou I le wahati. Lo malau le mall fo I le Queen's Gate. Sa I la whale whaatali pasi na. Ia tele ana I leo I taimina sa. Ia o atu tamaiti a le la ai ti o tupulanga. Ia pe o atu whetau ieina ia a wau ia fusuanga ma la tau misa. Ia man toi a whaina tuai ma le soifua o tangata ie. Tu mo ina e whaatalitali ia la tau pasi I o la tau ai. Polisi mafuanga leo a tele la waina toi o I mātua e piki mai mamumoli le leine a onga. Ia ona leo lo la matia I maolo I sita maiti e leo a fia I whapena Sāmoa I maua I vahenga na Savelina. I fusuanga ongan makiti. Ia tupu fo I nei, ia ala saunga le mula mamalpuipuinga mo tātou umala mai sena I whanau. Ia pe atoi sauni atoi o ia onga. I lea fo I vai aso. Vai aso le. Vai aso le vave. Vave uma ka poti. Vave mamau ka. Vai aso wa mai mafuola a walisi ai. Le mana ia ngai la tola au I fuala au aina. Ia ele alu se tupe matau ai si. E tele ainga Savelina le la au I fua. Sa ole le. E moni la vai umita mi fatali I pe atoto. Ia tato avokala I tua lai. Ia oficio sa. Mato ito ulu atu se tu waile ai a. Na. Ia mana ia a whapea se aingo to ulu na to ficio. Moli mai nei e whai tangata mai nei piki atu ai. Whala mai mau. Mau. Mai mau. Ia ole. La vai fo hesina whawifianga mai a le sali o tuanai o le pese le ula whala. Toi tali mai whaau au tatou tala noanga. Fala he tiwai ia uevanga o lo manongi e iloai o
fala ele umale mana oia oe ola ufa asolo Sāmoa olo ua tunu ela e ali matupu e iloa ngofie ai oe ola ula la ufa asolo Ni sina whātunga ia I le ula whala. O le ula whala le pe a ula lava le ula whala ia wailoa I fo tātou Sāmoa manga lua to lua to pe masawilina ia e whaawa ule tautua le nei aso lulu aso lua sfulu tolo masina o Apirila. Sawilina vave I o nei masina le fo Ioi. Whaaiui. Ioi o le ua so lua sfulu tolu ia tai au le aso lua sfulu wha ia lua sfulu lima toi malolo fo I le awa o le aso le ansek ia mantua le aso malolo I tu se malolo e le titalaina ni fale mai tai au tau lava le awa ia mtua ato e titalai le o fale pe ia a faso fo I le a Mana e whamanatu ono le tele ina se I fale o loa ia ai leo mana ia whatua tatara le awa uli ia ele tuua ia tamai fale o loa fo I o dairies ma e tatala whasolo atoa le waingana. E istanga te e usua I vave au I pe I sauninga fo ia popo kalame e whai vave au I maa wha manatu ia lo ia I mo tangata na maali leo I taua tai pe fo ila le po le puke ahu fo ili ngole o le maa le tono Wellingtone ia whaasolo atu I vaenga e se umalawa e ia sauninga vaenga e se umalawa o New Zealand ia e whapenala e mātou o telo fo I whai ia o tō o lua e fo ia vaenga na e whai o ia mātou I lumo le whalitusi I nai loa hat e fo la tai au no walu e po te au le lima taimina ia le mana ia I o le taimina le vavea o le ima se pisa wai le inta avale feo e whaas o le asoma lolo ia mana I o sauninga na e whai le vavea o
Pe o tailo fo ile fa tau tele New Zealand le fo iaso. Ia fo e kale sia fai fa pitoala to sauninga pe matoula o yo tatou e tatou falsae. E fai allo tu le iwa lo tu fa pitoa mole. Moi la to ia e mana to la to na mali liu. I taua ia pe ona. O ia fo I tau sangata I tasi. Mana ia vaenga lea ia whapea le whaafonga mai e le ini mea whai e las wharaile mana I whai le anga ai. E se whai whanongona sa velina pia awai nei atu I sauninga na o mātou porirua ma sanina whai le waweao. E ese whai e le sauninga le RSA le talato tato ofisa. Ia ma le sauninga le ta le pule ngā nuu po le iwa. Iwa po le se folu. E se whai le whaatumulia ma le mana I o le ai I nei toi ina sa awai le taua e le o whatu lato pine ma lato o fuole o fita. Ai sa velina le sato mua mai au talafo le wa whaalawi loa ia le aso e whalalawasi ai le tamapa ia po pe whalani sisi. Ia o le ua mai o na whai mantua sa mai aloa masalo na ngā solo ia le vasengo katinale mai vaenga se la langian anga I le Vaticano ia fifo lama katinale John Dule o New Zealand o le ua whaailoa o ia le whai masui o ia fo I eito tonu o le whainga pālota mantua fo I e lua se lau mantupula whainga o katinale o lo ia le lalulangi aina o lātou e lalo I fo le valus fultau sanga e mawhai on whail pālota o vaenga na e mawhailava na le kone kalave po le vaenga le conclave e tala noa. Ai le mawhai ona pālota ia le to tele leo I lātou le lua se lau mantup al se lau tolu valu lao ka tinale. E mawhai ona lātou pālota ina le isi tamapa ia e suitu langa ia pope falan sisi. E pe lau whail tala leo na le sa whaile fono mua lava al vesenga o ka tinale. Ia le la sa whai wina le ua mawaile, whai unga lea o le aso toonai. Po ia o le aso toonai luas fulu ono Aparilla. E whai aile whale lau singa o Pope Francisci. Ia mai whai lai luma le whaatafu whao sanga te petelo. Luma vo ilea luma mai o le Baselika lea. E maa sauna whai sauninga. E po o whailo inga fo ia le tamapa ia ma tangata ia siasiatu. Ia o inala le la whai ai I le se fulu il tae au. Ia no winga tele fo ia tai o maa loa o le ao. Malanga atu au. E awai. Mana ia, ma le teilo fo lato tele lato e multai I a sauninga o teilo fo tele na mai nungo a la ata. Ai mali e wawai atu I li potia le te o New Zealand savelina I le lisi o tangata o katinale Whilea lea o le peolai mate ia le toa tele. Ai mana ia nao lo filo ai mai ai mal tato katinale John Dew I New Zealand. Oi sol. Ile vaenga le nei sauno mai ai. Oi ia. Ai mana ia o isi vaenga ia na oto mai I si tala ia na o mai savelina I le taunga whaingoa ina o vaenga I tutonu o le I no fuanga ese ia na no fuai man no fuai le tamapa ia o ingoa tu sape I fo le la tafa alongo ia isi ingoa fo ia le chapel o Santa Marta le sa eta ua ia ole mantua fo ia ele I fia nofo ia a Pope Francisci ile no fuanga po le residents ma sani lea a fioi ia Pope ia po tamapa I po tai fo le kalesia I pe na ma sani ai tu manga le kalesia na fia no fo lava la Pope Francisci tonu ile no fuanga po le fale le ta o le Casa Santa Marta ia pe o le fale le na fa pito pe mo le tasi vai va ono na fa mautu ma fa waile mamai ailenga wenga le fali lea. Pe whapito fo ilea mo katinale o le to ainga sa po whaife au e malo lo ia I pe a fio atu ne fono tanga man tu langa whapena. O na a whai lo le filfilinga o le tamapa ia. Ia man tu e whaitono o le Sistine Chapel.
Ia, o taimi ato lava la nei, whaape i taimi momo ato ele i ele whale lea. Tele ina, pe i sini vainga fo ina e pe malo lo ia e po katina le ia te ito se fulu i tonu po ni ofisa ma ia ona i whaasanto o mai whafo ele in telefoni, ele ni computer, e whaalawlawe ia lato whainga filfilinga na on. Tatalo a ia ma whaipalota, ia tatalo whaipalota ma momoia i lava, pe malolo ai. Pe la ole whala le Santa Mata. Te mana tua le whale lea wawa pe lena uma le iwa ono, o le iwa walu, lena matou malanga toi male whionga katina le pio, tau finuu. Le fono la na sa whai o le sinoti o le Oceania, le tasi iwa walu. O inala le whale la lea, pe fonga whale lima, sa malolo ai foi ia le whionga ia katina le pio, tau finuu, au ia lesi, ono ia sa peres tene tō mua i le fono. Le fono tele lea Oceania, ia superstene tole katina leo i nei New Zealand, Cardinal Thomas Williams, lewa tu malo. Ia whailau tu siai leo le katina le pole pikpo mai o i Australia. Ia e peo katina le pio mai Sāmoa sa. Peristene tō mua i o ia sau no mo le fono tele lea le Oceania. Le sa iai ma sangato pope ane Paulo le lua, peo vai taimina. Te mantua lal whalele sa whamautu ai lea la lena no fwaia pe sa a la lai ia lena mana upo pe wharani sisie e a la lai o te mana tua le whalele o te alu no fola uil no fuanga o tamaita i salia le Sāmoa le vaenga le iwa i mosom sa wala e lato no fuanga o tūna i le mea ua via kasia ia sawa le pasi pe au sawa i ia no saule alu i o te whaua i tonu i Santa Mata ia ma whailo ai mkatina le o mata o malanga pe se mea e mana o altoina pe ia sau i uso mai tai hao lea ia uso mai pasi sau ma sani wa te pasi nai lo ma sau mai mana e vaenga lea savilina o e whaso ai ona e sa e tau musu e tau ai o le mana i ar whailoa o vaenga wa ia whape nofo sisi aru whalwalua i tonu wa leo vai atu ai I ngoa ailena e whamatala e au itua te leo vaenga sa e awai e o hawa noa o le tāwai o hawa noa o hawa noa le au maua I le te le vo o no fuanga ia o no fuaia te tae o le Ekalisia Katoliko I Roma ia o le matua te le au to tonu wai e se fa pe te lato te alu wai fa tanga te ino I tono le malmalu le o le paselika o sangato pe telo ia e wai o ia mai moanga o tangata e ta whao ma o e fo ile matamata I tono le malu ia e le otula a o le alualanga I tono no whanga ia pe o no whanga le fioiria ia le pope ia mai si ofisa I tono le Vaticano o inala e te aluatu ia e te poloka mai I Swiss card ia pole leo fo ia te mapa ia le te vai pulo lato of tustus ia te poloka mai lai nai le mwhaine alu tonu ia a whapela e te sawa tu I nā whape o leo te alu o Santa Mata ia e te tawana ia I sau e te lato e te alu tonu le si ofisa na iai ia fo ila leo I nā le Roma ia le ofisa na e te lato whātumpesa ia sau appointment e mwhaine e alu tonu ia e le mwhaiala na e alu tonu isi atu ofisa la iei ma le Santa Mata la lea pe fa pele fa isa appointment po se vaenga au la tu la pe fa intano wana o latu atu tell you Santa Mata ia stala mai le o le Swiss card o walu ton ala to la tonu in mele si le poloka mai lo ia pe le tel tonu ina te ita ia na la ta o atu o te alu ia katina le pio ia ta finu mai Sāmoa e ta o tulo Sāmoa e sele e longo ai o katina le pio ta finu I tonu ina ia la me oh pio from Sāmoa ia ta tala mai ta ita pe so o tua tele o ID le te felwa mau ia pio ta finu ia o le mahalosi o le puipuinga o le mahalosi o le puipuinga o le te whamatala lo te mawhawhau to e tele alau e tele ia skulati e te uia tuai patu ai o te tonu o le iyo e au te loa ua sili ia mantua taimina ele ia ios whainga ia wha atelo lisi matulanga whapena
Ia o te lol taimi nei, ua matua silia wha au atu popoina le pui ngai i le aluatu ina ia ona o le tūlangai i le to inga o sfa inga fa pena ma le malu pui au te le o tangata ua whaiani to inga o sfa inga fa te lisima me fa pena. Me fa pena, moni le. Ia o nisi o tala oto ia wa fo i o le o laua lunga i tala fo i o fo ana po i tala fo le One News ia le tuiti tia a fo o tala lava tu ina mai ia i Roma. Ai ona ta taimi Savelina le watali tu la Eva tu ina tu le ia tatu tala fo mai Sāmoa ma tala fo i New Zealand nei. Le nganga fia o tuto e whaatano whantua i lo tātu o tino ma leo whaafonga de nei fo i o ngā tutonu le vaiaso i se whaopoponga tana i meo lo o tutupu i lo tātu o tino i Sāmoa o se mai e lau whaafonga. Wa whamaunia mai o matanga ruenga o leo lea so lima o le maasino fau o me e tula iai le talavau e luas fluiva tu sanga le matua i luma o le whaamasinonga e amata i loi mō rianga e whaasanga ia te i o le whasio tangata whaamoe moina. O ia leo wa whaamaunia le maliwa i o se tēnei tite yeimana o ngā whaapitoa e te tonu lava lo lātu a inga maile a whio anga sale po wa e sale moa. O le mata aupule nei pe o le lipo tia mua na tula i mai le tae au le aso to nai o le aso maliu na tuua e matua o le tēnei tite se fulwhātau sanga le matua yeimana o ngā whaapitoa le o lo ta ua lo lātou a inga e a ngā e mo le whaatango tāpenanga mo le aso sā, a e sa iai whaatasi le a inga le tēnei titi le ua maliu, ma isi o na teila aite, whaatasi ai ma le ua mōlia, e ina ua tue fo iane mātua le whale, ua maliu lo la alo tamai tai. E mōri mau a tei o le ua maliu, e le i fia wa ai ilantou le whaate ia tele, e manu anga ua maliu wai lo lātou tei. Whaamaune mai e leo na maua le tēnei titi taftawhane o le whale le tā ua i whawhua atua lo lātou whale. Wa o fiufilo na tino i lau la au manisi o mea sā iai, e pe o na mōri maui na e malu le malo, e na ua tau nuu le no whanga tupu ai le whana lave. Mai whaono iei foi nisi mōri anga whao popo, e lunga atua le whasio tangata whamoe moina. Tano mai o na tuina mai pepa whaatumu mai le ofisa tu tonu o whaawilave mātu ia le atuno. E whaatumu e a inga e ka lesia o a onga, whalapo pitonga pisi nisi, whapea foi a inga te itasi, e lisi nā tuai me wa whaalenga ina tanu mai a fianga o le eletise. E whaatino ai le longa le komiti o lo ngafa mawhiso soani tu inatu le atuno. E o mai le vai aso nei e nā o le se furu tālo sanga le ua whaaulu te tonu le ofisa, le lima mai pisi nisi, ma le isi lima o a ingo le atunu. O lo whātu langa fo ele pepa whātumu, le aso luse furu ma le lima o le maasina nei o le vai aso lava le nei, e whaangata ele toe tui nā to se tālo sanga, i te tonu vaenga wa umanu whaalawi lo mai ele komiti. Mo a inga mai ka le sia, whaoruatua lātou tālu sanga i le ofisa o le tanga ruenga o tinamata mai tai a tinau nu manga fiso tai po ofisa foi o fonu whaavae. Mo whaletani malo ua antofa le ofisa tangata tā whao mai mo mai le atunu e au ina iaia lātou pepa whaatumu a wā onga SS iai me wā afia ma whaatumu lātou tālu sanga ma aveanga i le ofisa wā onga i maalifa o whalemai tū ma oti i le ofisa soifua maloloina i moto tua. Mai e na o i lātou i upolu o loo anga waa i nei tānu sanga ma pisi nisi wa mai arrest tala. Wa amata whaala wiloa tāpenanga o le whaata waina o le au nanga le tau manga moe popo ngā te le atunu. E whaia ise sa vadi whaapito le aso lua se fulo le masino iuni i le taulanga e mana tu natu ma mana tu ai ngā ruenga tā ua le tō manga moe popo ngā tia. Wa mawhai na viso soani atu i alo ma whanau ai o tina sawa ina, e si lia ma le wha awheo i lanto e awhia i mai lanto e iai mana o ngā wha apitoa, wa mawhai o na lawe ina le nei au nanga. A to ai ma alo ma whanau na maua hawa no wha askol sepi,
o se hawa noa so swan yei leo le to manga mono la tu manai e le tapue ina leo se soifuanga fau mo i la tu maia a fianga onga sa fiai ai mai se lava i sa wanga maatanga mai o la tu lava matua po tau songa va la lata e pe ona wha mawina i wha maunga. O nisi o la sanga tā ua wa au sia e le to manga moe popo ngā tia na wha lia e le sui o le wha alapo tonga le sunga langa aia whituria i langa aia. Haku aia i whalen kau amata mai ai. Sa tau amata mai ai le kamai ofisa sa iai lalo fo i o le common building aso ia mawale si whalele sa i o tani to tua whale o le hausi. Ia alwa i le kako pa ingi te leo le sosuani fo ia i la to lo o whaipaanga ma ia ana wai le no whang whapitoa i o tai tonga nai mata. Ia le foi pēr na tā ua ia tūlanga ia i le health service le umawhai tātou soka ia sos tai. Ia i lunga o le sosuani mai a company a Vodafone. Ona ngā lua fua mai ai le free helpline there. Whai ona vili mai ai 24/7. Ia ma le tūlanga fo i le lango sua le tunu ulau tele. O le company telefoni le Vodafone se tasi o company o tele lana visoa swani le whaalapo tonga na ofo nai le silia le fase furuafe tā live source swani a toai mani telefoni e tu inatu ile au nanga. Ua whamaunia mai le ofisa sile le soifua maloloina ai ono Dr. Alec Ekeroma e toa tolu ila tau lea mwha mawina wa fia siama o le fiva pona aivi po le tenki fiva i le whaai unga le mai aso o mawai. Pei tai e toa lua na tonga whitia matoe te ai tua, ai leo iai se tasi o le atunu ualo tāo fia mai iai se tūlanga ti ngā ina, ona e leo le tu ai ngā siama leo le fiva pona aivi, leo na maliwa se tasi o alo le atunu se fulma le lua tau sanga al matua, pei fwoi na whaama wina i la tau ia wa maani liu i te tono le atunu o fiti. Na mamoni fwoi le whaaftai ai ono i le lango sua anatanga ruenga wa onga, e ana i le polo a inga watu i nātu e whaama mai nei lo toa wa onga umoi le atunu, e whaonga i nei le vaiaso le nei au iaitu wanga whanau wa onga, e tape nei le toe ai o whanau wa onga le vaiaso fau. O le whautuanga lawe tasintu i le mai ai ono i le atunu atoa, ia whaama mano o whanga e tautu fua i le namu, ma whaia pui ngā māsani e peo le tai namu, o waila awe wai le tino, ai meise o ofu tāta pulima, ma nisi o vaenga o le pui ngā was i la fielo tātou o tino. O tāla fawia mō le ni yaso, manuia lo tātou o tino, whasoi fuia. Tala flaval fa apoponga mo tala fau mai lisi ufonga le lau moa mo le nei tai a luas fultolo a perila lua fe lua lima. Sa fa silasila le vaenga ofisa o ta inga lo ofisa o le tamapa ia i le Vaticano le misa sa o le fale lawa singa o le fionga ia Pope Francis o le awha ia le aso to nai luas fuluono a perila lua fe lua lima i le se fulu le tai au i le whaatafa fao sangato petelo po le St. Peter's Square o le tai au le asolulu e mamoli elo na tino maliu mai le malu Casa Santa Marta anga ia tu le Basilica o sangato petelo e tatala i le avano mo tangata lautele e asia tu iai o le ata oto le tino maliu o Pope Francis le Basilica o sangato petelo mai le asolulu e o atu i le asoto na ilona fale la wasinga o le fionga ia Cardinale Giovanni Battista Re o le taiulu le kolisi o Cardinale o le ata itaina le misa sa e langolango sua iai Cardinale a ki o epikopo mawhaithi au mai tu e thia o le lalolangi o le patipatinga le Eucharistia o le awhailonga i fo i le amatanga o aso iwa e whaavau wai le Eucharistia whaatasi ai ma misa sa mo le anganga o Pope Francis. E
e mole atu lona tino maliu i le Paselika o Sangata Maria po le Basilica of St. Mary Major e lango mawai. O le awhiawhia songfua taimi i Roma na whaataunu uina i se sauninga whaapitoa le tu ina atu le tino maliu o Pope Francisisi. I tutonu o lona pusa maliu o le amatanga leo sauninga mapolo kalame whaanga solo i o lava i le filifilinga o se tasi. O le asu i tūlanga ia te ia e to te leta i tai o le lanlangi na whaaleo la tau whaamaisenga. Ma le anganga whaavau i le tu maloa i o Pope Francisisi. E fitu aso o whaatonu i nai Argentina le atunu o Pope Francisisi ina ia whaavau wai e whaapea fo i le atunu o tua oi o Brazil. Na whailo i atu le Balimia Christopher Luxon i le tupo sa le sai Windsor Castle i le aso ana nafi. Na taunu o Luxon i Beretania i le aso saa o le aso lua fo i le na whailo i atu i le Balimia o Beretania o Sir Keir Starmer. O vaenga sa fuafuaina e talanoina ia whailo inga o tūlanga whaapisinisi e maisel whaalolo tonga o sootanga ua iai. Ma talano fo i tangata whaipisinisi ia na awai le fono sa whaiei au kilane la Infrastructure Investment Summit i le masina talawai. O le lava malanga siasi o se avanoa e toi whaamausali e whainga baanga o le puipuinga ma le saunga le moni o Silam Beretania e le ilewa atu nei lea sa inivesi i le malo. Le se fululua piliona tala mo le isi whātau sanga e toi whaafawai fōlinga whaona pōnei o le militeli ma le puipuinga ni usila ina ia mawhai o na tali atu ni os whainga. Wa tala whiaunga le asia singa ma le whaasila silanga le whainga malo. O le ato e whaapopo na whasosoani wha militeli e langolango i le puipuinga Ukraine e o atu i ate se malu a whelua ono. O le polo kalame whai whaatasi leo lo oa o ina le silia malto limas fultolu wafe o fita a Ukraine. E asia e Luxon lea ai o Istanbul, mamalanga atu i Galiboli mo le aso i whaamamaluina i fita na maliliu i taua le Anzac Day i le whai ungo le vai aso. Na o atu tala le tu malo Pope Francisisi le Balimia a o lumana i le wheloa inga male tupu ma saola tala noa i fo ia winga le tamapa ia mua i le amatanga o la wheloa inga pe ona sauno le Balimia o New Zealand ele i whai se whai unga Luxon e awai joy sauninga o Pope Francisisi Italia fato a mua sana whai unga ina yaso o lumanai pe avi fo inisi e whai masui o New Zealand. E le whaingo whiala whaanga solonga o le tatalanga o se teo ngātu pefou, ma e iei lawa tangata e whainga tātele ni tu unga e whia ngai mai lātou. A e ua iei nei se whainga ua whaata i ta e whalitupe o le Westpac e mawhai eo na alofia ia tu unga. O nisu tangata e whainga tā o na whaini teo ngātu pefou e au whiei pango tā tangata sulu whai ma tangata e leini a inga o na e tā pā IDs manisi o whaamauninga na tala no le Westpac i le whalitupe wha leo. Ma au o nanga o whalitupe whaulea pol kalame ma o le a ngā lulu e whaatasi ai ma whaala potopotonga e au whiele City Mission, FinCap, ma tā ngā luenga o whalipuipui ma le ora ngā tamariki o le a ngā lulu e le Westpac ma tangata i le vao le lua se fulu ma le tolu se fulu i lea whaata i ta inga o te unga tupe fau nei o le aleini ungon tupe a mata le ai fo ini tau e tutongi po oni bank fees. E ngā lulu i fo i le Westpac ma le matanga luenga o whalipuipui e whaini te unga tupe mō pango tā ia whaato a tatala pe mā ngalo e whesosoani ai ia i lātou. Ina ia whaawhaingo fia o na iei le whasota inga matangata mai lata i le 5 se lau te unga tupe na tatala e ala mai lea polo kalame pe o na whaalia le suenga ali detail. Na whaalia Victoria State o le University of Victoria o se whainga matua mana ia tele o lea ua whaia foi e isi atu noo. Ua whaasalaina le pule noo o Kilani Wayne Brown i le se lau 5 se fulu tā lama demerit points po o maka lea ngai 2 se fulu o na ole whaonga o lana telefoni a o ave le taavale. Sa sueina Brown e leo o na sāwhia se whanotanga le komiti o whela ua inga ale pule ngā nuu i lunga o whasota inga whaate konolosi ma sāwa aiai Brown o whaonga lana telefoni a o ave le taavale. I le taimina iaki ina i le telefoni e whesili isui o whela ua inga o Kilani le taimi le whanotanga. Na whaalia so upalpule nuu sa awai Brown i le whono a o iai le fale ai ona o lea salu i le isi ana mata upu lea na alaio na whaawau una whaalongolongo i lana telefoni i le whono ona o le tāu o le mata upu sa tala noaina sa ia silafia e le tala whea ngai ma whaato ese ai i le sasi o lana whaai unga na whai.
O le tau le atolus ful tolu tau sanga lea na maliu ona o se whainga wha o 5 i seno whanga wha talipasi o Kilani o ta ue whaapea o se tama o ngā maile United States o Amerika o lo sa ili lona wha ailonga o le fōma i o le tau wha manino ma o lona ingoa o Kyle Oral. Na o sofa ines tangata le tau le atalavong i seno whanga wha talipasi i St. John's Road i Meadowbank i le pōles to nai na avel fale mai mamaliwa i lava mai o na manuanga na ta ua leo leo e leo ilole mafuanga na whai e leo sfa inga peitai e tali tono e lava nisi le atunu o e sila fia tangata e to o lua i nao fia le mta upu o lo sa ili leo leo se SUV la no liuli o lo masalomia i leo sfa inga pio na whaalia e Clan Baldwin ma o lo fia Mosef Sosani le sa ilinga po ai tangata na ia i lea taavale e se taavale lanu pa e pa e o le ito aingo le Toyota o lo fia mau fo i leo leo e whaapea e moli mau i le nei mata upu o na sa malanga i le ito i sisifo i lea mga ala ai o soane le SUV la no liuli maliliu whaafua se i lumane na ta ue whaapea na alu le tau le lea ua maliu i le supermarketi petu sa o le toi lua se fulu minute i le se fulu ma sa vali le petu sa male fase lau mita le mamao i le no fuanga wha talipasi na sao wha iai ai pea mani nai minute mulimuliane na wha o li mai tangata ia na o atu le ta vale lanu liuli peo na ta ua e leo leo. E le tangata na manu malo ile 5 se la wafetala o le loto ile aso momo Januari ile iyo o atu lava e talalo na malo o le pepale na whaatau ile Fresh Choice i papa mua i Bay of Plenty e to lua tangata na manu malo ile miliona o le isi pepalaki na whaatawina ile Mirabuka Subarate. I au Kilani ma ua umo na tala lea manu malo e te tau ono o atu lea somo mo Januari lo a whelua ono ua mai a o na tala le manu malo o lea tangata. I ta alonga, e silia male to a whele a walo waa o le ai Wellington el vai sonei mo le tu ngā waa e sa ili ni a wanoa mo le suenga siambini persio le tau sanga nei. E 5 kalapu ese mai New Zealand a toa. O lo o filifilia mai Yesu i nei e tu a whe ma le 5 e tau vai le waka ama long distance nationals. Le o le atali malo i le aio porirua i le aso tofi nei 20 a perila e o atu i le aso sa 20 na whaalia Laura Collins le pule sili o le waka ama New Zealand e sui lava i tau sangata i tasi no fuanga i whaieitu ngā waa. Ona e mawaifo i le avanoa o le awalo waa e alo waa i nisu no fuanga mātango fie o Aotearoa. Talafowia maile si ufonga le lau mua mo le nei vaenga o le tae au.
si o ni ai funga o la au. O le po ua lingo lingo a ato ai lo uma fau fau i lo mingoa. Amu ia lela e susulu pea a oi tanei ua tau malea. Lau mana mea tai lopo fea ea. Sa oloto tunga mau ua si o ni ai funga o la au. O le po ua lingo lingo a ato ai lo uma fau fau i lo wingoa. Amu ia lela e susulu pea a oi tanei ua tau malea. Lau mana mea tai lopo fea ea. Tunga mau ua si o ni ai funga o la au. O le po ua lingo lingo a ato ai lo uma fau fau i lo wingoa. Amu ia lela e susulu pea a oi tanei ua tau malea. Lau mana mea tai lopo fea ea. O le whātungana mai a sina parama pō asa ia o le pese ua ta ua o sa o sa vali vali. Ele nei vaenga tai a lewa luas fultasi minute te ai le iwa. Mai a foi le to au nāto tatou talafo mai Sāmoa va pe talafo ini usila nei. Savelina ia lea matenga lua to o loa pem Savelina ia o fo inisi o tala ia o mai talafo ia. It's time for it tala tatou laina tatou tatala no. E ele ta alonga le po le tauvanga po tu nga lunga va le tali ma lo ai ia porirua i le fai ungal vaso nei pe amata e tai au le alunga va ana pe o nisi va nga msalpe le sa tala no le pule no porirua ni tapeka i po kalami fa tala no ia masanga i lungal tatou le tio fa la lo ai foi fofanga a porirua la tau a le ala i ele mainga na to tele e pe to sama le afe ma le lima se fulu la fa inga o le awalo vaa le ale ai ai porirua mo le tu nga vaa nai su ainia vano mo le su anga sampini le fa i persiol le tau sangal nei vai atu i rau telefone na mai Savelina lima sfulu wiva kalapu ese mai a New Zealand atoa. Leo lo filifili mai Yesu i to a fe ma le lima se fulu. Ia e tau vai le waka ama. O la stofi nei, Savelina o nisi e alo la stofi ma lo la sfaraile, to e alo la sto nai. Ile e foi nisi o kalapu mai tele mai au kilani o motu i sauti. E o mau foi tupen matou pulenga no matou ni porua wai sa ole e whatau e whale o loma mai tupe toni porua ia wai le fa pena o tanga talo vai a tono leo mai malato a inga ia pe o mai foi malato maniso lato kalapu e tapua ia lato tanga tita aloi ia matum mai foi lo to pitonu tato pitonu nei podiru al fa ungal vai aso faftai Savelina wale wa e pitonu mai a mato wale te ia fa fiu tu so mai nei podiru te ata foi le foi na sau tu lau tu pe o le pamula le mato ia va
Tue lau tā wale mo. Tu sa le wau tu ala ta vale I pamule a auto e te lango ia porirua. O misi e lo hatna. Ai le fa pe fo I utuna tā wale. Tu le fa tau I mo le kofi. Io Ia, o tele ia le lua sao ma le fionga le ipule. Io e te le al na sao. Ia fa tau e ma le lunch. Ia vai. Ia vai. Mana ia Savelina I tala I tata noa I tua atono fo I mana I fo I tala I tala I na pe afia vili mai Cecil ta pokala me nei tai. Ia, ia. E whata tau I tamaiti e vai tama mai I Sāmoa. Ia tamaiti e pe e langona lava le misia o mātua I Sāmoa. Te lo foi tatono foi le whafonga mai le tato atunu o te le ainga I wawai mai tamaiti mai Sāmoa. Poala ia tato me to tia o lo whaonga I totono ainga e tau whaangalo ai le misia ma le manatu. Tulu upule le tau whamai e manatu I Sāmoa. Wape tau le ano I tato I si taimi I langona o alum whanau ia Savelina. E moni le wala ona ile si tala fole an foi no whanau mai ana fiana. Le sai e whamatala atu. Ia mana tua. Elena alpauna o mea I tutupu. E si tangata pe o le pe on mena le vava il tu la fono la to New Zealand me selo fisa fe malanga inga. Mo tamaiti fo ie vai tama mai so se atu no ua. Ona mai la ia fa nga inga luenga ele pe ele tala fe ngai. Pe la oli si vai na ai mo tatou lava ia tamaiti o le vai tama mai. O isa mai te mai le la iti. Ia. O isa mai te mai wa matua na leo mai ao ia fa uma onga ia lo nape o ito e o lo fa inga alwenga. Ia. O le tsa o alwa inga le ai na la na ma fon tata tal noa. O na o pe o se atale na mata tu ai ai le feta ngisi o na isi sa awana mata fo ele atan wa ia to lungo Facebook. O le tangi o le siti na o isi ma tuana na whetang isia. Ina o wha ma vai la tama la au mai nei pe lo vai tama mai nei. Tama whaule ina I tamaiti wau te lo to te le ata to ainga I o mai tamaiti. Tamaiti na o mai fo ia ta vai atu. E pe e fiu e tala no atu a ele o fia e tala no atu. O misia na I o matua. Ia, pe na le ata. Ai e tate loa pe ele lo po ani tato au wala lo tau mawhai e whaafia I whanau ne vai tamai na mai. Ia awane I langona le toi fia o pe au fo ine I langona le mawhatia tele. Ia mai ua ino o tu nis tu langa vai ngatai ona toi fo ian whaafita au le afia ai. Ona ole mawhatia le motu sia ole mawhtanga manai matua le wa mai inei pe o mena na lain tata talinoa. Ia wa le foi tamaiti ta ua e tono ta ua ainga le au mai. A wale ma le o le si tamaiti ti Savelina le si foi o te tu sana le matua nei a sa vai mai Sāmoa e le whamatala taimi te le o taimi na tangi le potu. I te min au mai lai whato a se fulu tasi tau sanga. E le ima se si foi le nalo le mawhau e siaki pe. Ia te le na fisilei o seki. O le taimila le moe ai whamai e te le na tangi. I le misio lo na inga e le lontinam lo na inga Sāmoa. Whapea po. E tato te leo ano ai leo sau tabala au Savelina. Tā lofa, malo tsoi fua. Good morning. Nice to see you on a radio capital, both of you, right? Oi, whawhitai. Ia, malo lava soi fua. You are so big. Absolutely. Unungia. Yeah. Oi. Malo tsoi fua manuia. Malo ya ke uruka uruka. Na ngere ki ro kumaka. Tengo para ngono ko ngere news se veninga. O ka mercado ka lima se la ua fe nga e crei ngala nga. Ele oi. I no ke un ngi pe polo ri pe ke un ali ole uro ya nga na pe pari.
E a wa pe inga ia ma ko ki nangi mo le mo. Ia. E ro ai ko ko fio ora ri a ngai Pi whatau ngai le anu ia. ai dei no me te polo te mo ron misala sa se. Fasa sa o al Felicia kielo. Ngau mele. E alu va fiel pe polo tol falsa e talu sia ia malu. Wa era ko va pe. Ai ni mo me ai no ko mo vidingo. Alo nai lolo numero ave ese lo. Ai no, e me ngau va pe sori. E a po mai na ka ma se ngi. Ai, e ngat mo la mai fa ka o de mo ku de ngai. Se ki mo mo de. Na sa. Ko pa one. Nga do ki ki ko ma ngi lo ba se ruanga o ro ko mai ya le sa o de ko ni de. O rei lo na ko po na po fe wo i. Pisi na itama o le nei vai as. O kikiro ngai lo ko la menga hona wo ni ko miki va vai ko ke ni di wo mai ka miki ya that wo there kikiro there is no place like family po fe di ai ede ko sa un ba ko mongi mo ka kai kila so ke mo po o la wa de ka la mo ida po fe ko ke wo ai there is no place like that vai vai ya pinga ka miki nunca ma mo nunca ai anu le ke di po ke di ye ke longa anu lo e fai me fa longo foi de e ku solo la ko ora ka le ka ye me di o me so me lu manga ye mo ye ko de ki ke mai ka mi ki o mangu ar ko ke ro ko mi ki da sa ko ye we be ni du ngai Facebook po la ko po e ki ki por ski ka le ngai nga ta mo sola ai ole ai nga io lo che fanno un po' come il fuori corso cioè la io su e poi l'anno con su e io quando abbiamo che difficile poi alle di ma vai come sai vuoi e non pensi da con manguo come chi ne ma vuoi fare così lei o ya o ma mo nga ruanga pa ya ida e che devo cantare vuoi vai con la renga che mi lo kai ka o mai ai de fia ya mi makanga e o fa nga ruanga voi de su e ko pa is come ia ngat pa nga lunga yo ai nga ia ma ka ma mo ko ia pe ia nga de me ia ke ri foi ia u de me bu pa no ia mo ki ki do ku no ke do fa fika u de o mai ia o ka mi ki di u mai na kai ka ma ko de ke ro fa o no o ka di mo no wa fi mo ngi ma pe o le winga na ko e dei se e dei so fi do si dia ku do ko mo wa nga mo mo ia na sa ko fa de nga ki mo ia e nei me se pisa ku penga ke o ke ni a ro ko ma por ke ana ke mo an mene ne ke mo a pe ko mo me la ka o ke o ke ni a o la inga lu ke mo foi pe ko pe ni wa no nga ka ko eu supo mo ke de fo wi po ai ma ko de nga foi ro ai o de o te me ke mo foi o no ke ro sa fe a na wa nga me pero lo que lo kai de su ki fi ki ni ngamba ma lo fa tai rungi mo lo fina ngalo fa alia ko malo ba ki ro ma ka nga sa lo ku ya o na fa ka yo malo o ide ka ko mu yo se vini ro ka ro ko nga se yo i tomba nga wa ke no sa nga se vini se i tomba o le a fei se la ui va valu i va valu ke le pero que no si vino por la balanga voy a ver que vienen a o que tama que ngi no ma fa pa que mo o que mi ale nga malanga i leila mo atul vaenga na pe mo le a fei se la ui vas fulu maluma atu na ro que man kwa o anu que tinga que ma que se fa pa que a que mi nga ko o vai a de que tinga pio ia o la lo ma fa con o que ni o poi me duelo que no poi me cucu de loco me ya fa kuai vo de ya ia e manga kua o de na o ko ta ya lo freak o do lo ye nga aku ro esa ku e o ko ki do le ya na a ro ko inga se pa uso era ko inga o de no ko inga era ora me que na de yo voy de ko ya mo ki pa ke mai ano mo isi pa ke si pa ke o so pa wa mata la ngwana mo ko ke mo ko
Kero, koe kumer ko inga mai kero, aru koe ma fofau, aru koe ma fofau sa urisi mai esto le rau ko. Kero, lau sa unga hau kiri koe anu. Ai wa fiu sto ine whaatani mai oi. Iyo, yo ngā rau ke ma fofau ai, nga o ka. E no penga urisi paki, e no pofa pengi ua ulaka ni pope pēr. Ia ai o. Le lo po e lo e piku po so le ana o tue musa. Ia e wale lei whawhetai lava, malo lava, unungia mo lo fina ngalu whalia nei tai au, whawhetai whasoa mai. E mongue lupu. Ia, lo whātu, ia whāsoi fua. Whāsoi fua. Ia, mana i whasoa. Whātu whina ngalo lava unungia ia i tamaiti e wawai mai Sāmoa, Savelina. Moni. O te manatua, e whaifo i lao nei mātua. Ia a o mātua. O te manatua fo ia nei mātua po grandparents o nei tamaiti. So sala lena o mai whatasi tamaiti ma o lato mātua o malanga mai au mau nei. Ai pi o tamaiti. E sa mafuta whatasi a mātua. Na o mai tauina le mawhatia o nei grandparents po nei mātua. Ina ua motu sia le mawhtanga ma whanau nei au tamaiti nei o whanau. Nau mai le nei, e whamaia le ia nei mātua. E vātu tamaiti, wale fia tamaiti. Wa fiua e tau whawhanga, wa tau lea ai, e pe wana ole momoea. Ia mantua vai taimi nai le ieni telefoni whea i e mo i ai, a tonu fo wai ai, e li whapiem whaiona vili ai, mauani ata, a pe ole vai taimi nei. Ia ana le vili ala wa telefoni i tui telefoni a tui Sāmoa, whaatala nua tamaiti, au tamaiti nei tanoi, po le ono tau sanga ma le whātau sanga le mātua. Ana le tui vili a whaatala nua i mātua, whaalonga tamaiti leo o grandparents, o tui ina malo matua. A veleina uma e wa tui fia tamaiti. Uma e wa matana ai, ia wa matalona whaita alonga. Wata alo e sale i se me whapena ina ua. O mai moi ala no mai fifia va tu le me fo e pe wa alua so va to le to e va ai i matua i sama sanina na o mo moi ai pe tau futu le pe au ni sasa ia e pe e fai fo i lao le mafatia o tamaiti al mafatia o nei matua so sa te ma fo fao po ane awala e mafai ona so ani ai i le mafatia leo mātua, le mafatia fo i o whānau. Ia wai moni o le eala na o mai nei, ia sa ili ni lo manai, ia e tau siai ainga, mai le tau te maa tau ane vai tau, ia wato o te leo malanga mai, o le sa ili ngā o lo manai, e mai se lava o a onga mo whānau. Wa wanoa e maua nei atu nuu. Ma nei o vai ngane wa e sau noa e Savelina, a tonu fo i seonga o le tātaltala noa, awa pi ele ano ele to atelo tatou ia ara fa pe viola te tamaiti ti Sāmoa tu sa pohon mele te mana te fia halu me ta o New Zealand sa ole e ngata ile taimile pisa ia ai ne atu malaiva alele e te va ai atu noi mata malingi vende o ona ole ftangi se fai ai wale vona pisa ma Pis me whanile I look forward ma titi lo ia I watu waina o mai lea so ta te alo ai New Zealand. O mai nei ia e ese fo I le mawhau o tātou ia no fo I nei wa pia. Ta tauna e fia o loa e sau I nei e te alu lea onga ai e whaangalonga lo I mawhati angalo loto o le misia. Me se a ia tamaiti la haiti. La loi fulta is fulta sanga le tele na au mai. Ia tinga e mwhena tale atu whapea. Awe se le tangi vale o le tamai titi. Toi ave o isa. Toi ave o isa. E tau te le loai. E le e sila tu fo ile sa o ile loloton maftianga le yele. Tamai titi ai poni awala fo ile atonu le itanga tai ngō lātou mawaina le awala mwhem so soani ai e wha to file mo le maftianga e le ngā to nei mātua ia e wha pia fo I nei whanau moni lei o le a mai foi le tapo kalame le o toi 2 minute o na tale o le se fulu tau tua si ufonga lau mua o le whaafifianga mai a lifa lava au ma Mary Tayton manatua le alofa
whaaola ma whaina lele ma tai fo I mai ai whangale wa o na ngona ua o mai le vai vai se angela se sua mai uni mo I la uva ai ua moa ni o apa au lele atu ai ma ele to sau ma la se fa apopo wa e mimi tai po ole atu mai wa e o iai aia e mana tua lea tua ia ai ua moa ni o apa au lele atu ai ma ele to sau ma la se fa apopo wa e mimi tai po ole atu mai wa e o iai aia e mana tua ai ua moa ni o apa au lele atu ai ma ele to sau ma la se fa apopo wa e mimi tai po ole atu mai wa e o iai aia e mana tua lea tua ia whaamua Mai ai lo mal tato fa fifianga ai sau ai lo mal tato vala au Savelina le wel tato vala au ngon laina. Ta lo fa malon soifua. Ange mamalo o fionga. Sai, Solina. Soifua manuia, talo falava. O si foku vale o to a foia. Sao no mai? Toi tamo fai mai tamale na tamo fai mai toi. Ia, Moto mai lana vala au ai peisa na fisili lenti fia tu ina tu oi Savelina toi. Ia mon. Toi vala au mai torwa lima lo o fatasi. Ana lo te vai atu I le fasisilanga le to a e pele I leva tele atu nei ona fai loa e Christopher Luxon palmi o New Zealand ia o ia le la fai masui o New Zealand il ni toi sauninga pol falau singa o pope Francis I le astona no inga e uma mai laval fa malungo le Anzac Day le malanga I Kaliboli ia ona malanga sa o lavale I Roma ia mol falau singa o pope Francis e pela lo fa mautu mai e Christopher Luxon ai le siva anga le tawai atu I ana I kala I estate o ta fatalitali e tavala e tangata le fitu le ni wila mo bikes fitu le ni wila vili vai na ianga o ina I tono aso e fa ia fitu ni wila o te le lopa lana mena fai ai I nei wila vili vai fitu na ianga o ina lopo tam fai fata watu Moni le Savelina te ro toi fa au el tala o le toi sa tala au. le Talo fa malo se fo manuia. Pakalo fakfu ya te uluon. Lo fakfu inam ta upumat no fien ni ta yao. Malo se fo. Ya ka ko fai pa mado ale lo fa madangan le tu tato dia mai fu le ni fo. Mane. Ya ole a fa so at fo itu saman ta upu. Wow. O tau tala lava uia wabona o iai na iai e tamaiti whanau o la usuna na au mai ai inei o le tūlanga la iai o la o mana malama iai masa o fui a whai e le leile o le saur tamaiti teo la e manatu yo na matua po o grandparents fo i sawa ia a la iai sau whanau
e te o la e tua i ai fo ina le taimi e whaano no ai. Ai a whaila sa ua o rua maroto o rua le iai, o le whainga tāia, o la ula whaasoa sa whai ai, mātou te ue whaata whao ina ia, e le mawhai ona tu ua le whale a le ona mau te o whaata whao soro i meo paka, a le ona e ave tono whale o roa fo ina le whai e te tau sui e sana wa ainga o le isi mea, auane e tu la fo i ana o i e lunga le lau o taimi uma lava pe a whai te alofa i te vai atele o fifia e tatala noa i ai ia e o poani mea fo ina le e mai la e whai a whapena ia malisi mea tango e peila e sao oi bili telefoni a whaalongo ai leo fo ina leo la e isa i la e tala noa mai Sāmoa po ona mātua po o e poina wa ia e te wa aia tu ina te i fia leo te whamaoni ai fo lea nala vea mai fo i lua tala noanga tu langa whapena o te whamo ia mwhasao awa o le mea lena o wa ai iai ma o tilo fo ia o ia le amainga tamaiti o le tūlanga lana iai i le na o le ara o mai i nei ia wa manuia wa maua ia le whapena o ilunga nia o ngā maua lulunga le ai a wa maua ngā duenga e whai ngā duenga i nei ia pat foi ia taimi foi nai o lai ia e o ai pasi foi na le pu ia i o le sente me la fe te whai ngā duenga ia ma maua ia ma vanoa foi na le e abatu ai pe a fai la te le ia o e foi lo e foi fa ma o ni lo ngā duenga ia i le la utala man moni ia no wale ma ave na ha o ia le pale fai le tio foi na le i le arureanga i titai pe i le tūlanga na sai e fo ima e le mamao kwa ia i le senta. Ia o inala e la tua ia no fuam fai e waia fo ina o le tio me pape na le pape kango e fai a koste le kio po le asemia. A o tūlanga na ia o fai a o fia o lo le na matutua. Ia o toi mana o mai matua e toi fo i atu pape wa e batu fo ina le langa wa whaasuru na matua e toi ia o le mea lata te fia ai la wota Cecilia tu ia o le aso ma fau mai ia e tu fo ita ia due e va ai langa le una o fa o le mea la vete mana o ia ale na mai o inei o tolu mana im tu langa ai a fa na la ia du Sāmoa i te la fo i mo singa due ngai Sāmoa le fa pe na le office po le a le ala va nga due ngai te la te fai pe o fai au wala po le ala ma o le tu pe tau sia yo ma tua ia na pape na le na fai fo na le o so ulala ngona ia o te whaftai o rua tauranga langa i me lelei e fi on whalongongo atu a whaasoa mai na i sta maam tūrang pape na a whai e te lelei lau whinga o tamaiti o te whai atu e po whea e atu ia e le ma whai na ngalo whangalo ina mai re ua lofa malo wanga lelei a wapoi ai mai se mātua e ona whanau le na mai a oi ia wa o isi mea e moni leia e kaupi o roa pole ake vai mai koi ka kulole kalong kunenga ia o ke pamo ia lava roa fa matalanga la fai mai a wa o le mea na over ai ia isi matua le atop me tau te pao ia o isi atenka tupuno la lo te le tau talara pi o malingi o tolo i mata o toi ma fau a pe a fai o e se tina ia lofa pisa o lau whanau moni a fai e o le a onga e te tuetala noa lava iai pa ai o mai a tovo le a onga o sao le a onga pa ai a e maua le ata mai maua sa unga ruenga o le lava mo oi e le moa pa tatu te a e tuetala noa lai lau whanau e mana tua fo i lau whanau lau alofa po le a le whalonga tata mai titi a e to atuli whaatase o whaatase lau whaatununga ma lau tani tonu i le atua turi bai iai te atu e tali mai e le ma whaina le talia manao ai o tōranga ona nao o whaari atu leanga o le mea na o wo o iai o le tūlanga la taimi nei ia o te le pepelo lava la wo atu i Sāmoa wa maua ngā o le isi pata mai ta ina le sa o whai atu ai nei ia la wa no full whai se au i tūlanga whamanu ianga le atua pe a whai e usi tai
Moni. Tau e su e se le lei ma lofa i ona matua ia o to ula o mena le wo tei vili mai wala e wo vile tuai te le mawhai no nofo o te whaafetai ia te o lua e mai i tūlanga le lei o lo o lua awa pei mai a lofa le ta mama tina e tatana noa iai e whaamanatu iai wa le sita mai te e iei ona vai vainga ai a belo leo file mu malo fa tupu pile mu atu e a bena ma o unga ia te ia awa ia ona uloalia o le alofa fa maoni na wale foi fai mai lua ta o ia ta na fo inturanga e moni am fa maoni e le ia se fio tatu e sa o pea ai o tatu olam tu mau pe fa tu le tua ia o le inai mau ma e so soni ai tatu matua ia o ta fa so atu de fa tai mo tau langa i mele lei ia e nga fo ina isi matua la ele o mau fo ila to se mafutanga le lei ma tu langa ia ona o fa na we le fa longo tu ai pe ia nga tar tan no fa ta si fa pe ma fe tu fa e mau ai sina ngona to afile mu ia mau nga fo mo o nga mo nai fa na wa ta tu ia nei ia tu no ia wa Sāmoa mo nia sa longo ta lo ale ba le ka mo e ia ka wa ia ma at papa wa pe a ia di ba un de un tatu ba ai uma ia ai le nga tai le mulmuli atu le a upuia masoa o ko fai kinga ka pe ku ia tu vai viro ka kinga vai ku ala ka man falu fai a o le ai pe ia o la ia ke me ia fua ia i me ale wo o mai nei we mala malama we ikele kai e fa no ko fa pe o pala ubale so wa fi e upu fo nei e ka fa e ku ai kan ku le ko so mai po le ka di o la kama po se a fi fo isa sa lo no fo yo ta ai o upu na o le makwais fa e le a nga sta mo na te pala ubale ke vai fa mai okay e ko fa ia ngai va ai le ye o se o nga la wa baku fatasi lo fatu tu ele tua ina ia mau e la fa na u te o langa to file mu ia ma wa o ngat fo isi usrai la tu te a o nga fatas ia ni umbi ala fo isi fa so atni simta upu a so ta ti fianga la vale le te video to yam tali at fo ia tu langa i lua ia lo fa le tu e fatu tenina pe ia o duan mal ia o toro nga lu e fo i le nem tu langa o fa manatu mai ia mau pe o tuli o la malolo ina mai ia lo fale tu so sane pe foi ma fo fonga le ia te o to ia o se paso atu le malo wava man falo fa tai te le lava mo le ava noa Faftai lava tina mo lau fa soa manu ia tele fo ile nei aso lo fa atu fa fua o ka semana ia fa soa stina sia ana moni lelei o le ute e sau no meltina a le ute mafo faulo po kalamele fai le tatal no ai ile ina ila utina matama ita ile awala e momoli e toil fe au ita maiti mafa nau le pe le ma o le mailtina le ila na awala le fai lo na leo malu e tala noa wai pe lena ta avatu le fesili ile mamalo lau fafonga mana wala mfensa so sani fa ti le maftianga le ile nga tofa na matina ya le esele mana yo fotoanga mo le mailtina ya ile nga tole lai va ile mana yo le ole swinga ye nei fa nau ya tup ai ya wa manuia ya la to langa moni le Savelina ona leo te lo tava la munumuli le ile ta proclame al tai au ta lofa malo soifua ia langi mai ya ke uluo la le yo le la mua so manuia lo soifua yo musila ta si ai fo ya tu nei tele awe malo Pesku ia i maya idea so manea so e pa o le ia fo ia le fo ila o lua se lua mai ngi kai au a che o me le ke le me malo la la ele o pese masini fa ka ye de se wa o pusa ia o
Wali man mea mua se waya ia ana. Ke no man me mu ya ke o lua I no da wani ia. Le matatalan. Mana te la vea so lo ai wai aro pisa. Aia, sa o lea o e nei no. Ya, na ngai ke le ke longa wali wa kako karang wa so fo I no wan be ki o I ngai kulanga a. Ia, moni. O nga po manga ngai de kai o ka ngo ki ra ke fonga o ka wai I me fo ye de famo TikTok e por ya. Bang ya na na fa long nga po I fa kwanga skam ki kingang fa mai o ia nga li liu mai. Leng sa ngai no ngai loare fa nga ka o le menga mai ngai sa kilo I siurunga li nga mai ia e fai de la fa ngau sa fa puku kupe kau fai mai langa malanga al mele u fa ngo ai wa o ngi vai kai o kai lua kau sanga le ka miki solom fa mai le anga ai ela ku yang kau mau o mai u rungi ar king kiki le ngo kau ngi ai kai au e ka u ai la fa ku or fa sia le u fa pe wa kor kau sanga kanu nga sola esi ya o lai kau mai pe ta ke kau fa longo ku langa au mai malanga fa punga ning fa mai ku lo lava e ye fa ku e aka mai ai mai e ye fa ku e file mu ai esen kau kia ku lo wa ngai fa ku o ngor king kiki de ngong ka ai makau dia nga mai e pe yung sa ngo si kinga liang kau fa mai o ngor sa dingo se la ko mangwia ai ole mea leo ke mai kau ai ka miki pe a mai ngai e lo feo ai sei lo ai mai si o lako kau ai nga I ngā lo le mafu ai le whare kong langa nga kupu I ngisi o le mako ai nga mai a ngai iska miki e kau mawhai aku ka kou le ngai e pui mai I le kele o whaingkam whawhi kauri ai ka mwhai a o ngā renga au mai ia aranga wa esel mana malamara wanga I ai wa whalongo I isi leo. Lala nga dea ringa o ngā whape wa kua inga ngai a inga ia ngā mai ingi. Ia e lea ese fo ia langonga o mākua ngā whangau ka ika ese fo I le langonga o mākua leo vai mai ka o ngā ia manguia lo ka o langa. E ia ngai ka mai ke ko lua ia o ngā whakasi masi o uakali. La kwa o nga ring tamile kanyin ngai ko lua ka miki or kenga mer ka mai Sāmoa ia e ka ke lo fa ia I foi lele ele leila kenga munga la ai o lang ki munga ia sa vali le kimu o la nga wenga ngai fai o fai aku vai a lua mai fa ka dia ku I ma ko fa de sau piki o lua ka ko mori o ko le o nga o faku ka miki e ale lua o nga ingai mai mangai ya ai mangai ya sa e fa mai mangai ya o ngai ai mangai ya Sāmoa o fa ka no fi no fo ngai e mangai ngai si la ken e le ma ko fi o Sāmoa ya o ke ri su ala po le ar ma fu anga wa la inga fa mai wa ko fi fo I Sāmoa ia o ngokulanga nga ai e serta wor por kala mele ka ko karango ia e ka ke va vai mau fo ia ia moni ai lava mole kau I fa kai fo yo lewo ka mal mala makwae o le kele o mea sa vidinga pe fo ringa pongisa ai kasi man mai kai ngau anga I me pongo re kale asa kai wa we ku malor ka mapa ia Hello ai ne fuli ke le sa o nga we ko sa ya mo le to anga kapiti wa la pa le anga kongo re kale sia wa no winga fa tso le anga sa ai le o ta ele vai na wa ku ma de o se si ya ko ai anga fa pena ko anga da o nga sa pele Susale na mana ia mai alfa so ale to ai ma mai Malo. Ano fa tu manuia ngan wenga ni. Ya fa so fo.
Ia, mana e whaasua le lua Savelina. Tui tongi mea maata wa tapu vai. Tui tau ai maa mai ia. Ia, ono le o tāl se fulua, ia ole a pe whaisin tato malolonga. Ia, o le ale tono o le tato pokalami o le ato whewa ilia. O le ato whewa ilia ai lea o le a tātu se pese ia ona tui taliu mai ma whaau au atum Savelina le ato whewa ilia ai ia ona e le o lava mai ia le songa ia pule mangafa pe ona masani ia solulu ia ai usi mai le whaafonga o le whaatunga mai le pianino tia whau tui taliu mai ona whaau au leo tato mta upu ia ai ai fwoi nisi mta upu mwhai ona whaupopo i le tato whaasoa le ato whewa ilia ai tato tal no ai pea umale pese lea malo whaftai. Te haora sau le sabe Fe whatia e Ai le mawhai Ora ngalo e hadi Aloha Means I love you Te haora sau le sabe Fe whatia e Ai le mawhai ona ngalo e hare Aloha means I love you Tina ona suaina Ita lo aina Le mawhai ona awalo Me o tauina Taui o e lau pedina O lau paapa Tumu ai ila ua papa Ele mawhai o Ia lalo la o papa Never
mawhai ona awalo Ia ea te au te tawina Tawia oi lau te hina O lau paaka Tumu tumu oi ila wala Ele mawhai o Never lola upama
te tali tonu e ata so sola I maunga. Ia, toi whaatalo whātui le pa ia male mamalo le tato au whaafonga le ua o mai fo il taimi o le tato porkalame masani a solulu whaasoa I le ato whewa I le ai. Porkalame ne masani on whaatautai atu e pule mangafa ia ai le ua e le o ma au maia le o mawhaiona ma ngalu e to loa toai ma Savelina le nei tai au. Whaawau fo ia nisi mta upa mwhaiona tato whe whaasoa I le tato porkalame. Savelina ia o le ana tātata noa te le whaifina ngalo whaalia le tamta upona leila ia le ana pisi mai laina le taimina o umai le tātou porkalame ia o te iloa le te toa te le lato e fia whaasoa mai wingai e tu sao le whamani nonga le tamta upu a Savelina e le whapeo tauleanga ina ia te ua tauleanga ina ia a inga ia a maita maiti so sola me whapena ai pe o leo lo tau la ai le tā porkalame I meto tia o lo whaonga a inga e fisosoani ai whanau e ai le loto mawhatia. Moni lei, awa o te mantu ei fo isi a wona sa matala noa. Sa o mai fo iana ia whanau vai tama. Ia o whanau, ale o whanau ni o na tuangane, po whanau ani uso, ia po o tua whawhine fo I olona to alua. Ia I whanau sa au mai. Ia e tala ia e fo ina I la ua whanau. Ia apu tamaiti la e pe ia mai fo ila ua matua tamaiti. E mai ia walo alua wa iatu. Pe ua mau aloa tupe. Mau me fo ina le ua wa whaatau mea taumuta. E pe wha maasani fo ia siana ia whanau. E oi fale fo I e mau mea tau ngofie. Ia po fale second hand. Ia po fale... Tā fale. Tā fale ia ta te fia te o iai. Ia pe e wha masane fo ina I whanai sia la ua whanau. Ia ai sei. Il tavalau, Ana? I oi wha talofa nel wala au Savelina o inunga laina. Talofa. Talofa Savelina. Malosa I fua. Se malelo fingalo. Ma whaina o tau tala kua whamalmole. Oi ia, lelei. Ia, wala au mai le tolva lima lo lua I wawha. Ke fongi ako mua e pera, ke fongi umal ba. Oi. Leo, ia ko whakawale ke fongi le lau ke le rovi lau cellphone. Talofa. E mawhaiona e vili mai le tau le sifulu tasi. Pea o mal tatou porkalame I tua. Ia walele. Ale whalongo mai kakare ka wafia lo kale. Oi ia walele whaftai lava. Ia manuia le aso. Ia whaaso I fua. Ia. Whaftai tato toto o lea. Ia, e pe o le vaenga lea ana lea no whamatala. Tala la stene lea.
Ia pe wa maulo tu pe tamai te wa fo ile o la onga ia ma whainga luenga part time maulo tu pe wa va ia tu wa matana sau mal se vai fo ile fifia tamai ti ia e to inga vo ie ai tong ta ia sau mal ofo e failo pisinisi tong ta ia ai pe la wa lo fai sian fa nau o le sa fa masani ma o le falta ngofi fa tau se I umalea o nga mawanga luenga lele ia na matal na lo le tamai titi e pulen tu pem fa tau me la wa nga fatia ona fa tau ia ai pe yo ia wa lu wa tu wa matana fa inga ta fa longa ta ia pe fa tu fa tu no ia ai pe wa matana le fa long pe la o na isi fa fitau na fa ngai manai ma tu po nai ai ngai e au mai ia whanau I nei. Moni. Ia ai ono le weil wala au whatala whātu. Ia, whakala whātu I le lua sunga kausala o le tio Sāmoa. So for manuia, o loa noa. Kai ia mo le o kalame, o banga ia le o kalame lea. Ok, loa kele whawhika uri ngai ka umalea ia maraka kōku I mea whape kupu mai o o le alofa fo I isi kaime e leia o e wako fo I e so whai fo I isi o le mea la o ke whai a koera o kala o ngai kele ka kau ke waai I le polonga ngā o mai eika mai ia ai o ngai kai whai ngā o whai kere fongi o le mea kupu e ser kupu le upuleng fai mai I ngakane ngo foi a le karango mai lang fanga ia fai o mea nga e o lai whakongu mai Sāmoa o lesi ngā fai ngā ke fiura ka fai alanga lai whalonga ako mai ki ile upulai sau Sāmoa ai ngā loi fai ngā kala inga fai kama au o lai pule au rua o lea ma lea wa e leise mea ia nga o isi foi nga fianga ia nga kua ia foi le o ka ko ngei fa pe o le a lo fa marea ia ai o ngai ka foi nga lue inga pikola au foi o mai ka ko ma o ke lo ngai fin ka ngin ka o ngai e fai foi o lunga la e ka nga par ka kai longa fai mai o ia sa ai ka ke loa ya e le ma fainga ko mo wal file mo ku per fanga wa ka kai a le alme nga oi ka kia pe ku per fanga yo ri mai per fanga le alme yai a le ma rie le lo ko me o ma fai wa o mai lo ngai ngar si ai lo a pu pas ke le kai mi le ko mo ko fiafi me va pena ia o la ulea so angia ku lu programa ma ngai e o programa me foi ma fo nga ka ko kere me ka fo ka ke fa lu ngai foi ma la ngonga ai fa mangwia le ko ya uru ka sala mo tai ke le mau ya ke uru ya so foi ya lo fatu manuia le so fa so fo ia moni fo ile si tu le mai ile to le onai o le whawhitau li tele leo na ua tofu tangata tele telefoni pe o le te whai atu nei a mea o le mea lea ia e tele lolau ta amila le situ vili telefoni a talanoa ia wha mai Sāmoa le o le a ia mantu ese a kai pe o le a foi o le au ngā foi la leo tato whaalongolongo i le ese ma le tele o whawhitau li ma fo anga o le au fia I totono o le nei lava mata upu o nei tamaiti ia po tamaiti fo I o ainga o loo vai ta mamai o pe o le vai nga ia na ta mata enta talanoa pola se soani mai I la tolo o ia fo ile I loa so soani le tamaiti ti le wa mai ia na sau ngata le taimo mo le fia sau o sa New Zealand ai le umia falong tu mi sial ta mamal tina
tangi lo le po le ala le ai kia po le me tutia le whaonga e le matua po le ainga le nei. E tau fo ia mawhasosani e le mawhatianga o le tamaititi. Ia e me se fo ina i mātua po mātua la e whaamuli mai. Na mawhana le mawhtanga le wa mai. Ia. Moni le savelina e me se ai tatou whanau i o mai lai laiti. O ata mawhawhau le sa tatali ai tua. I taimia pe alolo tatina ai se mea. Ia o ia pe alolo tina ia pia pe. Ia so tala i titi. Tusalai matoi o tatangi. O le sima whangana e reo sasa. Tusala o whaasanga mai rista ngata e whali. O mai a matoi ia matanana tele. Nā. Ai ora o le misia o le. Ua vaila taimi po o le alu ese mai le tina po le tama. Ma le fale Ma le pe a whaatusa tusala i le wasau e nofo i New Zealand i le misia. O le misia o le mafutanga. Ia, wa, te tele lopo, whaise saili linga, po le ale tele o tamaiti au whea fo i le maa fuli e le whaafita auli, po whea le, ia o hafo inu fufolo o fautolo au mai e fautua ina ia, tali a ia le whaafita auli, tamantua ia so ia, pe, ia, mātua, sālunga luenga. Awa pēla i taimi e tu whaatase le au whainga luenga ia po, lau whainga luenga fsosani. Ia la tō, ia pe, e ta ol komni o totongi, ia po asfara i le mua. Ia mantua na le asfara i le ale o momoe o i le mele whaile mawhitanga. Ia toi o mai po le asto nai, ia pe o i le i o le stofia toi o mai le asfara i. Ia pe tasil po le mo e se mātua, tala i titi. Ia, wale tu ta i o te tei matua. Ia na le fasi a pe a tangi a. Ia e langona ia le mawhatia pe a whaapea o lewa. O mātua sinata mai tei mi popo. Moni le. Ia e ana, po i stato wala au. I oe le wei tato wala au nungo le laina. Tā lofa ma lor soifua. Ma soifua rau le ana ma. Ma lor soifua le toa. Wa mai oe. Ia. Ia mangu ia puling teste o kako le kio. Ma lor soifua. Ma ia pokala me a ke whārungolungo kua. O aule skaka le ko ke le o ka mai kinga li liu mai. Ia. Ia. Ale mea fo ila ngale. O lo kalua kui Sāmoa. Ia ai ole mai lako makua ia. Mai lako whanga. Ia. O le nganga fo ngale o kako ia le lei. Ia manguia. Ka mai te manguia ainga. Ilo ulea mangaku ngai ai o le alofa ku fo. Ia. E a fo inge ia manguia. Ia manguia. O le nganga o tipili anga o Sāmoa la ko. Ia. Teika. Ele. O ngofongo whama mai kau. Ele ama se. Ronga o ngai o wake mo. E o whaanga ua koangi o lukinga. Nga. Kasia skenkiki ole kei ole apo inge ole kalua uma liu sonki nga ale pesca usongo luka mai whaanga weska me ongale. Ia ole apo umanguia longa ia a inga o makukua o makamaki. O la o unga fore mo mawhau a kiri mo whaalongolongo pea i whainka ia kaya i mga isi i ngei. Ngei a kule kamiki. O nga karkarango mai lo kumalo o so kao. E sili ale uor fa le nga ka o po ese suile nga umakngi. Uala ka ika nga o yo kalima. Uala ka ika nga o yo kalima. Wa po wa sa o le ya po le ala mala afale ko o ika. Ai afale le o ika po. O lo makule le kau abea. Le la wa fai fo ia o fanga o la fanga o mo kiro kokoa mo fesili ya po wa lo que ngau ele ai no ai se makuele ngau ia le isang panga mi saka ko Sāmoa e ngau ia manguia malele uma panga ai ale o ngakati le pe a fai ke e krek wa le kwa ya o ingai alu wai ku pe nga isi makua pela kai mengai pe vango ki sawa ki o ngore pi po ki le anga po me langa kalango lunga Facebook me ko ngale kau
mo meo ka mai ki le se alofa lau ka sawa ele ke fai sa lau fanga au ange o ko ngala me ngore alofa mai o ke ngau yo ko loko alo lofa o ko ngau loko peso soangi a kering yo ko kamainga yo ko pia fa le yang iskan kalau ke langar fai ko ngau manguia lau ka sawa po le ale me ke fai lango le ko pam singsili lau wale ka konga o le ko fo fai kaui e ke piwe e ke le e mpenga alo lu mo sipanga ke le ko wangi mele le ke faia o le ko ala e fai kaui ai ale mela le au mai pa yaku le alo fonga i ka ainga ngai mama ko ngai ai o fai mai ya e longo piamo mo me o ka mai ki le uska ngi la ko ma ko ngai pa ya menga kaka foi le Sāmoa lo u karkonga e sao ai e lua fo ile a unga fai o mango ko ka sao yo ngai o ke le Sāmoa o mau ko fa ngau i o ko lima o fai ko kapungi e le ko eska mai ki mpengo o ma ko pa fonga Sāmoa ke le ko mga ko e ka ko foi fai ya ko ka male awa ngai ko ke ro ki sawa awa ngau pare ko anga pare ko e mga foi ngai ka mi ko le sao ko ngi paul vale la o foi marka kala ngang la kala le ke le alo fai le ngai ele fai ngo fianga luenga le fai e kaka le malu le o Sāmoa le la ngai la umai alo lo fa ko ma fai le ya ele un katiwa menga mai lo kal ngo fo me lo ka seng e sa menga lo ka seng ele lo nga ka seng ke mo le pio mai ni ila o Sāmoa o le pio le ele la wai ka ka le fia ai mo ku ba ku fo ile fa fo Sāmoa ala nga wela mai la ko fa nga ai ola fa ya ku le lo fa ai ese le mai ai pole usi kai wa pe sa wai fo ia sa valinga la pa lo o ia kai ko ka maku wa kai lo le umasi kaili maku manga akako wa yo Sāmoa o e au nga le pasoa awa foi le le anga iluma mai fe so ngai foi a lo wa o ke au ka pilanga umakungi u panga ga yo ngalima la ko sawa u panga ga yo ngalima le wo pa ya u la foi kala la fanga yo ko vinga awa ai es kama yo la fanga o ke va ko fa le ko a ke fai sa la fanga fai le ko fanga o ke le kai o mga o ke va ko e pula vale va ko fo e pula vale makos kaka ele mo sang kupe ayain pa ko se me e mga wai ia pele anga pe mereka ke kuma wa ko ka fai ngalo o ka le kero mix Sāmoa street kids o fo nai mai si mai yang o la ko ni utan asa ris ka mai wa la fai mai kinga mai sa lus pu a li ko bu ore ko ia wa ke bu ore ko ia fa pe o paksor ia ba ku fo pa fo sa fa tali ia karo ke lo fa la nga fa nga ka ngo lus pulu le al su sa nga luen welo al su sa nga luen wa ba ko lo la po a ke le lo king ale ke le fa nga luen ale so le wa ke o o ko fa ia lo le fa so a ku le nga wele mal falo mo le awe pa ko Sāmoa mai lu ko kalami alo fa ku sa balinga lo fa ku ya mam ia fa tai na vale toa alo fa tu fo alo fa ke le haku ia mani alo was fa so fo mana ia fo ile fa so to felan wai ia e felan lan wai ese uma ia tau file nei tai ia ana lo wa afa tonu sfulu pese vai foi sta pese ia na toi fa wa vai le tano ai foi sta si ese simta po fi fa so mai ai e mana i foi simta pe e lo e nga so so ani mo tato mo se me tawa e tau longo mai mo tato uma lava ma lova tais fa fi fianga mai le au pese le 5 stars o la pese le mo oi o si mai le fa fonga
selene ua fatumo e ai ua e vai ua e via mo e tam fai la ia tala la mai pea ai se io pa a pia a tu ilea ua o tali toni la pa ma homi ua mea o e ma wo moni o te io e o te amene foi le oti a pai ua e pia but the smile io Tamau left to Lima, all night to my Sāmoa, my New Zealand. Naya Fatuna ese lava, te leoina, e a motangata. A paila ua e pia mala malapa, e silia idea, tu mai oleana. Ua au tali toni lo pa maho, ua mea oe ma wo moni, o te ioe, o te amene foi le oti. A pai ua e pia pia, pat smaila ia, ta mau lepe tu Lima, e mai tamai Sāmoa mai New Zealand. Malulua atu tatou whaafifianga nā e umona toi awina atu leona le wele tāwala au savelina nunga leina. Alo. Tālo whamalo soifua. Alo soifua i sunga. Soifua manuia tamani tae au. Tālo wha. Tālo mana ia ni tau. Pasam tau a tili ni tau kuwa. Wale mele a li mani tau. Tua ina ia mātua ta maiti. Tua ina foi tamai. Tua ina foi lai i tulanga pena. Ai le mako pola tātou nei. Ia. Wale upo mata nei. E mako komai. Lilei, la lilei a onga la le so. O no vai se aina. Na ia ta wo mele. O tamai ti la sa tau. Leina pai alma tu pena inga ma. Tua foi i o la tu matu no wa. Mo foi le abeno foi to sa nei matu ma tau si matu. Ele ia se ne a faina wa la e mara la malia ta de kila na o tau si na. Ole na ko ngai e me foi na e o mai kami. Mai ye mo wa se man wi ai. A wo vai ai na a mai te mai tina. O pe o le pa foi o la tu vai. O pe o fa ngai te mai ti. Foi o mo ke au. Asa pa pe pede la sto fanau ta si le mena vai ta te lo polile e tu ranga na origine le vo mo te meti I fa punga ma lo te ngai ngai e fai ai se vo ile wala mai original ma te ma ia te le lo te ma ja bo na finala ga ia vai do fa te meti o te sta so ma tu le si a ien fa tu no le o will fai el mele pina fa lo mo te miti anai anga I Sāmoa ai o ke le mel na tanga le fai o le o le ai le anga I lungo o le vao o ma kui o le vai ele se me pengo fia ia moni o se me penga tala le o I te miti mai kao o I te miti mai o mai nga lu Wale te au ngā mai tā ngā nue piso sa ni la te mātua. Ia. Ai e tai ngā mai si o pia te isi ai ngā. E tai ngā la te utabini, e tūra tu whanau. E o tai ni la la. Ia, hu, e paisi sina, na paisi ngā pia. Mai atu o le no popolonga. Ai e se mele mea no foi Sāmoa, I o na mātua. A o wha upunga, wakwele li, piso sani, so, mea uma pa pena. Whaani ni mele. Ai mai nei I o wole le ia ton wai na lo nga male nei na po mai le tua la fana mala tan tu nga tau si la fana o ti fa de mo wa ta te ia le foi ta de silpia e a vole a ver la fana o la mai ilo para io e sa wa e se no winga mai ka tu ai Ika pe mo mai o I sto sali ale ka ngo ba ku
e ka ka vai ale ese o da winga mai ka yo uso mo wa pinele le na mo that sort of things really it's that one time to chile y la que tú ele pa pe uta to le alo lo fa to le la pena le me ta ua le te to mai ta to le manatu nisio o tinam ta mai to sia ta na o ta la to ye pa ua ya te o le malanga e wala me fua ya nai pa da wo ai si lo wai e fa ye sa to pe te mai ko ta ti ai me sa to na ata tu dei va pe mai dia o mai te mai ti le ese upu mai ta mo ese upu nei ya na tua ilo te mai yeah ai ilo te mai o ta tu a ma tu me pe na wa ese upu te ni sa fa ye ese ko action fa ni te ni e un bel man no fo io o se ta ku le ya ni me ta fo na ba ba ya wa te no vai a o te mai kien te le te fo i si Sāmoa o la te matua le ai ma se alo buka pe i se na apa i ne matu no fo no mana o la pa na o te pe fo i la matu la na o cha o le si le o pe nga le ma pe nga le ne ya o la ni le ya matu ma sta a te lo fa la y hay en eso pues para la nada si no pues no para o para para da uy na tel le o la so ai ngani o la so ma o la so uso ma su to ngani ni y tu so un malan fe la uta pa la ta jo lu ma mo ai quindi la viaggio di va mo ga na le voi bro kala abi ya tile pula ya mo no wa ila fa na le ta si malo fa ya lo pa le la fa na le so ya te le muy ya la to ma tu wi ya ma o ai estaba con te un pa no voy a lo que nada como ya ta ya mone le la to si ya al mena na tu amai ono le venga no ma so me ai le fa capi come io alla fine stavo poi e fai che me la io ma tu vai ta capi ni io te na te so una tu le sai tu dom tao ma ne io na tao con le si cioè ta tu ti lo ya va le tu può o le tu può te o Sāmoa ya la un linga la un lea la un ya e se la ne ma ya malo fa tai e ci manatu de ci natu voi lo dat de ras malo tai tamam ya tu de tu o da mare valias até lava tai lava allo fatu man via foi ne yaso ya fa so foi Savelina mana ia fo ile fa so as tamale o tu so tu mai lua tu mai lua i se tai me tu ina tamaiti ia tu ina foi matua e pe o this time ia mana ia le au mai uma ma fo anga ia leona ma mai ma fa ta inga e fa fa ngo fe wai ese uma ia me o lo fa fe ngai mana ia mai tamaiti ia fa pe fo ina matua non mana ia le vai atua e sa ai lua i tu pe ia e ma e telena ia e filam non vai fo il tato fa so pe on fa so mai tama nei tai au ol mana fo il tele o fina ngalu fa alia a fai o yeni mātua po ni a inga fo i o le sa vai tama mai ia whanau o yen tu langa whapea i o le mau ma le so soani le si tu ia e tau whawhianga i fo i ma ia fo i whawhi tau li whianga a wai moni le e ala na mai whanau o le alolofa nei tato a inga mai e maua le lumana i o le alolofa e whaonga ia whawhi ngā luenga ia na tau si ale o la tau mātua ia ele toi fa moi mai le si ai ngala tele le ai fai ala wa ala na yo la to fa na we tau si ana yo la to ma to lo fa muli mai ai ngai i Sāmoa ia wa ele tu sa ele tu ol vai nga foi le Savelina e tamaiti le moni mau mai le tunu mo mai so sola ta fa fao ta
tolo. O e fo to tele fo tamaiti wo mai manuia. Lau whaau u whainga nuenga. Peo i tui e lua o le tātom tā upu. O to tele fo i anum whanau le o manuia. Toi fo i Sāmoa e tau si mātua masa ilinga luenga i Sāmoa. Ia ai fo i tamaiti peo na sau no mai nisi o tātou to le fo i le tātou wala au savalina whatalo wha. So fo manuia. So fo manuia ni tai au. Talo wha malo lawal so fo. Odo sa. Ana ia pa so le mea so. Ko ia mai ni so pa so. Si ko yo. Mama. Si ko yo man. Sau de ia mana tua. Ko yo nei ia au ni si pa o mai pa na ko mai sa ko. Ele ai tu na fai na ele ala foi peo na ele nei vai tai e pai mo ia o le sia fai na mai sa ko ia pa tala mai sa ko de so foi tala tai nei o isi foi ia fai na ia ono o ma tu e mai tamai na ia alo pa na ia ono le tu so le paingo panau e se le paingo ia panau moni e se foi paingo da me ti foi pe na ia e o le se foi pa que jau o le se foi e nei sa le niu mai pe o so tanga e te le na sai nai foi ni so da me ti pa to au e o ka mai ko leva sa o leva nga vai kama mai ni so ai yo mai ro min ko fa ka si nge ya ona fa mtana leo de o leo langa sai ai le ya mai no mai ya ngai ya ba peo pai maluenga bo ka o pila na ka de fa ma no nga pa no si le ai e pio le nga e desi una e kele nga sui ai ma ko o isi ka miti fa ko au mai ya ngai sai ai ya la pa ta sai ai ya o le ana sa o ia ai ni si sa kuina ngala foi pe o mai nei e so to mai le pe sa mai ai male e lo pa palanga ka pe o pa ngale ma lo si ya ese foi de ma fa sa ka tinga ngai o mai ngo pa ngau pa ya pe o le si ku ngai le o mai lo e le ko ke lo ya wa o de si ko inga ana nga o lo pa pe o ma si ko ma ko ai pa au ye ya pai e ma ko pai ye na po pai ke hali pa au ha bo ke diu mai vai ka pa pai so ai de si ku nga e pe o ma ye to pa ya o le po ya a sa wale ka mai ki le ya ya sa wa ka mai ki o lo ngo la ngai ka ke ka a wa ke do si ma ko si we ko mo fai si we ko mo fai le o la ma ka mai ki sa mo ya pe o le si uma a le po nge o ka pa ke ye e ka wa nga di mai ya e di mai ya po se ko le ko de fa ka usa ya ala paina ne ko inga de bode du se puru pa ya kamala ya pakwa pa ya sing tinga inga ke ko ya la foi pe uma ya ni so i kwa no ka ko ba ya ni ko pula bio si ko i kunga e ba ya ala foi pe uma no fa tai After lava mo lau fa so matango fien nei tai au. Ya, anu ya foi le ko ma ngia so mo la singa pe o ma yai. Ya, fa tai. Ya ko kalabi. Tai lava. Ya, fa so fo ya. Fa so fo. Savelina mane fo il fa so. Pio le sia vaenga le au mai nei ma tua fo ia au mai ma vai mai ia tamaiti ia mai al tamaiti ti lele ia ai mai al tamaiti ti sa wa ta ya tono le si vai nga le no ia pe
O le taimi ana amata mai, le tamai titi e tono lo na inga iona mātua la sa soifua mai ai. Ngā winga e tawhina, pe wa e tātou ia vai tamai mai tamai ti. Ai pos tamai ti te tauna vai tama mai i le taimi lea tāla whea ngai. Peo le whamele tamale tau mātou. Pe whiololo tamai ti a mai lai ta i tolu. Le la aiti. Ia. Peo o tamai ti tonu ala na le whatu tu e tam tau. Ia. E o mai e misia le mafutanga po ala mi totia le e whai e tau le whamai le si awi whatawhao. Ia, le na whamai stina le whatawhao a whawhiawhia tala noa le mo iei o misi o mātua pēa. Moni. Savalina le wele tāwala au nunga leina. Toi haru tāwala au. Ia, toi tam whai mai? Toi tam whai mai. Au te loa le la atāsina a tā pese. E wawai e fo e toi taliu mai. Ia wha mai atu loa le i o le tātou porkalame. Ia whatalo whatul wala au malo lava soifua. Talo whalawa sa wahina maana. Talo whae. O amai oel tina. Manuia whastai malo soifua e netai au maanaya. Ia malo for soifua ia te oel tina. Ia whasoa mai ale. Talo e kele lua lade lei mai lungo tate por kalame. Whaftai. Whaftai amolo wa manoa. O au tuloa ele aini au tamasina au mai. Ia. Tama mai au. O le tama si o uso. E mai lana whanau e te o lua. Sāmoa. O ele whaia fwoi sana ainga, ele fwoi sana whanau. Ele matua telefo, ele ta o wātu le lima suon tau sana. Ia. Saunoa mai? Mai la, o ta iono ta i fiti tau sanga o ta mai te o lua o tama. E pia, na mai fo no wa pa le na vai Sāmoa. Na mai fai asfangi ta wa mai wa matutua. Ia. Ia ai e tere manuia fo io o ia alo na mai e mai tai. Na mai lo ave fa ta fau te lo tinu mamau. Ia fa onga ia fai asfangi ta te bra ia wa mai wa maliulo na tina. Lo soifua pesion tama ia sa fai mai asion tama ena tele lo na fu fine po la mena la ina mai tamai tiwa to fai ngata tele tamai ia ta mo fai ai e fai asia na fa na o mali fo la sion tama ia e fai atwa sa lo ngata tamai ia na fai lo e lan fai unga ia la to e ave lo Sāmoa va to lo Sāmoa ele suile lua mio. E te lua le te o mai. E na ave lo le a pe tu sa ua lua masina na ave Sāmoa. Ia na te fo mai leo ta mai. Ia awa tu awa e te rao te fiso ta iai ma to ma futa. Au fesiri le ta mai. Te lua ta fia o Sāmoa. Mai le ai. Tua esa. Mai le Sāmoa. Ia o stai la ia lua ma nai ma ia o lua. O te nei la o la mo ia awa wa feo lo fai ngo fia. Ai te fa fetai fo i le tamala lo uso wa le so na ai mo sang fa na. Ai ese le fa ma o ni de tau singo te mai tia na au mai. O te fa fetai fo i le ai ngo te mai mo na ma tua. Ile ai ani fi so ta inga fai mai te mai. O le watu mai ai le wa fai au le la wati na le e pe el mele o vile tuai o fa mauni a fo ia au la va ai e ta male o sola ngale o te so ta ai e se fa mauni e te usita mai tiana na mai e la va fo ia o no sai fa lo ta ta mai vale o fa le o ngale mele na ave Sāmoa ia a va tu ele si ele na tele mai la ua
Ya le wa mai. Ya wa tele ale suinga le wa yai. Ya malo falo alo asa valinda ma ana malia o kalame malene ya. Tawhetai mana. Ia lo fina ngalo whawhetai tele alo whasoa mai. Ia whawhetai lava. Ia manuifu lo waso. Ia whaasoi fua. Sa o leia. O isi mātua, ese leil whainga o tamaiti. Au isi tamaiti, ia, e umatua i ngā whainga lei, ma wha pele. Pe o isi, o le, ta tēnu no wha mau maunai vaenga ia, au mai fina ngalo o le mamalo lau whaafonga. Ia o isi e pe e pe e tele na lo te mai le vaenga lea. Pe e tele fo i le manatu mātua mai Sāmoa pe o se me whaaseina i tamaiti. Ia o le whai mai le isi fina ngalo e sili ale u e le tangatai o ilona lima o nana whanau. Moni le. Te lo tāwala au munmuli sa velina le masau ia ona. O nol tātai mi. Io e. Tā lofa soi fua manuia. Sa velina mana. Tā lofa lava. Malole soi fua malofa lonsa. Ole whaingatai, ole taupule. Ia, e mwhai ana o lawe tala atu mwhai tutu i lunga lau si ufonga wha amal mō le lava. Ole whaingatai, ole taupule. Ia. Ona e lelei mai lelei fut. E sa o fuitanga te la tō manatu. Ia. Ole si fo i whaingatai. E mana o mia lava le ao ina man mauan marmala mai tatu tangata. Ia. E whaataita ina o le education. No o walu le conference le ngā petasi e le tasi na presenta i tono le tio le vai aso tona. Na whai au tilang. Ai na talo no ina ila le mele arka o le child trafficking. Ia. Le ala wa maua le leia i le toa inga lea e lilo i manato tātou Sāmoa. E mai le mala mai tūlanga le o le child trafficking. Lea au le mea o au ala tonua i e whai e tātou. A tonu e au ngā. Ona e sosoani a inga i Sāmoa. Ai le au nā fo Easter. Ona lai o mai tamaiti. O whao ngā e se a inga i nei. Ia. Au le mea tonua le mangua ui aka o le child trafficking. So se mea la vai maua i lalo wha malunga lea. Po le ave wha whainga luenga. Po le ave wha whai a meo le iai. A o le awala tonua le tala noina le conference le sa o iai. Ia o la ia. E le lei, e toi le lei fut. Wai e sa o tangata i o manatu whamai isi o a inga i nei leo mai tamaiti leo stai ai mantuofu e foi a inga o mai ele le whaingo tamaiti oni e tu sala ia uia e le tatanga to va i le tuatasi ai va i o mai tu perua maua i malemele o le maua le sasoani o le educating o tato tangata i tūlanga ia e lo se mele lei sa o le stoto si le va ai tangata ia o lana ia whana ai tatu tong whai alo ese mele lana tasi le ha pawhita uli matu ialo tupu tono le Pasifika i le talono inga tono le conference le sa o iai mon mele e leo tupu no Sāmoa tupu fo isi tunu ai e lilo i tato manatu e leo se mele leile mele tate whai paule mele va ai tato o le smail tamititi nei so le tupe so soangi ai nga Sāmoa ai lilo ia tato po le le whainga po le le e alau whainga o le child trafficking ia so manatu na e tutu atua e le wha pesao ia toto ai mo le akta e tusi e wha ilo i tangata po sao tato meo whai po le pe le la fo le nga ai tato vai tutunga le tupula langi ngai o se fa fitauli matu ya tele me le child trafficking ya fa taila mo lo wa no ai man get ina la matembe to ni yes lo va lo se fu
fo ia. Soifua taimo lau whasoa. Malo. Mana i whina ngalo, mana i fo e sao leia e mo mia fo ilo tatou malama i tūlanga ia e lewa tō fo e tau se tali o vaenga ia. Kai pia lento e mai e se sui muli lia. Sao leia tatou va ile mtapule child trafficking. Pe o atu nuu ia i whafosa tatou ma tau amwa va aia ele upulea. Mai se atu nuu ia tangata ia whateita ia tangata Afrika. Tēne na awe tamai te whawhainga luenga mai se lawai mo whatoanga o koko, whatoanga fo ia e awe ia na whai eile o pele whaitele na te isi kulupu whalaputonga. Pe whawhainga luenga o tamai te la iti nei. Ele awe ia onga. Ia pe o me awe whaisuka lati. Lele na te te e pe o se whataita inga na o isi vai. Ia e tele ai to inga upune o le upune lo whaonga. Ia lewa o mai whai a tātou o lo tupu fo ia tātou. Ona o awalala ia. Mana tua Savelina le tatou talafou le asonga fua. Asonga fua po ana fi le sa whamaonia ai le sa o na whale pui lava le isi tama Sāmoa. Ia au le upu le na tau tu so le o le trafficking pe ona Sāmoa le to. Whawhainga luenga o tamaiti la Haiti. Ia ma whaatau. Tu so le si upu pe o lau whaatau tamaiti e whaieia. Luenga whaasomto la whanoi. Ia ana no taimi. Le uto e tolu minuto le to la sfutasi o la yen tato po kala me pe ona masani ai o le moli o le ava ia solulu te tasi. Ia e whaftai te le ale malo lau whafonga e mai se lava i latou. Sam whaino tau whaasoa ma mai fo i tau whinangalo winga i tato mta upul nei tae au ma tau to e whaftai te le atu i ona o le whaasoa mai nei whinangalo ma tango fie. Malo whaftai Savelina o le polkalami o moli o le ava mi whaiona toi whaafonga mai ia isi tasi o polkalami le la toi au ina atu tapena ina le sunga le whawhianga inga ia pasta Isa Ako Schuster mai le Ekalesia Samoan Assembly of God i Taua. Whaftai le mafuta mai toi 2 minute tali tu la isfuru ma le tasi.
alofa i le paia ma le mamalu o le au whaafonga i le nei tai au. So i fua manuia i le alofa o le atua. O le tātou porokalame masani, o le mōli o le awa. I lau whātau waa, o la o tau au auna. I sa ako wharitanga loa Schuster mai le ngā luenga le atua taua Sāmoa Assembly of God. Tusi e fia whaitawina i le nei tai au. Tusi a mātai o lona mata upo e lua sifuru marifitu. Fai upo e sifuru marilima e whaangata i le lua sifuru maritoro. Ona toi tanga i lea i le fai upo e lua e wha sifuru marilima e ngata i le lima sifuru marifaa. Tā lofa atu kou lua te malu te atu whenua o tūwalu. Sau katoa mai maunga te tele o koko i maunga foliki. Tā lofa i te malu ko lua. Tai au manuia, tai au ngali te alofa o te atoa. E vikia i pea te mamalu o te tamana te lai lunga i ki te langi. I whakatokanga ngali mō tino katoa ko te lalolangi sau katoa. A te tusi, mātai o mātaumuna e lua sifuru marifitu, whai upa sifuru marilima ke oko i le lua sifuru maritolu, siki te whaitau i te whai upo e wha sifuru marilima e whakangata i te lima sifuru marifā. Te tusi te nā e maua mai ai a te le sona mō tātou i te kainga la te nei. Le tusi e mātai o lua sifuru marifitu, whai upo sifuru marilima e o le lua sifuru maritolu. Wha sifuru marilima e o i le lima sifuru marifā o le tusi whaitau o le tātou mta upu. Tātou o i le atua i le tatano. Ua sauni ma tā pena le whatau waa o lau au auna le atuai. O se mea whai ngā luenga i lea o ngā. A whina ngalo mali e lau o fionga i lau whaau unga mau whaamnuianga. E whaau ngā ina ai le leo o whatau waa o lau au auna. Le atuai. O mo onga malangona nā o le neitai au. Whaamanuia mai la o fio. I le whatau waa o lau au auna. O le a whaaleoina lo fina ngalo. Ma tau te whetuwha iai ma whaasoa. Ma le au whaalongolongo ma le mamalu o lau whanau. A mata mai au auna malo lo. Ma au auna ma whartua ma no whaalo. Whapea fo i le mamalu o lau whanau o e maalama lama i le mātunga ngana. Ia vi ia la o fio pe ai ule nei ma tā upu le nei tai au. Ia fo i pea i la o fio o leona vi inga. O vi inga i whavavau lava. Amene. Whafonga o te whaitawina. Ua masani le li e te talatu i le tau saminga ma le tau saminga. I le moto tangata se tangata ua nono atia. O le ua latou loto iai. O ona po ia sa iai ia te i latou le tangata ua nono atia. Ua longolongo a e ingoa ia parapa. O lea na whai atu ai pilato ia te i latou. Ina ua poto i latou. Po ai tau te loto iai o te tala ina atu ia te utou. O parapa ea. Po Yesu le waingoa ia ke riso. A ua nai loa le mataua ua latou tu ina atu ai o ia. O tie o ia i le nufua whaamasino. Una saua i leo le whiau mai lana vā ua whaapia mai. Nei e mau i le tangata a mio tonu. A wana o matua tinga ina na leila i le miti i a te ia. A ua whaoso e le au whaitaulanga siri matoi ina i le moto o tangata. Ia lato whaiatu o parapa a ia whasiotia Yesu. O na whaiatu ai leo o le ali. Ua whape atu ia te i lato. O ai so la ua tau te loto i ai. O te tatala ina atu ia te o tau. O na lato whai mai ai lea o parapa. O na whai atu ai leo pilato ia te i lato. Se afo i le mea o te whaia ia Yesu o le waingoa ia ke riso. O na whai mai ai leo i lato uma ia te ia whaasata roina ia. A ua whai atu le ali. Pe se afo i se leanga ua ia whaia. A ua atiri ai o na alalanga i lato. Ua whapea mai ia whaasata roina ia.
whaasifuru ma le lima e o lima sifuru mai wha, ua fua mai i le itu aso e ono, ua pongi sa umai le nu, ua o lava i le itu aso e iwa, ua lata i le itu aso e iwa, o na langa i leo Yesu ma le leo tele, ua whape atu, Eli, Eli, lama sapatani, o lona winga le nei, lo ua tuai, sea le mea ua e tu la fua i maiaia, ua whaalongo ai nisi o e na tu mai, una latu whapea tua i lea, ua vala ai watu le nei tangata i a Elia, una mamo e loa i lea o so la tau, ua tango i le o momi, ua fufui ai i le vineta, ma tu i lunga i le pito la au, ua whaainu i a te ia, a ua whapeane i la tau uma, tu ua ia pe ia, se i tātou i loa pe sau Elia na te whaolaina o ia. Ua toi alanga Yesu ma le leo tele, ua tui nātu ai lea e ia o lona nganga. Whaau to foi, ua sailua ina le ie pui pui o le maru maru, ua amata i foi lunga, ua o i lalo, ua lulu ina foi le ele ele, ua mawai vai foi papa, ua ava no foi tuunga mau, ua toi tutu mai e foi tino o tangata pa ia e toa tele na momoe. Ua mawai foi lona toi tu mai, o na lato o mai ai lea na i tuunga mau, ma lato o atu i lea ai pa ia, ua iloa i la tau e tangata e toa tele, o le tai foi o le toa selau, ma e na leo leo ia Yesu whaatasi mai ia, na lato iloa le mafui e mamea na whaia, o na lato whaia matua mātata ua i lea, ua whapeane e moni o le alo lava le nei o le atua. Au tu o le tātou, o le whaitaunga o le awhionga pa ia le atua, e whapea o mawhauwhaunga o la ngona ma manatu ua tupu i loto o tangata. O mawhauwhaunga o la ngona ma manatu ua tupu i loto o tangata. A te au tua o mawhauwhaunga a te tāwini a te atua i te nei kai ngā lā e whapea o mawhauwhaunga ko la ngona ma manatu o whanaake ki loto o tino. O mawhauwhaunga o la ngona ma manatu ko whanaake i loto o tino. A te whesili o mawhauwhaunga ma la ngona ma manatu ko whanaake ki loto o tino. Ni a ia manatu, ko a foki ia la ngona, o a foki mawhauwhaunga ko tino. O autu o le manatu o le whaiporokalame le nei tae au, le mamalue o le ainga o le atua i so se tafo le lalolangi. O mawhauwhaunga o la ngona ma manatu ua tutupu i loto o tangata. Whai mai le whesiri o a mawhauwhaunga, o a fo i la ngona ma manatu ua tutupu i loto o tangata. Whesiri e lua o le aso i loa i le aso maliu. O le aso i loa i le aso maliu. Whesiri lo na tolu. Whai mai sea o onga wa e maua mai le nei tusi sa tātou whaita wina. A te whesiri lo na lua, mō tātou tino katoa te kau whakalongolongo tino tūwaru. O mawhauwhaunga o la ngona ma manato ko whanaake i loto tino, se atou i loa. Whesiri lo na lua, ki tau i loa i te aso maliu. Se a, se tāua mō tino katoa. Whesiri muri, whakaasi mai se a koa konga ua, ko maua nei koe mai te tusi te nei, ne whaitaungina i te tae au te nei. Whesiri muri whai se a koa onga ua e maua mai i le nei tusi, na whaitauina i le tae au le nei. O lo tātou anga ngai atu
i le aso maliu. E whaamanatu ina pea i lea tausanga ma lea tausanga. Ai, e tutupo pea manatu, e tutupo pea langona, e tutupo fo i mawhauwhaunga. A wā lea tātou te ola i le tino. E iaiso na tā ua i ati oe. O le aso maliu. A o le a fo i sea o onga. Wa e maua mai ai le nei tusi. Ia o le tātou telefoni, o le 325 lua o whātasi. 325 lua o whātasi. Le numela le nao le tātou telefoni. A te napa te telefoni, 325 lua o whātasi. 325 lua o whātasi. Whakaasi mai se sau whakasoa i te tai au te nei. Male a
tātou telefoni, tolu waru lima lua o whātasi, tolu waru lima lua o whātasi, ia whaailoa maiso finangalo whaalia, e tusa ma le tātou mta upu i le nei tai au, e pe ona whaautuina. Ia, whaatalofa atu i le wairungo le laina, talofa. Talofa, soifua manuia i lau sunga le whawhiangainga. Ia vi ia le ali. Ia fia whai atu fo i se manatu. Mai se o fesili watu ina mai tu sai mal tātou whaasoa le nei tai au. Ia, ma lo soifua manuia lau sunga le whawhiangainga. Whaftai vi ia le atua soifua manuia. Whaftai mo le tusi wa mai, o tātou iai nei vai taimi o le lenti, ia po le tātou whaanga atu fo i mo le whamanatu ina o le mea tā ua, ma le sisi ese sa whaia lo tātou atua mo i tātou. O ia fo ai mai e lona alo pele to atasi. Ia o le tongi ola o tātou wangsala. Vi ia le ali, ese le tā ua ia o se tusi fo i mani manatu, ma se autu, tātou te whaalongo so o e le nei lava vai tau o le tātou wola le nei lalolangi nei vai taimi o tātou iai, ma nei māsina. Ai o la awalu sa o ai fesili wa mai, ia male autu o wha autu mai ai manatu o langona, ia mama faufaunga wa tutupu i loto tangata. Ia pe e lua i tu ainga tangata, ia o te fia au mai e wha autu ia lau whaitau atu iai le tusi, ia mese fo i o le fau, fo i o le neia fionga le atua nei tae au toi au mai ni manatu fau, mane langona fo e fai atu ai lau whaaso e tusa ma fesili, le lau amel fesili mua mua. O ama faufaunga, ia mani langona, ia mamanatu fo i wata tupu ai loto tangata. Ia tono le fesili sao mai alau sunga, i le mele tupu di taimi lea. Awa o le wata tau ba ai, e lua i tu ai ngā tangata. O le moto tangata, o whaitau langa sili, o tangata yu tai alava ia. Amen. O le lua i tu ai ngā tangata leo te waba ai atu ai i. O pi lato, o wafoi. O le au tau po fita fo i o lo i taimi lea ma le awa pi lato. Ia o tangata o nu ese, o tangata Roma. A le fo linga mai i manatu ma faufaunga malangona. Le ese esenga o tu ai ngā tangata nei, o tangata yu taia, o tangata Israelu, o leile moto tangata, fai pule ma fai taulanga sili, ma toia ina. O tangata la tau te loa le tu la fono, o tangata la tau te loa le atua moni, lea ua tātou i loa le taimi nei, ona o le tala le lei ua o mai a te i tātou peitai. Tā lofa ua tau nuu le upu, wa fio mai o ia i lona nuu, ai le italia o ia ona tangata. Ua le tali tonu, o lato manatu te tee, o lato langona woso a ele ita, o lato wa o ai le lato wala au, le ala langa o ala langa. Fasa tauro ia Yesu, o le tupu o tupu ma le alo o le atua. O le wale utino tangata, le atua sa walo ia i le tula fono a mose, ma le au perfeta. Ai tā lofa ua lato le iloa le itu waso, ua sia i lato e lo lato watua. Peitai, o tangata no ese le iai pi lato. Pai le fai mai ia le tala a pi lato. O te le iloa se me sala i le nei tangata. O lai i ite le pi lato. Le ai e monia o le tangata pa ia le tangata nei. E o ai la nava, ua miti ia Yesu. Ebe i ave i le atua, le tali tonu i tangata o nu ese. Ai tā lofa i tangata o le nu o le atua. Pe yo se ese nga le au mai ate au i manatu watu tupu tangata i le taimi lea. Ua le tali tonu. Ua te ena le alo le atua peitai. Ona o le sau aia Yesu na fio mai ai. Fai mai e sau na te tuuina atu lo na ola. E le se na te fasiotia o ia. Na le paualea na leo e whatautau. A o lona a le poloa inga lona ata ma le feau na ia sawai. E tuuina atu a ia lona ola. E tuuina atu o ia ina ia whatau ngā ina. E lona lava nuu. Ma le lato le ilo le mea lai fai. Ia o leo whatau nuu walo anga sa walo ia te ia. E a fio mai o ia. E wha umatia ngā luenga le ti apolo. Ia e whasau loto i tātou le sao lotonga moni lea ua ia au mai. Ia o lona maliu lea ua ia whaitau langa i mo i tātou. A wa o ia lava o le sama i mā moia le sama.
ia o lagona na po manatu na o manatu e tetee o manatu e le talitonu ia ma tagata ese o tagata onu ese e latou te leiloa se atua sa valo ia le talitonu le ite ia i latou ma o latou lagona le ai o le tagata le e moni a o le alo le atua vai e o i lalo le sa tauru la matuā talitonu a ia le taitai au ia mataulia foʻi o le tele o vavenga o Iesu o taitai au a tau mai tala e alu fifa malololo na tali e o ia Iesu latou te le lagona ina lea mea o latou tagata nu ese o tagata o lai mananaʻo ua latou talitonu e moni a o le alo le atua lea ia pei o tuaiga tagata ia lē maua le taimi lea le maliu o Iesu ma le faasatauloina o Iesu o le fesili lona lua le te fia tali atu ai fai mai po le aso o iloa i le aso maliu o le aso le manu malo ia te aua ia o le aso le fia ma le ole o le au kerisiano o le aso tātou te leto e whaanoa noa ai tātou te whaamanatu ina ai le mea sili na whaia lo tātou atua mo i tātou ale o tātou wā ai fai mai ina ua alanga Iesu i lungo le tātou ua alanga i lona tamā fai mai watu la fua ai o ia lon tama ai sea ina ia alanga o e mau le atu wai sea wa e alo fatele mai ai atia lawa maliu Iesu e fai mai wa alanga o ia lon tama watu ina atu lo na ola wa uma o tau nu wa me o tau nu le sa lo tonga le wa ia au mai mo tatou o le aso maliu o le aso tatou te failonga ina ile maliu o le ali ele o ai e faini pati manisi mea ai tātou te mana tu natu lo loto i lea alofa. Vai lele ua mātātala tu ngā mau. Vai lele ua mai whawhutangata pa ia. O le toi fili lea ua whaumatia Iesu. O le oti ma le tu ngā mau. E le te whanua noa i tātou e peo tangata le se whaamoe moe peo le upo le apostolo Paulo. Ai sea, tātou te fia wā le ua maliu Iesu. Na ia sau, e whape nā fo i tātou. Tātou te whioti le tino nei. Toi fo ele le mena whaia i tātou, a o tātou anganga, e ola pia e whaavavau, te a whaia o lea tātou te tū mau, i le saola tonga o whasauloto mai, ke riso ia i tātou te tū mau ia Iesu, maoti le ali, maoti o la ia Iesu, o la e whaolaina, o la tātou te talitonu matalia Iesu e vea maali ma whaola. Lea la whai mai, o le aso uiloa le aso maliu, o le aso e whivi i ei ma whaafitai au kerisiano, celebrate le Cristiano e ana i lo walu le lotu whaalongolongo i ana fionga tufa i le areto malona tino o lawa e tausi ma e usta i lana polo inga na whaia i ona so i oto whaia le nei mea ma whaamana tunga i a te au i aso u mātou te ai se ia o i le taimi o te toia fio mai ai whaia peala tātou ngā luenga tu sa lava po o a tā whaonga ma pāti ale lano langi la tau te lei loa le aso. Ai matua i o whawhetai fo ile nei atu nu tātou te ola ai. Ona e whai maso malolo. Ai sea, e le o se aso tātou te oa i e whaini pāti o mea lano langi. Ai tātou te uru whale ai lona malu. Tātou te vivi ma vatu le vi inga o le whaamanu ma le whaanetanga. Celebrate Iesu. Wa ia whaia le taulanga. O lona manu malo, ua tātou manu malo ai. Wa ia whaia le tongi ola mo i tātou. Tātou te le te popole ale ne lalolangi a wai le so le lalolangi tātou. O le unai loa le aso maliu. O le aso le fia. O le aso le manu malo. O le aso tātou te manatu. Natu ai le taulanga na whaia Iesu mo i tātou. O se awa onga tā ua o maua mai ai i. O le alalanga tangata. Va aila o alanga. O tangata nei sa alalanga i le taimi. I le asasana te anei sa tātou whailonga i le lau opama. Ia manuia, o sana. Ia manuia lea fio mai le suafo le ali. Alale alanga le wa alanga i. Whaasa tauro ia te ia. E loa mai ai i. E le ai o lo na winga na whai mai le ufa oso e ali isili. Ma toia ina. Wala au whaasa tauro. Tatala mai le whao mea. Tatala mai le tangata whaatupu whaala velave. Ai whaasa tauro le ali i o le ola. E moni na sau Iesu e whaatau nu. Ai a te aua ia. O le ase alanga o tātou ala langa i nei vai taimi. Tātou ala langa whaafitai le ali. Tātou ala langa e watu lona vi inga. Tātou ala langa e whaamanu i lona suafa.
na o le paua lea o le mea lae se fa'afofoga mai e le atua i le mana'o le atua i sa'utupe i le mana'o i se mea ia te a'u a o alanga ave la uvi inga i le atua ia o alanga malo uloto wa talitonu ia o alanga malo uloto fa'afitai ma o fa'amaualalo i lumo le atua aua ua o ulo ua fa'amagaloina o le tagatanga sala le tagata leaga sa tu'u e fano i le oti e fa'avavau a le ua alofa mai lo atua ia te a'u fa'apa'u ia o tuli vae ma o alanga ma o fa'afetai lo atua wa ia mai al fa'amalōloga e ala i lona maliu i lona tino sa fa'amomoina wa ona fa'alavalava ua umalōlō ai ua fai mo a'u le ola e fa'avau lele ua sa e luaina le ia puipui o le malumalu fai mai o le mea sa pupuni ai le mea sili ona paia na o le faitaulaga e ulufale a'uā nei le ua sau le faitaulaga silisili mo a'u le lagi ua avanoa le mea sili ona paia o lona nofo ali'i mamalu lea o te alu atu e avatu iai la'u taulaga fa'afetai o la'u taulaga o le fa'ato'esega iā te ia ma la'u alaga o le oli'oli ma le fiafia ona o le taulaga o lona toto paia ua sausauina ai le mea sili ona paia ua matala mo a'u le tagata agasala ua fa'afa'oloto a'u ia o se a'u lea fa'asoa lenei taeao fa'amanuia le atua i lausuga fa'amanuia le ofisa fa'asalalau ma le ʻau fa'afofoga fa'amanuia fo'i le ʻau fa'asoa ia fa'amanuia le atua i lenei vaiaso le aso maliu o le a tatou alo atu ai i le suafo iesu amene ma amene malo le fa'asoa fa'afetai po ai lou suafa fa'amolemole ia tatonu ua manai e lagona ma manatu numero a tatou telefoni o le 385 lua o fatasi 385 lua o fatasi pe a iai sau fa'asoa e te fesoasoani mai le tatou polokalame i lenei taeao ae te talaina atu pea le avanoa tasi ua tawhaalili le isi ua loi matamaligi te le matau ea ina ua tasala fa'atasi malene tangata o le alo le atua le ali ie ai fiu ilo malo manatua maya le pangota mana tua mai au ilo malo mana tua mai au watangi le pangota
whātaritar pēr nei whāsoa i le nei tai au, ia fisoasoani atu fōi i le fisiri mua mua, o mawhauwhaunga o la ngona ma manatu ua tupu i loto o tangata. O manatu ma mawhauwhaunga ma la ngona na tutupu i nawa i teimi ua tea. Lea fu i ae o mai le teimi le nei. O loo e soifua ma o wonai. E leo ni mawhauwhaunga le lei, ma ni manatu le lei, ma ni la ngona le lei e tutupu pea. O wafu i e lua atu ai ngā tangata i pei o na whaasoa, ma ua mai e le whaasoa, e le au na tina ua mawai atu nei. E fia o se tautalanga wha mangalo se leo o le au na i le susua o tō sunga iau wharpenga ai whaasinu tonu le nei fisiri, ma le nei tala i le whai porokalame, ia isa ako. O loo utau talangia ma fola ina le upua le atua. O loo utau atu fo i le fina ngalo le atua. I lea aso, ma lea aso, ma lea aso. Ai tele teimi tutupu ai mawhauwhaunga leanga. O la ngona leanga. O manatu leanga. A oa o le whai taulanga, o le osi taulanga. E pei o na fisiringia la. O aia la ngona, o aia mawhauwhaunga. E fisiri fuari whai porokalame ia. O wha maoni ea a umea o lo whai le ngā ruenga le atua. O whaia e le fina ngalo le atua ma le loto le lei, ma le loto mama, o la ngona le lei ma mawhauwhaunga le lei. O le ala fo i leo le whewaiwai a i o nisi o le kalesia, ma nisi o le auso kerisiano, e mafua mai i atea. Ona ele o tutusa la utala noa i le fina ngalo le atua ma le o langa va aia. E tutupu ai manatu ma mawhauwhaunga leanga. A leo ua whaaoso le au whaitaulanga sili. Ai mai se fui toa i ina. Ia le whaafonga mai toa i ina. Tā lusia ai aua ne i o ia la ngona ma ia mawhauwhaunga ma ia manatu i o tō fina ngalo. Ai o tō fisoasoani i le ngā ruenga le au auna le atua. Mo moli iai mawhauwhaunga le lei. Mo moli iai manatu le lei. Mo moli iai la ngona le lei. Ina ia musa e sae le malama lama o le ola o ke riso o loo i tutonu ia te tātou. Aoanga i mai le ali. Watoe nei o se aso whaamanatuina lona maliu. Waile o toe maliu le ali. A o lona afio mai ma lona maliu mai. O mawhauwhaunga ia malangona ua o i tangata o le mataua. O le ita. O le whauwhau leanga. So se tangata e whaia se mea le lei mo le atua. E tutupu langona ia i nisi o tangata. A le fisoasoani atu mo oe. E awala i lau whaitau i le fionga le atua. Ave ese ia mawhauwhaunga ma ia langona. O ia manatu. Ai o tā maua mawhauwhaunga le lei, langona le lei, ma manatu le lei. Tu alano ai, i so se tasi. Tu alano ai, i le whaingo le ngā ruenga le atua, a e tangai mai, i so wha le tonu, i le tausingo le lafu mā moia le atua. Nai lava le tō whāma le utanga. Fisoasoani mai. Tu alano mai, ina ia whaia le fina ngalo le atua. Ai aua nei whano se anganga. Ta tala ina atu pea le tātou leina i nei tae au toru waru lima lu o whatasi.
tolu walu lima lua o fatasi, siri lona lua o le aso wiloa i le aso maliu. Siri lona tolu, fai maisa ua o onga ua e maua mai le tusi, na fai tawina i le neta e au. E talitonu le loto e le oto e umi se tātou teimi. O le fisili lo na lua o le aso uiloa i le aso maliu. Pe a e tangatanga i le leima e sira le lei fetalainga pa ia alo tātou ori. E le o se aso matanga o fie lea. O se aso e sili o na whaingatā. O la ngona matui tui. O whaano ngona whaingatā. Leo o tia o le loto. Ona o lona alo pele e toa tasi. E toa tasi a. Whaauta. Na tātou wa ia ma tātou loa whai mai ua pōngi sā umai le langi. Wa pongi sa uma foi le nu. Lona winga wa le susulu le la. Wa le ai se mana malama. A wa fuli fofonga o le atua. E le fia sila le atua. I tūlanga ua o i ai lona anu. O a wha oe. Iau mawhauwhaunga mau langona mau manatu. Ai whaapea se tūlanga e o iai so walo. E le whaingo fie. A tono o nisi e u ina
Whaia ilangi le fōlanga. Ona e mamafa. E tī ngā e matui tui. Tā ua o le aso lea iatea. Ti ngā lava o no ua mio leanga. Ti ngā lava o no wanga sala. Ti ngā lava o no le wha maoni. Ti ngā lava o no se se. Ai anga le lei mai pea le atua. E maua e le atua le loto wha mangalo ia te i tātou. Wana le taui mai le leanga i le leanga. A wana whaato i lalo le leanga i le lelei. O whaapewhia mai le aso maliu i atea. O au whaia ea lea fina ngalo le atua. O le alofa. O le loto wha mangalo. O le anga le lei. Matatalo le tasi mo le tasi. Le tāua leo le aso maliu. E whaamanatu mai ai pēa i atea. Le tāua o lo whaatau waa i atea. Le tāua o le lalolangi i atea. Le tangata ana i a whaia. I lona lava whaatusa paia. E ui la ina onga ma matuitui. E le i ave e se inai le alofa o le atua. Tala atu pea le tātou laina tolu waru lima lua o whātasi, tolu waru lima lua o whātasi. Ia nai minute ia o na whaai ua tuai leo le tātou porokarami.
ua la talata ne ina umala tātou porkalami. O se a oa onga ua umaua mai i le nei lava tusi, o se tusi ua masani na e whaitawina. Ai olo o iei se a oa onga tā ua ma se au ngā mo o lo whaifi au. Ia avea o se whaifi au e whaatupuina le file mu. I le vā o uso whaifi au, i le vā ma uso a tangata, uso a kerisiano, uso a tua oi. Awane i maua na ona ta ua o isa ako le au auna le atua ai loto leanga, e loto ele elea, e loto wha maua lunga, e ola le alofa, e ola taui masui, aua na o le upu marengutu. Whaafetai ia Yesu Keriso, lo tātou wali ma lo tātou whaola. I se a oa onga tāua. Awa ana o se tasi le tupu o i se melea. I le whaingatai le atua wa o ia na whaia i tātou, ai whaauta. I le tele ma le whaulai wa fau masolo lo nalofa. Ai tu uawa noa mai pea. Na te au maia pea le file mu. Na te au maia pea lona lelei. Ia whaapea foi o na tātou whaia i le lalo langi nei. Le tāua leo le aso maliu. Ia o whaia le fina ngalo le atua. Ia o ngā lue ma le wha maoni e tusa ma lo vala a wina mai a tei. Whaftai le atua. Mai wa o le tūla e ono, wa pongi sā o mai. E o lava i le tuaso e iwa. O se furu ma le lua nga i le tonu na pongi sā o mai. Wa le pupula ai. Wa le furi mai fufonga o le atua. Ona maftianga. Whaftai le atua. Wa o maua le avanoa. Whaftai le atua. I lona talia mai o au o le tangata na sala. Whaftai le atua i lana vala au. Wa vala awina ai lo tau soifua whaavanoa ai so whaatawa i lona manuia i le ola i whaavavau. Le atunu ue mara au whaanongolongo i le netai au. Ia tā ua le aso maliu, tātou whaia ai le fina ngalo le atua. Aua nao na whaamanatu pea, ai whaia winga ia, maamionga, ma o langa ia i le fia i ai le atua. Tātou talia Yesu Keriso e whai maari i ma whaola. Whātāua, lona maliu mai le lalolangi. Ma lona maliu i lunga o le sātau, ina i alavea ina i tātou tangata na sala. O le tātou porkalame na, tino toko atu whenua o tu walu, a te muna te nā te atua. Ko o tine whakasi atu, whaipatingina, a lofa ngia, te mana o te anganga tapu, te mana te lai lunga te langi. O whakamaina, kai whakamalamalama i o tō loto. O takitaki ai tātou, ki te ola i senga tamai. Maua e tātou te loto whakamangalo, te loto alofa, se ngata i kona, alofa i tautaina, tu a koi, alofa sostino, a te whinga ngalo te nao te atua, e tu mau kai mau takitaki. Whakamanuia te atua i tau whakalongonongo, whakamanuia le atua i lau whaafonga i le nei tai au, o le a tātou whai i le tatala. E maualunga pēa le vi inga o lau fionga le atua le tamā, le alo, ma le anganga paia.
toru o suafa i to tasi lava la ufionga. A wā mai ai le vavau e o i le wha vavau. I le ai fo se tasi e tū matate e i lo fina ngaro pa ia. A wā e whai ale mea i te fina ngaro i ai. O lau fionga o le pelu e whaatau ma ai o nei tū. O lau fionga o le afi e maa mai. O whea lava o mātou tino e o i ai le mana o lau upu. Mātou te talo, le ngā ruenga le mai ai a lau au nei le nei tai au. Wha mole, a nganga pa i ai lo mātou fisoa soani. Wha tupu ma wha mala malama ma wha lau tele e lau o fionga. I loto ma nganga o lau whanau. Te talo lea i lau o fio wha manui au na ngālu lue i le nei porokalame le li ie ma le nei whale whai ngā ruenga. A mata mai le li pule o iona vaenga ese lo mātou o tua. O lo whaipea le nei o fisa whasalalau ma awala e mori atu ai lo finangalo le li ie i loto ma nganga o e whaanongolongo i tawhai fia o le lalolangi. Whaamanuia e la o fia o le li ie mātou te talo whaamanuia ta māma tina mātua i maota malawa. Whaamanuia au na malolo. Whaamanuia fo i le li ie au na mawharetua o ngālo lua i lau ngā ruenga. Lau whaau unga awa nei mawai. Le au kerisiano i tawhai fia o le lalolangi. Nga ngana ese malanu ese whaamanuia e la o fio. Whaamanuia si o mātou malo o Sāmoa le li ie. Tui nātu pea i lau fio. O nao lau fio e te mawhaia, ma e whanofo fi le muina, mawhaia lau wami o tonu le li ie, si o mātou malo o Sāmoa. Anuika Sāmoa fo i lo mātou tua, mātou te talo i a te oe le li ie, whamanuia mai, au fia ngai lau whanau ma ngā ruengo le nei asu, whai ngā malo longa lau whanau i a oa onga lo mātou tua, o fia lava o ngā lurue ai le li ia lau whanau so se atunu, so se ngangana, so se lanu. Whamanuia e lau fio. Whamanuia e lau fio e o lo fia ngai ma ngase o le tino. I so se whanemai, so se atunu, so se ngangana, so se lanu. O lo so i fua lau fionga. E le pu lo wa au whamalo lo. A wa o wha e malo lo ai. Mai o le tino, mai fo i o le anga sala no mātou tua. Anga le lei lau fio ma anga le yatu i ratu umalava, ia mātou maua se aso maliu, manuia le li ie malona tāua, ia mātou whātāua ina loa fio mai, ma lo maliu lunga o le sātau. Tia iai winga tuai ma mionga le anga, ai whaia le fina ngalo lau fio, ia la mātou te talo lea se upu wa sala o le ngangana, le mana malama le li ie, wha ma ngalo le whātau vaa o le au auna, e fiao ngā pea e tau tua lo fina ngalo, ono Yesu. Amen. Amen.
Toi whaatalo whātol whapoponga o talafau ma le si ufonga le laumua mō le nei au auli. O whaamauni al palemia Christopher Luxon o le a wai le whale la wasinga o pope wharani sisi o le taimi nei o lo i Peretania le palemia sa whelo i atu le tupo sa le sama le palemia o Sir Keir Starmer. Wa sauni Luxon e malanga atu i Kalipoli mo sauning o le Anzac Day le asofaraile. E whailonga i naile se lau se fululima o tausanga o le taimi muamole i au fitafita ni usila ma Australia le taua muamole laulangi. I Kalipoli i le tausanga e tasi iwa tasi lima. E maea o na malanga sa o lo leo le palemia le paselika o sangatu petelo e whai masui o New Zealand i le whale lawa singa o pope wharani sisi. Na sauno Luxon o le a wai whaatasi malisilia male biliona o katoliko i le laulangi e au fie le lata i le toa whase lau lima sifulu wafe o tangata katoliko i New Zealand e whaavau i le tu umalo o pope wharani sisi ma pati patiala na au aunanga i le nei lalolangi. O le fionga ka tinale John Dew o New Zealand o ka tinale Matthew Tonga ma ka tinale Ribat o Papua New Guinea o nisi e malanga e awai to e sauning o pope wharani sisi ma awai fo ile kone ka lave e na o ka tinale i lalo ta i valus fultau sanga le matutua e mawhaio na palota mo le filifilinga o le pope fou o le taiminei e to olua se lau lima se fululua ka tinale i le lalolangi e au fia ile to se lau tolu se fuluvalu e mawhaio na palota e filifilia le isi tai fou o lo o au fia le ka tinale o New Zealand i le vasenga o ka tinale e mawhai o na palota. Ele atole se lau o pepe ua mai ona whai o lato tuipui le polkalame le whanau a fina planket. Talo mai le 5 masina na saini ele kone karate miliona ta lai whaatui nai la lato lava au nango tuipui o tamaiti. O le ipoti na whai e whaatitau le polkalame whaataitai a le planket le whaapena liki atu le leite o New Zealand na whaailo ai e na o le 5 tolu tamaiti na whai o lato tuipui talo mai le aso se fulufito o mati. Ai ole masino te sema na tatala ina ai, lea sa ye ma le minister so i fo maloloina i lea taimi o Dr. Shane Reti. E le ise fo inumera na fuafuaina e tatau na ausia, mota mai te tatau na whai tui pui, ai ole anganga auto ina ia whai lole polokalame po le whainga pito silio na tala whiangai. O se tasi o whaanaunonga au tual polkalame e whaapitoa lea mōta maiti ele o yeini fōma ia ainga peitai e na o le to tasi level tamaiti tina whai o na tui e le ise fōma i ale ainga po o se GP. Wanga ele kapeneta e whaafai fietu la fono moa o nga amata po ECE Centers ili whai unga le nei tausanga na whai se talanoanga matusitala ale minister mo to la fono David Sāmoa e whaatatau i suinga ile tae au ana leila o le aia fola siena se pili mo te unga le to la fono le masino i ulai o le unga la na iloilonga na whai ele tua o nga amata. Le sa whaieni whautuanga se se fuluma le 5 ile minister ile masina o te sema. Na sauno Sāmoa na talia ina fo ia lana kapeneta ni whautuanga ma olo na winga. E yeini situ la fono e mo mio na toi te wina. O le atu whaatsia pesu iai nga iwa se fuluvalo. O lai sene moa o nga amata le usauno Sāmoa ua whai tele si leva o se tasi o ia inga mo isi i o lo iai o lo lato umieina leo whaamomonga mo tamaiti inunga atol ta isfulu 5 masina ua whai o lato tuipui. Ma o se tiu te lea o lewa na whaatinoina le mtanga luenga o soifua maloloina pe o na sauno Sāmoa o le asuia le whaamalo sia o ia inga. E le whaingo fia le whaanga solonga o le tatalanga o se teo ngā tupe fōu, ma e iei lawa tangata e whainga tā tele ni tu unga e whia ngai mai lātou. Ai ua iei nei se whainga ua whaataita e le whali tupe o le Westpac e mawhai eo na alofia ia tu unga. O niso tangata e whainga tā o na whaini teo ngā tupe fōu e au fia i pāngo tā, tangata sulu whai, ma tangata e leini a inga o na e tā pā IDs ma nisi o whaamauninga na tala no le Westpac i le whali tupe wha leo. Ma au o nanga o whalitupe e whaulea polkalame, ma o le a ngā lulu e whaatasi ai, ma whaala potopotonga e au fia le City Mission, FinCap, ma tā ngā luenga o whalipuipui, ma le oranga tamariki, o le a ngā lulu e le Westpac ma tangata i le vao le lua se fulu,
ma le tolu se fulu i lea whaataitainga o te unga tupe fau nei o le aleini tuungon tupe amata le ai fo ini tau e tutongi po oni bank fees. E ngā lului fo ile Westpac ma le matanga luenga o whalepui e whaini te unga tupe mo pango tā ia whaato atatala pe maa ngalo e whesosoni ai ia i lātou. Ina ia whaawhaingo fie o na ia ili whasota inga matangata mai lata i le 5 se lau te o ngā tupe na tatala e ala mai lea polo kalame pe o na whaalia li su enga ali detail. Na whaalia Victoria State o le University of Victoria o se whainga matua mana ia tele o lea ua whaia foi e isi atu noo. Ua whaasalaina le pulenu o Kilani Wayne Brown i le se lau 5 se fulu tā lama demerit points po o maka lea ngai 2 se fulu o na ole whaonga o lana telefoni a o ave le taavale. Sa su eina Brown e leo o na sāwhia se whanotanga le komiti o whela ua inga ale pule ngā nuu i lunga o whasota inga whaate konolosi ma sāwa ayai Brown o whaonga lana telefoni a o ave le taavale. I le taimina yaki ina i le telefoni e whesili isui al whela ua inga o Kilani le taimi le whanotanga. Na whaalia so upalpule nuu sa awai Brown i le whono a o ia i le fale ai ona o lea salu i le isi ana mata upu lea na lai ona whaawau una whaanongolongo i lana telefoni i le whono ona o le tāu o le mata upu sa tala noaina sa ia silafia e le tala whea ngai ma whaato ese ai i le sasi o lana whaai unga na whai. O le taule ele atolus fultolu tau sanga lea na maliu ona o se whainga whaa o 5 i seno whanga wha talipasi o Kilani o ta ue whaapea o se tama onga maile United States of America o lo sa ili lona whaailonga o le forma i o le tau wha manino ma o lona ingoa o Kyle Oral. Na o sofa ina si tangata le taule ele atalavou i seno whanga wha talipasi i St. John's Road i Meadowbank i le polas to nai na avel fale mai mamaliwa i lava mai o na manuanga na ta ua leo ele uilole mafuanga na fai leo sfa inga peitai e tali tono e lava nisi le atunu e sila fia tangata e to olua ia nao fia le mta upu o lo sa ili leo se SUV lanu liuli o lo masalomia i leo sfa inga pio na faalia e Clean Baldwin ma lo fia Mosef Sosani le sa ilinga po ai tangata na ia i le taavale e se taavale lanu pa e o le ito aingo le Toyota o lo fia mau fo ia leo e whaapea e moli mau le nei mata upu o na sa malanga i le ito i sisifo i lea mga ala ai o soane le SUV lanu liuli maliliu whaafua se i lumane na ta ue whaapea na alu le taule lea ua maliu i le supermarketi petu sa ole toi 20 minute i le sefulu ma sa vali le petu sa male fase lau mita le mamao i le no fuanga whaatalipasi na sao wha iai ai pea mani 9 minute mulimuliane na whaoli mai tangata ia na o atu le taavale lanu liuli peo na ta ua e leo. I ta alonga, e silia male to afele a walo waa o le ai Wellington el vaya sonei, mole tu ngā waa e sa ili ni avanoa, mole su enga siambini persio le tau sanga nei, e 5 iwa kalapu ese mai niusila a toa, o lo o filifilia mai Yesu i nei e tu afe male 5 e tau vai le waka ama long distance nationals, le o le atali malo i le aio porirua i le aso tofinei 20 fao a perila, e o atu i le aso sa 20 na whaalia Laura Collins, le pule sili o le waka ama New Zealand, e sui lava i tau sangata i tasi no whanga i whaieitu ngā waa. Ona e mawaifo i le avanoa le awalo waa e alo waa i nisu no whanga mātango fie o Aotearoa. Talafo ia malisi u whonga le lau mua, mole nei vaenga o le awauli. Le nganga fia o tutoe whaatalo whātuai lo tātua tinuu, ma leo whaafonga de nei whai o ngā tutonu le vaiaso, i se whaopopongo tala i meo lo o tutupu i lo tātua tinuu i Sāmoa, o se mai e lau whaafonga. Wa whamaunia mai o matanga ruenga o leo le aso 5 o le maasino whau o me, e tula i ai le talavou e luas fluiva tusanga le matua i luma o le whaamasinonga, e amata i loi mō rianga, e whaasanga ia te i o le whasio tangata whaamoemoina, o ia leo wa whaamaunia le maliwa i o se tēnei tite iei mana o ngā whaapitoa,
E te tonu lava lo lātu a inga mai lea whio anga sale po wa e sale moa. O le mata aupune nei pe o ne li po tia mua, na tula i mai le tae ao le aso to nai o le aso maliu, na tuua e mātua o le teine titis fulwhātau sanga le matua i eiman o wha apitoa le o lo ta ua, lo lātou a inga e a ngā e mo le whaatango tāpenanga mo le aso sā, a e sa iei whaatasi le a inga le teine titi le ua maliu, ma isi o na teila aite, whaatasi ai ma le ua mo lia, e ina ua tue fo iane mātua le whale, ua maliu lo la alo tamai tai. E mori mau a tei o le ua maliu, e le ifia wa ai ilanto le whaate ia tele, e manu anga ua maliu wailo lato tei. Wha maune mai e leo leo na maua le tene titi taftafane, o le whale le ta ua i whafua lo lato whale, wa u fiufilo na tino i laula au manisio mea saa iai, e pe o na mori mauina e malu le malo, ina ua tau nuu le no whanga tupua i le whana lave. Mai whaono iei foi nisi mori anga whao popo, e lunga atua le fasio tangata wha moe mo ina. Talo mai o na tuina mai pepa wha atumu mai le ofisa tu tonu wha lave matu ia le atunu. E wha atumu e a inga e ka lesia o a onga, wha lapo pitonga pisi nisi, wha pia foi a inga te itasi, e lisi na tuai me wa wha le ngaina talo mai a fianga o le eletise. E wha tino ai le ilo ilonga le komiti o lo ngafa mafiso soani tu inantu le atunu. E o mai le vai aso nei e na o le se furu tahalo sanga le wa wha aulu te tonu le ofisa, o le 5 mai pisi nisi, ma le isi 5 o a ingo le atunu. O lo wha langa fo ele pepa wha atumu, le aso luse furu ma le 5 o le maasina nei o le vai aso lava le nei, e wha angata ele to e tui nā to se tāro sanga, i te tōno vaenga wa umano whaalawilo mai ele komiti. Mo a inga mai ka le sia, whaoruatua lātou tāru sanga i le ofisa o le tanga ruenga o tinamata mai tai, a tinau nu manga fisotai, po ofisa foi o fonu whaavae. Mo whaletani malo, ua antofa le ofisa tangata tā whao mai mo mai le atunu, e au ina iaia lātou pepa whaatumu, a wā onga ese iei me wā afia, ma whaatumu lātou tāru sanga, ma aveanga i le ofisa wā onga i maalifa, o whale mai tū maoti, i le ofisa soifua maloloina i moto tua. Mai e na o i lātou i upolu o loa anga waa i nei tāru sanga, ma pisi nisi wa mai a restala. Wa amata whaala wiloa tāpenanga o le whaata waina, o le au nanga le tau manga moe popo ngā te le atunu. E whaia ise sa wadi whaapito le aso lua se fulo le masino iuni i le taulanga, e mana tunatu ma mana tuai ngā ruenga tā ua le tau manga moe popo ngā tia, wa mawhaia na visoa soani atu i alo ma whanau ai o tina sawa ina, e si lia ma le whaafeo i lantou e awhia i mai lantou e iai mana o ngā whaapitoa, wa mawhai o na lawe ina le nei au nanga. A to ai maalo ma whanau na maua hawa no whaaskol sipi, o se hawa no so swan yei leo le to manga mono lātou lumanai, e le tapue ina leo se soifuanga fau mo i lātou mai a awhianga o ngā sa awhiai, e mai se lava i sa wanga mātanga, mai o lātou lava mātua po tau songa vā lalata, e pei o na whaamawina i whaamaumaunga. O nisi o la sanga tā ua wa au sia e le to manga moe popo ngā tia, na wha lia e le sui o le wha anapa tonga, le sunga langa aia whituria i langa aia. Haku aia i whalen kau amata mai ai. Sa tau amata mai ai le. Kamai ofisa sa iai lalo fo i o le common building aso ia. Ia mawale si whalele sa i o tani to tua whale o le hausi. Ia anwa i le ukako pa ingil te leo le sosuani fo ia i lato lo o whaipaanga ma. Ia alewa i le no whang whapitoa i utai tonga i mata. Ia le foi peo na tā ua ia tūlanga ia i le health service le umawhaion tātou fisoka ia i sostai. Ia i lunga o le sosuani mai a company a Vodafone. Ona ngā lua fua mai ai le free helpline there. Whaion na vili mai ai 24/7. Ia ma le tūlanga fo i le lango sua le tunu ulau tele. O le company telefoni le Vodafone se tasi o company o tele lana fisoa swani le whaalapo tonga, na ofoi nai le silia le fase furuafe tā live source wani a toai mani telefoni e tu inatu i le au nanga.
Ua whamaunia mai leo fisa sile le soifua maloloina, ai ono Dr. Alec Ekeroma, e toa tolu i la tau lea mwha mawina, wa fia i siama o le fiva pōna aivi po le tenki fiva, i le whaai unga le vaiaso o mawai. Pei tai e toa lua na tonga whitia matoe te aitua, ai leo iai se tasio lea tunu olo tau fia mai iai se tūlanga ti ngā ina, ona e leo le tu ai ngā siama leo le fiva pōna aivi, lea na maliwa i se tasio alo lea tunu u se funma le lua tau sanga al matua, pei foi ona whaama winai la tau ia wa maadi liu i te tono lea tunu o fiti. Na momori foi le whaaftai ai ono i le langolanga sua anantanga luenga wa onga, e ana i le polo a inga watu i nātu e whaama mai nei lo toa wa onga umo i lea tunu, e whaonga i nei le vaiaso le nei au iaitu wanga whana wa onga, e tape nei le toe ai o whana wa onga le vaiaso fau. O le whautuanga lawa tasin tu i da mai ai ono i lea tunu atoa, ia whaama mano o whanga e tautu fua i le namu, ma whaia pui pui ngā māsani e peo le tai namu, o waila awe uai le tino, ai maise o ofu tāta pulima, ma nisi o vaenga o le pui pui ngā uas i la fie lo tātua tino. O tāla fawia mō le ne yaso, anu ia lo tātua tino, whasoi fuia. Sāmoa, mātauanga i le wawea
Talo e malo tau tala
Ia, toi whaatalo whaatu o le whawhiwhianga le na awina atu le taimina o mai tala fau, whawhiwhianga sui whiwhiloi mai le a whaipese le Golden Aliis. A o le whawhiwhianga le whata o maatu ia o lo pespese toi le tama le o puni a lava. Lewa losu wal minute te el se fululua, ia ai leo le awina atu tatou whaasila silanga, toi awina atu whaasila silanga, ia leo lo i le tatou o fisa. Pasisilanga mo le mafutanga alo matama whanau o le vi ma la motu sale moa Wellington. E le toi tau au whangaina le niu loa pe toi paupauina whaatupe muli o tau la fonga o pa ia Sāmoa o wau pa ia ua maea pae ulu whanua o pa ia tu mau e o le whaamavau. E whaapito o ngafa le nei whaasilasilanga le mafutanga alo matama whanau o le neinu o le vi ma la motu sale moa. O pa ie whaasino ile susu wai o alo mali e toa, a fifio le a inga sa tili alo, maliu mailu a tua, malona nga utala male mamalu le whal tolu. Wala ngā se leo o le komiti Wellington o na ua fia whaeloa se whiloa inga le tātou maftanga, se o tau whaafonga i se lipoti, o mata upu sa tālia o lo a fia i o tātou ele. O lea tāla sanga tuai male nganga whaaloalo, o le awhaia le tātou wheloa inga i le aso ma le taimi ua tā ua i lalo. O le aso tofi, lua se fulufao a perila, lua whelua 5 o a tae au lea, o le nofanga i whaiai, o le hall le e whaka sai Lower Hutt, tolu Mitchell Street i Lower Hutt i Wellington. O le hall le e whaka sa Lower Hutt, tolu Mitchell Street i Lower Hutt, taimi amata o le ono le afiafi, whaftai saini ala komiti ma le lau. Whaftai Savelina o le isfasilsilanga o le fasilsilanga o le tausala. E whatulo watu i lau whaafafonga anga Sāmoa, ai o le nei fasilsilanga e whaasino i alo ma whanau o tapa au masali lolonga i Wellington e maona nuu tua oi. Whaapea foini o mātou paolo mātou te malu ai. Ai lau whaafafonga anga Sāmoa, ua le mā lava le mativa, ua mātou wala au watu ai ma le anganga whaaloalo, ma le mi ngā o e tatau wai, o le awhaia le mātou tausala, o le saili ngā tupe, a wale maunga o le atua i le matanga luenga i Sālonga i Sālilolonga. O le awhata unuina i le aso whareile nei, o le aso 25 a perila lua afe lua 5. Mātou te taliaina lava maleanganga whaafetai so o se fōa ai e te tau a aoina i lea aso, susu mai, a fifio mai, ma liu mai, ma tala a ao mai. O le aso wharaile nei aso 5, o le taimi o le iwa i le tae ao, no whangai whaiai o le e whakasā i Cannons Creek i Porirua, o le tuatusi se lau se fulutasi Castor Crescent i Porirua, whaamoimoi le whinangalo alofa o le atua e tae atu i ailo o tau soifua maso mātou wola i le nā aso tau pōina. Ia manuia tele fuafuanga o whianga iai, wha mole whaafiso o tae le whailau tusi, o i le numera o lua, o wha lua, 5 fitu, tolu o. Pe ai ai se isi mea e fia mala mai, male anganga wha aloalo whaafetai. Sai nia lau on mafutanga o alo mawhanau o tapa au masali lolonga i Wellington. Ia, Savelina leua, te alai titil a folsifulunua o le a awina atu tātou whaafianga sui whiwhiloi. Ia, whianga i fōi matau mafutanga, ia o whaasiringa mālosi fōi o le nei au auli. Vivinga o le haonga tamatuai a mālisi sauia, pespese atuai tautua si ufonga lau mua, le oas tolu 12 minute te aile 12. Ronga la fio la inga felela malisi. A fio whakama, a fio pleskenga fasilianga. A fio ronga wakau. Raraka i paia la inga malisi o makafo e fia. Malisi, sawia. Longo fa atutu ila le fa fofonga anga se ifa ila utala. Le a o malene ina ta uta uatanu le a matanga. E ilunga o le sami a elo toloto e ile
mai le se ni e whapea ua o whai o se tala se ai pia tali tonu a fio mai e mai moa masila sila e angele savili e aunga i fiele la wataya i ei ho. Ia, toi whaamalo atu lewa. Toi se fuluiva minute o na tale o le tulae tasi. Tale tasi o na toi au inatu leo tatu talafou. I toi au inatu tatu talafou le tulae tasi whaamai a tatu tau tue le tulae lua i lunga o tatu wala ata. Ia, le matata no atu pia ma Savelina
nisi fo i vaenga mwhaiona. Tu ina tu malonglong pui li e tato atu nu ili nei awa uli. Ai Savelina mana i fo i las tato. O le ase lunch le lei o le nei awa uli. Ia, mo tangata i e fi ai. KFC al KFC al tali. Le ai falai le tau sa min falai e ling. Ma fo KFC. Ele ia se panga o le tamana, falai e le ni ma le laisa. Ia mo voila me fa li fu fa ila mana ia le ni mal pe e. Ai fua le ni awale falai o sa ola o falai. Fe mai li si vai ngane. Mo ma tu falai no la sumali. Wale mana ai ele. Mana ia o tamaftanga o le uli. Ia le wa alo fai va toi fo extra to no. Ai Savelina mana le fa ilo mai fo nisi ele. Pe afa pe nisi fia awai misao. Ele misale o fa ilo mai o le pola stoffi. Pola stoffi. E fai ai tai le cathedral. E o le pese misa fa pitua mo tato i New Zealand i Wellington nei awale. Tu malo e tamapa ia. Ja, ma salvo foi pola fia e lo le tai. Tu lai fitu. Fitu la fia. Fitu la fia la stoffi. O ia mana ia foi la awai atu ia. Ia. Malo, ia. O te lo vai mana ia o sulu lai i poridua ia sa o lai. I te pero la tala. Le ai, man tona o whaalongo mai le tala o tau, o e sau no atu ana. E ei whaasolo atu ina, e man tu e timu vā solo ai, e teimi e le la, ia lewo, a lewo ia le mungala. Ia man tu fo tala o tau, e le whape e mo ia teimi e tu e fisu ia ia. Ia le tūlanga o tau. A wala ne ita mai se silwhai tau. Tala o tau. Leo ita, ma leo marif. I whai e tato talo tau. Ai mana ia, Savelina se i whaatalo whatu nei tato o i o mahuta mai lungo tato o penga te whailangi. Ia le whapea mai ia whaai menora avamua whaia wha mai talo whai o le pani keke al tali o le lunch. Ia, o kasama. Whaatalo whatu menora, papali sina leo. Whaatalo whatu fo i taena tui o ti pui whatu mafuta mai whangatongo. Broomtown i Whangatongo. Atalo whatu lau tō wha Desmond Bango. Ia mai lato umalawa ili whangaloi nei tato pa angalungo le tasi ono te sima tasi whamo. So lino te lo o whawhiwhianga su whiwhiloi la manewhia whafonga mai. E whatalo whatu fo ia lato pe a whaini sum hain whafonga mai au ona lato fo ia e ngā lulu e whalpui. Ai, e se whalwhingi tāo nā ngā luenga wai e leo ia le saunga le mu o pangota. Ia ai te tau wani mawha whala to saunga le mu. Ona le sili poti le whapea o le whaiunga le vai aso i lua ni ngai o inga fo ia wha o lima na whaina ise. Nei tangata whai ngā luenga. Po leo whalpui. Whai e pangota. Ia o le si pangota na ia tā ina se tangata whai ngā luenga. Me fo ia whai e sanuisi. Ia ai aso fo le vai vela ina isi tangata whai ngā luenga e to tolu. Ia to sai mamole mau ia le. Vaenga ia le whalpui. Ia o nei vaenga ia e vai whale le saunga le mo. E ia le tangata e te ui le upol taula malama. Ia ai le ono sauni e lesi. Ia whaatalo whate la tau pe a whai o whaafungfonga mai. Ia tarsia ia mo per saunga le mui ngā luenga. Ma so se ngā luenga la valo ia nei taimi o le awa oli. Mana ia tele. Mana ia le whamanatu ia se puinga foi mo i lātou. Tō tasi al tātara le Savelina tai tā pese le te ata nei tā whitua si i. Alo wea tulunga le te o New Zealand le tu umai le ata pese eskulimi. Pese eskulimi kuso le dessert. Ai o le deep fried whitua. On mana e foi le whainga o whitua sa wao le to ulu. Mana e foi se isue mai foi le recipe ar whale ainga le au kilani o tau nei aile. O kilani. Ai estaunga tā. Luas fulu lima tā la. Ai wha mea o le deep fried whitua. Wha mea o lawa tau whai i oi fo i tangata e tofo. A le leo te vai ele ia o pepa whitua si. E ala tolo whata i ta. Whata i ta i le aia. Whawhiwhianga sui whiwhiloi. Nei wahenga o leo auli. Vi o asau ngata ula. Le pai e le fui.
Le ngata ula ole a fo I o ua maliela ufa alo alo ole a o fo I ua maliete umalo. Longo va a tutuila
Ia o le whaafifianga na ia mai soe a vilieru yopu whaivalu fafo au lalo fale au lalo ia ma tawita mose. Ia ona o le tato taimi le wo o mai foi taimi wha mai ai le tato tautua lungo le tasi ono te sima le tasi wha mo. Ia e mo le toilenga nga whaafitai nei tato wompa anga umalawa ia na mafuta mai le fitu le tai awana le lasi ia pa ia mai le nei taimi o le awa uli wha amangalo fo le tautua ia pe au eisi sasi fo i pose sala ia ile matu tautua nei aso. Manuia le atua tato toi wheloa e fo il tai awa tai au. Mo tato rungo le Facebook ma le YouTube ma le app. Tali tu lai tasi toi awi natu tato tala fo. Tau runga atu le tautua i lungo le frequency pesi atu te neo le ula fala vivi ingon si fonga lau mua whaftai.
Toi whaatalo whātol whapoponga o talafau ma le si ufonga le laumua mō le nei au auli. O whaamauni al pale mia Christopher Luxon o le a wai le whale la wasinga o pope wharani sisi o le taimi nei o lo i Beretania le pale mia sa whelo i atu i le tupo sa le sama le pale mia o Sir Keir Starmer. O sauni Luxon e malanga atu i Kalipoli mo sauning o le Anzac Day le asofa raile. E whailonga i naile se lau se fululima o tau sanga o le taimi mo mole i au fitafita ni usila ma Australia le taua mo mole laulangi. I Kalipoli i le tau sanga e tasi iwa tasi lima. E maea o na malanga saolo leo le pale mia le paselika o sanga tupe telo e whai masui o New Zealand i le whale lawa singa o pope wharani sisi. Na sauno Luxon o le a wai whaatasi malisilia male biliona o katoliko i le laulangi e au fie le lata i le to fase lau lima sifulu wafe o tangata katoliko i New Zealand e whaavau vau i le to umalo o pope wharani sisi ma pati patiala na au aunanga i le nei lalolangi. O le fionga kātinale John Dew o New Zealand o kātinale Matthew Tonga ma kātinale Ribat o Papua New Guinea o nisi e malanga e awai to e sauning o pope wharani sisi ma awai fo ile kone kalave e na o kātinale i lalo ta i valus fultau sanga le mātutua e mawhaio na pālota mo le filifilinga o le pope fau o le taiminei e to olua se lau lima se fululua kātinale i le lalolangi e au fia ile to se lau tolu se fuluvalu e mawhaio na pālota e filifilia le isi tai fau o lo o au fia le kātinale o New Zealand i le vasenga o kātinale e mawhai o na pālota. Ele ato le se lau o pepe ua mai o na whai o lato tui pui le pol kalame le whanau a fina planket. Talo mai le 5 masina na saini ele kone karate miliona ta lai whaatu inai la lato lava au nango tui pui o tamaiti. O li ipoti na whai e whaatitau le pol kalame whaata itai le planket le e whaapea na liki atu le leite o New Zealand na whaailo ai e na o le 5 tolu tamaiti na whai o lato tui pui talo mai le aso se fulufito o mati. Ai ole masino te sema na tatala inai le sa ye male minister so I fo malolo ina ile taimi o Dr. Shane Reti ele se foi numero na fo ina te tau na ausia mota mai te tau na fai tui pui ai ole nganga auto ina ia fai lole polo kalame po le fainga pito silio na tala fiangai. O se tasi o whaanaunonga au tual pol kalame e whaapitoa lea mō tamaiti e le o yeini fō mai a ainga peitai e na o le to tasi level tamaiti tina whai o na toi e le ise fō mai a le ainga po o se GP. Wanga ele kapene tai whaafai fietu la fono moa o nga amata po ECE Centers ili whai unga le nei tau sanga na whai se talanoanga matusitala ale minister mo to la fono David Sāmoa e whaatatau I suwinga ile tae au ana leila o le aia fola siena se pili mo tau unga le to la fono le masino I ulai o le unga la na iloilonga na whai ele tua o nga amata. Le sa whaieni whautuanga se fuluma le 5 ile minister ile masina o te sema. Na sauno Sāmoa na talia ina fo ia lana kapene tani whautuanga ma olo na winga. E yeini situ la fono e mo mio na toi te wina. O le atu whaatsia pesu iai nga iwa se fuluvalo. O lai sene moa o nga amata le usauno Sāmoa ua whai tele si leva o se tasi o ia inga mo isi o lo iai o lo lato umieina leo whaamomonga mo tamaiti inunga atol ta isfulu 5 masina ua whai o lato toi pui ma o se tiu te lea o lewa na whaatinoina le mtanga luenga o soifua maloloina pe o na sauno Sāmoa o le asuia le whaamalo sia o ia inga. E le whaingo fia le whaanga solonga le tatalanga o se teo ngā tupe fau, ma e yei lawa tangata e whainga tā tele ni tu unga e whia ngai mai lātou. Ai ua yei nei se whainga ua whaataita e le whali tupe o le Westpac e mawhai eo na alofia ia tu unga. O nisu tangata e whainga tā o na whaini teo ngā tupe fau e au fia I pango tā tangata sulu whai ma tangata e leini a inga o na e tā pa IDs ma nisi o whaamauninga na tala no le Westpac I le whali tupe wha leo ma au o nanga o whali tupe whaulea pol kalame ma o le a ngā lulu e whaatasi ai ma whaala potopotonga e au fia le City Mission, FinCap, ma tā ngā luenga o whali pui ma le oranga tamariki o le a ngā lulu e le Westpac ma tangata I le vao le lua se fulu
ma le tolu se fulu i lea whaataitainga o te unga tupe fau nei o le aleini tuungon tupe amata le ai fo ini tau e tutongi po oni bank fees. E ngā lului fo ile Westpac ma le matanga luenga o whale pui pui e whaini te unga tupe mo pango tā ia whaato atatala pe maa ngalo e fesosoani ai ia i lātou. Ina ia whaawhaingo fie o na ia ili fiso ta inga matangata mai lata ile 5 se lau te unga tupe na tatala e ala mai lea polo kalame pe o na whaalia li su enga ali detail. Na whaalia Victoria State o le University of Victoria o se whainga matua mana ia tele o lea ua whaia foi e isi atu noo. Ua whaasalaina le pule noo o Kilani Wayne Brown i le se lau 5 se fulu tā lama demerit points po o maka lea ngai 2 se fulu o na ole whaonga o lana telefoni a o ave le taavale. Sa su eina Brown e leo o na sāwhia se whanotanga le komiti o whela ua inga ale pule ngā noo i lunga of sota inga whaate konolosi ma sāwa ayai Brown o whaonga lana telefoni a o ave le taavale. I le taimina yaki ina i le telefoni e whesili isui al whela ua inga o Kilani le taimi le whanotanga. Na whaalie so upalpule noo sa awai Brown i le whono a o ia i le fale ai ona o lea salu i le isi ana mata upu lea na layo na whaawau una whaalongolongo i lana telefoni i le whono ona o le tāu o le mata upu sa tala noaina sa ia silafia e le tala whea ngai ma whaato ese ai i le sasi o lana whaai unga na whai. O le taule ele atolus fultolu tau sanga lea na maliu ona o se whainga whaa o 5 i seno whanga wha talipasi o Kilani o ta ue whaapea o se tama onga maile United States o Amerika o lo sa ili lona whaailonga o le fōma i o le tau wha manino ma o lona ingoa o Kyle Oral. Na o sofa ina si tangata le taule ele atalavou i seno whanga wha talipasi i St. John's Road i Meadowbank i le pōles to nai na avel fale mai mamaliwa i lava mai o na manuanga na ta ue leo e leo i lole mafuanga na whai e leo sfa inga peitai e tali tono e i lava nisi le atunu e sila fia tangata e to o lua ia nao fia le mta upu o loo sa i leo se SUV lanu liuli o loo masalomia i leo sfa inga pio na whaalia e Glenn Baldwin ma o loo fia Mosef Sosani le sa ilinga po ai tangata na ia i lea taavale e i se taavale lanu pa e o le itu aingo le Toyota o loo fia mau fo i leo e whaapea e moli mau i le nei mata upu o na sa malanga i le itu i sisifo i lea mga ala ai o soane le SUV lanu liuli maliliu whaafua se i lumane na ta ue whaapea na alu le taule lea ua maliu i le supermarketi petu sa ole toi 20 minute i le sefulu ma sa vali le petu sa male fase lau mita le mamao i le no fuanga wha talipasi na sao wha iai ai pea mani nai minute mulimuliane na wha o lima i tangata ia na o atu le ta vale lanu liuli peo na ta ua e leo. I ta alonga e silia male to afele a walo waa o le ai Wellington el vaya sonei mole tu nga va ai sa ili ni avanoa mole su enga siambini persio le tau sanga nei e 5 kalapu ese mai New Zealand a toa o lo filifilia mai Yesu nei e to afe male 5 e tau vai le waka ama long distance nationals le ole a tali malo ile ayo porirua ile aso tofinei 20 a perila e o atu ile aso sa 20 na faalia Laura Collins le pule silia le waka ama New Zealand e sui lava itau sangata itasi no fuanga i fayeitu unga vaa ona e mawaifo ile avanoa le awalo vaa e alo vaa i nisu no fuanga matango fie o Aotearoa. Talafo ia malisiu fonga le lau mua mole nei vaenga o le awauli. Le nganga fia o tutoe whaatalo whaatuai lo tātua tino ma leo whaafonga de nei fo i o ngā tutonu le vaiaso i se whaopopongo tala i meo lo o tutupu i lo tātua tino i Sāmoa o se mai e lau whaafonga. Wa whamaunia mai o matanga ruenga o leo lea so 5 o le maasino fau o me e tula i ai le talavou e luas fluiva tu sanga le matua i luma o le whaamasinonga e amata i loi mō rianga e whaasanga ia te i o le whasio tangata whaamoemoina. O ia leo wa whaamaunia le maliwa i o se tēnei tite iei mana o ngā whaapitoa
E tu tonu lava lo lātu a inga mai lea whio anga sale po wa e sale moa. O le mata aupule nei pe o le li po tia mua, na tula i mai le tae ao le aso to nai o le aso maliu, na tu ua e mātua o le teine titis fulwhātau sanga le matua i eiman o wha apitoa le o lo ta ua, lo lātou a inga e a ngā e mo le whaatango tāpenanga mo le aso sā, a e sa iei whaatasi le a inga le teine titi le ua maliu, ma isi o na teila aite, whaatasi ai ma le ua mo lia, e ina ua tue fo iane mātua le whale, ua maliu lo la alo tamai tai. E mori mau a tei o le ua maliu, e le i fia wa ai ila toi le whaate ia tele, e manu anga ua maliu wailo lato tei. Wha maune mai e leo leo na maua le tene titi taftafane, o le whale le ta ua i whafua tua lo lato whale, wa u fiufilo na tino i laula au manisio mea saa iai, e pe o na mori mau ina e malu le malo, ina ua tau nuu le no whanga tupu ai le whana lave. Mai whaono iei foi nisi mori anga whao popo, e lunga atua le whasio tangata wha moe mo ina. Talo mai o na tu ina mai pepa wha atumu mai le ofisa tu tonu wha lave matu ia le atunu. E wha atumu e a inga e ka lesia o a onga, wha lapa pitonga pisi nisi, wha pia foi a inga te itasi, e lisi na tuai me wa wha le ngaina talo mai a fianga o le eletise. E wha tino ai le ilo ilonga le komiti o lo ngafa mafiso soani tu inatu le atunu. E o mai le vai aso nei e na o le se furu tālo sanga le wa wha aulu te tonu le ofisa, o le 5 mai pisi nisi, ma le isi 5 o a ingo le atunu. O lo wha tūlanga fo ele pepa wha atumu, le aso luse furu ma le 5 o le masina nei o le vai aso lava le nei, e wha angata ele to e tui nā to se tālo sanga, i te tōno vaenga wa umano whaalaawilo mai ele komiti. Mo a inga mai ka le sia, whaoruatua lātou tālu sanga le ofisa o le tanga luenga o tinamata mai tai, a tinau nu manga fisotai, po ofisa foi o fono whaavae. Mo whaletani malo, ua antofa le ofisa o tangata tā whao mai mo mai le atunu, e au ina iaia lātou pepa whaatumu, a wā onga ese iei me wā afia, ma whaatumu lātou tāru sanga, ma aveanga i le ofisa wa o ngai maalifa, o whale mai tū ma oti, i le ofisa soifua maloloina i moto tua. Mai e na o i lātou i upolu, o loo anga waa i nei tāru sanga, ma pisi nisi wa mai arrest tala. Wa amata whaala wiloa tāpenanga o le whaata waina, o le au nanga le tau manga moe popo ngā te le atunuu, e whaia ise sa wadi whaapito le aso lua se fulo le masino iuni i le taulanga, e mana tunatu ma mana tuai ngā ruenga tā ua le to manga moe popo ngā tia, wa mawhaia na fiso swani atu i alo ma whanau ai o tina sawa ina, e si lia ma le whaafeo i lanto e awhia i mai lanto e iai mana o ngā whaapitoa, wa mawhai o na lave ina le nei au nanga, a to ai ma alo ma whanau na maua hawa no whaaskol sipi, o se hawa noa so swani ei leo le to manga mono la tūru manai, e le tapue ina leo se soifuanga fau mo i la tū mai a fianga onga sa fiai, e mai se lava i sa wanga mātanga, mai o la tū lava mātua po tau songa vā la lata, e pei o na whaamawina i whaamaumaunga. O nisi o la sanga tā ua wa au sia e le to manga moe popo ngā tia, na wha lia e le sui o le whaanapa tonga, le sunga langa aia whituria i langa aia. Haku aia i whalen kau amata mai ai. Sa tau amata mai ai le kamai ofisa sa iai lalo fo i o le common building aso ia mawale si whalele sa i o tani to tua whale o le hausi. Ia anwa i lau kako pa ingir te leo sosuani fo ia i lato lo o whaipaanga ma ia alawa i le no whang whapitoa i utai tonga i mata. Ia le foi peo na tā ua ia tūlanga ia i le help service le mwhaion tātou soka ia so stai. Ia i lunga o le sosuani mai a company a Vodafone. Ona ngā lua fua mai ai le free helpline there. Whaion na vili mai ai 24/7. Ia ma le tūlanga fo i le lango sua le tunu ulau tele. O le company telefoni le Vodafone se tasi o company o tele lana visoa swani le whaalapu tonga, na ofoi nai le silia le fase furuafe tā live source swani a toai mani telefoni e tu inatu i le au nanga.
Ua whamaunia mai leo fisa sile le soifua maloloina, ai ono Dr. Alec Ekeroma, e toa tolu ila tau lea mwha mawina, wa fia isiama o le fiva pōna aivi po le dengue fever, i le whaai unga le vaiaso o mawai. Peitai e toa lua na tonga whitia matoe te aitua, ai leo iai se tasio lea tunu olo tāo fia mai iai se tūlanga ti ngā ina, ona e leo le tu ai ngā siama leo le fiva pōna aivi, leo na maliwa se tasio alo lea tunu usi fulma le lua tau sanga al matua, pe foi ona whaama winai la tau ia wa maani liu i te tono lea tunu o fiti. Na momori foi le whaaftai ai ono i le langolanga sua anantanga luenga wa onga, e ala i le polo a inga watu i nātu e whaama mai nei lo toa wa onga umo i lea tunu, e whaonga i nei le vaiaso le nei au iaitu wanga whana wa onga, e tape nei le toe ai o whana wa onga le vaiaso fau. O le whautuanga lawa tasin tu i le mai ai ono i lea tunu atoa, ia whaama mano whanga e tautu fua i le namu, ma whaia pui pui ngā māsani e peo le tai namu, o waila awe uai le tino, ai maise o ofu tāta pulima, ma nisi o vaenga o le pui pui ngā was i la fie lo tātua tino. O tāla fawia mō le ne yaso, manu i lo tātua tino, whasoi fuia. Talafo mai New Zealand ia whapia talafo mai Sāmoa ia ilona tuina atu muli muli. Hai, 45 minute te aile tasi, tautua si fonga lau mua. Ai mana ia wina atu nai whaafifianga fōu ia le whatu a apia mai lawai nunga o tatou YouTube channel. Poli YouTube channel ta mai taile o Marcelina Masoi. Anga i whaisau subscribe ia inai alom whanau ia Sāmoa. Awali o subscribe for your Beyonce mawainga nei. Ai subscribe pani nei tato uso matuanga ni lato YouTube channels. O le whatunga forward ta mai tae a Marcelina o ta ua o le fee tau lama lama featuring Moni au Malesulu. Usi mai le whaafonga. Sole,
tango whir whātunga nā e te siwa mai ai. Nā wainungo tato YouTube, ia peawha pia Let's 12. Tama nā o le whapa o mawhaile ki ningi mwhunu ia peo na e, lato i o mai mua i lunga o le YouTube. Na e apia mai le tama nā taum o pelonge i le tono le YouTube a le music video. Mai mua ia i whātunga phone na tēne Wellington e toi sa mai tuai. All the way mai oi tawhitoa lai tuai a mātou sa whata. Alo whātou por kalame si whonga lau mua, au ina atu tātou whawhiwhianga sui whiwhiloi, i tā litu lai luon tātou wha maa vai fo i lea, whawhiwhianga mai a weino, ia o leisi fo i alo pori rua, ile nei a wauli. Sāmoa wai la le le vasa, la le Oe inu o le vasa. Sāmoa ia mala le taina o le sua le palua vama le sula tonga ia mana tua o tupulanga talavo ine ia so se mana o faalia li malu e tile fa Sāmoa wana o le nanu fa mole so te filo malu
Sāmoa
te tali tonu e ata so sola I maunga. Mana una o fa'alu pe ele ele na umati.
Siva mai laia, siva Sāmoa e manaia, ua e se suga loa no mea, ua leo lelea, ua leo lelea, pe a e lalo mai, ke ngawia I lo tino e mamai, pe ilo pilo pale fui ono, masi au pa a solo, masi au pa a solo, pe a e lalo mai, ke ngawia I lo tino e mamai, pe ilo pilo pale fui ono, masi au pa a solo, masi au pa a solo. Ua oma, pia pia ka kata moa, paali o mautanga, le te mea e tua, o ka tai mana ia, ua o le tau aluma, le tau pou ua tata mai, o le fiu le vai, o le fiu le vai. Le au mai moa wasina loa, I au te uma whasa moa, I e sa tini paui o tuli, te tau e peini mai o ni, te tau e peini mai o ni. Le au mai moa wasina loa, I au te uma whasa moa, I e sa tini paui o tuli, te tau e peini mai o ni, te tau e peini mai o ni. Ua mana ia o le poula, ua whetanga I o au anuma, au whai pete sa o le nopo, le po ia mao popo, le po ia mao popo. Ua mana ia o
The
se la fai e au le lei. Hey, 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 hey. Lumata ngō fia na ua i le la. Le asulu ia na yo lau whanua. Le moana ila ila i le masina. O mata ango pe dina tauta. Pe lanu lanu wa i pe yo susana. Pe o se ia e ta oto watu manga. Fire till it tell it to you, wing man, nice suma, time my futa. Go tell it, pelo yati, ole, a lava, so a yo to a oila, umasima. Automotino, who will be sia, oya, ole, ma with papa tower. Never mind, I love what to there. Love for your love, what feel it, love there. But the love for my air. The mouth for ile fully Malaysia. Never mind, I love what to there. So love for your love, what feel it, love there. But the love for my air. The mouth for ile fully Malaysia. Hey, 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 hey. So love fire out of hey, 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 hey. O anga I whanua malau anga nuku. O tu mau te whawawau. E mamalu lava ono Yesu. Wha mole mole whai maa waisu. Le aisi tasi fōlinga mata. E pele lava oilo whatu. Whai uangalo ya oile alofa male loto mawalalo sau fo ila oile. Sau whai mai o au tafa se I whai le alofi amatai ole nuku. Wha longo le le se whai mai o se upu. Ewa mai le lala le alof motu lea. Love for your love motu fele lava lea. Wale le alof fo hai le ea. Le mawa fo ile fuli Malaysia. Ewa mai le lala le alof motu lea. Se love for your love motu fele lava lea. Wale le alof fo hai le ea. Le mawa fo ile fuli Malaysia. Hey, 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 hey. Se la fai e aurele. Hey, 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 hey. Oh, se ngofo mai I lalo, malola mai le kipi, ai aue ke ka alo, o ka mai ki ole mo kele mena kumuli fa alo alo malok mo lalo, ai awai ai esasi, ngwinga lau ka koe fai kui fafu, ai mai o pule ongo, o umanga mai kofia I ai le fue marko o koro, o lau lau ngai kosi ai nga mau malai fongo, o mamalu mau pa ia e whaame melo I ai le loko, ka kupala me wha songo, sa kukula fai, fai marko o ko o lunga fui fafu, wha salele anga, rako pule nga wa waku, Nanga e mau mai pule sale aula, vai ko pule malai, u fale nga fulu ma fofonga. Nanga I fo mo fai mai e pule sa fo. Finga o lo malai e si o si o mi e fale lo ku vai singango, le ku malo e pule a sa o lo malai fongo o maki ai u au. Pa solo mai le ku sale nga o le kala mana mana mai ka vai ka si fale ko le malai o le kamau a shaka. Palau di sifo, ma palau le fale fai pule palauli. I lo malai fongo I veilo a se ua ako kingo le kama ma au le lei. Sala fai e o oenga moe pa I o le kala le lei. Me mika I le loko e fai ma sei wa sa fala le lei. Le moku fai me ma fai lau sala fai e au le lei. Ewa mai le lala le alof motu lea. La fai o lau motu fele lava lea. Wale le alof fo hai le ea. Le maua fo I le fuli Malaysia. Ewa mai le lala le alof motu lea. Se la fai o lau motu fele lava lea. Wale le alof fo hai le ea. Le maua fo I le fuli Malaysia. Hey, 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 hey. Se la fai e aurele. Hey, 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 hey. Ia, o lea o mai le taimi e wha mai ai le tato tautua I lunga o le tato YouTube, Facebook ma le Sāmoa Capital Radio app, mo le toa leanga ngā whaafitai, tato wompa anga uma lava na mafuta mai le tato tautua mai lava le fitu, I le tae au ana leila, wha manuia le atuai, fofuanga mwha amoe moenga o motu toe, le nei afiafi toe, a mataria tautua ti ufonga lau mua I le itu lai fitu, I le tae au a tae au.
tai au le tala lele, walai o le tato penei, ia so le pongisa, o mea umana whaingata, o nei tā sanga ua tato au lea mai, i nei manui a ua tato maua mai. Whanga I pāu, uai loa ai e a tato whana, e sa I li malo na I matua, e ai le si whawhanga o le lau mua. Wala lau nei o le whanga I pāu, uai loa ai e a tato whana, e sa I li malo na I matua, e ai le si whawhanga le lau mua. Ala tai au le tala lelei, walai o le tato penei, ia so le pongisa, o mea umana whaingata, o nei tā sanga ua tato au lea mai, i nei manui a ua tato maua mai. Sanga ua tata walia mai, i nei manuia.